Já, það allt í lagi. Ég bið ykkur velkomin til 682. fundar bæjarstjórnar og segi fund settan. Á dagskrá eru 16 mál, það eru 7 almenn erindi og 9 til kynningar. En fyrsta mál á dagskrá er fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árin 2017 til 2020. Haraldur, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég ætla að fara hérna aðeins yfir megin inntaki í þessari tillögu að fjárhagsáætlun eða frumvarp að fjárhagsáætlun fyrir árið 2017 til 2020 sem er hér á þessum bæjarstjórnarfundi til fyrri umræðu. Svona kannski bara almennt um fjárhagsáætlunina. Er það komið í lag hjá okkur? Já. Bara skiptir glærum. Ég ætla að fjalla aðeins hérna fyrst aðeins um almennt fjárhagsáætlunina og þá kannski fyrst bara upphaf hennar. En bæjarráð á fundi sínum 23. júní síðastliðinn startaði að hóf þessa vegferð. Það var að segja að gera fjárhagsáætlun fyrir Mosfellsbæ fyrir þessi ár, 2017 til 2020. Þá var forstöðumönnum falið að gera drög að fjárhagsáætlun í samráði við viðkomandi framkvæmdastjóra og þessi drög átti að miðast við óbreytt þjónustustig frá því sem er á seinni hluta þessa árs, en það er að segja að það er ákvarðanir sem hafa verið teknar þar að lútandi í bæjarráði, bæjarstjórn og nefndum bæjarins. Áætlun launa miðar við þá samninga, kjarasamninga sem í gildi eru og áætlun annars kostnaðar en launa við spárum breytingu verðlags og þá samninga sem að Mosfellsbær hefur hin og þessa þjónustur. Og þessi drög átti að miða við þær gjaldskrár sem eru í gildi fyrir fjárhagsáætlun í ár og þá innri húsaleigu sem að hún miðar við líka. Fyrir næstu glæru, það raun og veru þetta vinnuferlið. Við varum að lýsa ákvörðun 23. júní. Síðan þá verið unnið að fjárhagsáætluninni hjá forstöðumönnum stofnana og framkvæmdastjórum og síðan í bæjarráði. Þann 22. september var bæjarráði kynnt áætlun skatttekna og framlaga frá jöfnunarsjóði sem raun og veru grunnurinn að því sem í þessari tillögu að fjárhagsáætlun er. Jafnframt var 13. október bæjarráði kynnt tillaga framkvæmdaáætlun. Það er líka grunnurinn af því sem hérna í þessari fjárhagsáætlun. Við fjölluðum aftur, bæjarráð fjallaði aftur um fjárhagsáætlun 20. október, svona almennt. Það farið aðeins yfir stöðu áætlunarinnar. Síðan voru drög að fjárhagsáætlun kynnt í bæjarráði 27. október og þeim drögum var vísað til bæjarstjórnarfundar sem við erum stödd á núna. Í millitíðinni þá heimsótti bæjarráð stofnanir bæjarins, fékk upplýsingar um reksturinn og stöðu mála á hverjum einasta stað og síðan var sérstakur vinnufundur bæjarstjórnar með framkvæmdastjórum þann 2. nóvember líka sem að hver og einn framkvæmdastjóri ásamt bæjarstjóra fór yfir þessa tillögu og hvað svona helstu breytingar væru á þessum drögum eða þessari tillögu fjárhagsáætlun og þeirri áætlun sem er í gildi fyrir þetta ár. Og við erum síðan stödd hér á bæjarstjórnarfundinum 9. nóvember og með það sem fer fram fyrir umræðum þessa áætlun. Það er síðan gert ráð fyrir því að áætlunum fari næst inn í fagnefndir bæjarins til umfjöllunar. Það tæki tímann frá 10. til 24. nóvember. Við þurfum síðan samkvæmt lögum að ákvarða útsvar fyrir 1. desember og það gert ráð fyrir því að bæjarstjórn ákvarði álagningar útsvars
fyrir árið 2017 á fundi sínum 23. nóvember og síðan gert ráð fyrir því ef bæjarstjórn ákveður það hér á eftir að seinni umræða fjárhagsáætlun verði þá 7. desember, þar að segja eftir mánuð. Lagaumhverfið þetta þannig að það þarf að vera búið að leggja fram drög af fjárhagsáætlun fyrir 1. nóvember ár hvert. Það var gert í bæjarráði 27. október og það þarf að vera búið að afgreiða fjárhagsáætlun fyrir 15. desember. Það er ekki rétt hjá mér, fjármálaskjóri, 15. desember. Þannig að með því að taka það til seinni umræðu 7. desember þá því til afgreiðslu þá því lagaumhverfið sett. Ef við förum síðan í svona helstu áherslu þessara fjárhagsáætlunar, þá vil ég kannski fyrst segja að það hefur dálítill handleggur að koma saman fjárhagsáætlun fyrir sveitarfélög undanfarin ár. Það ekki verið neins sérstaklega góð rekstrarskilyrði fyrir sveitarfélög síðan í hruninu í svona bil 9 til 10 ár. Og þetta hefur bara satt bætt að segja að verið erfiður rekstur hjá sveitarfélögum gegnumsneitt á Íslandi og tekið á að koma þessum áætlunum saman. Það má kannski segja að þær breytingar hafa átt sér stað núna fyrir þessa fjárhagsáætlanagerð að það var svona aðeins léttar undir fætur að koma saman fjárhagsáætlun. Og það er ljóst að það launahækkanir og sú kaupmáttaraukning sem hefur átt sér stað í þjóðfélaginu núna undanfarin ár að skila sér með meira mæli inn í tekjur sveitarfélaga sem og að lág verðbólga þá kallar ekki á samsvarandi kostnaðarhækkanir. Þannig að það var og þessi áætlun ber þess dálítið merki að í henni er lagt til, eins og hún hérna lögð fyrir bæjarstjórn núna, lagt til aukin þjónusta og lægri gjöld og skattar heldur en við höfum getað svona rætt og kynnt og ákveðið undanfarin ár. Og svona helstu atriðin hvað það varðar er til dæmis það að áætlun þessi gerir ráð fyrir því að álagningarhlutföll fasteignagjalda sé lækkuð til þess að koma til móts við hækkun fasteignamats. Fasteignamat í bæjarfélaginu hefur hækkað meira heldur en verðlag og þess vegna lagt til í þessari áætlun að álagningarhlutföll fasteignaskatts og vatnsgjalds séu lækkuð til þess að raun og veru það séu sömu raunútgjöld fjölskyldna í greiðslu þessara gjalda árunum 2016 og 2017. Til þess þarf að lækka stuðlana og það er gerð tillaga það í þessari áætlun. Það er líka gert ráð fyrir því að það sé aukinn afsláttur af fasteignagjöldum til tekjulágra eldri borgara. Þetta hefur verið að stíga, bæjarstjórnin hefur verið að stíga skref í þessar áttir undanfarin ár og það er gert ráð fyrir áframhaldandi skrefum í þá átt, þar að segja að þessi afsláttur verði hækkaður. Það er ekki almennt verið að gera ráð fyrir því að gjaldskrár hækki í þessari áætlun. En sem þýðir þá það að þjónustugjöld bæjarins eru að lækka á raungildi. Það er ekki einu sinni gert ráð fyrir verðlagshækkunum, heldur það er bara almennt séð lagðar fram óbreyttar. Það er gert tillögu það. Og þannig að þá þýðir það að þær eru raun og veru að lækka raungildi. Það er gert tillaga það að frístundaávísun hækki úr 27.500 í 32.500 eða 18%. Og það er til þá viðbótar þeirri ákvörðun sem var tekin fyrir fjárhagsáætlun ársins í ár að það sé sérstök hækkun frístundaávísunar og frístundagreiðslna til barnmargra fjölskylda. Þannig að það er búið að taka nokkuð stór skref ef þessi áætlun verður samþykkt.
í átt að aukinni niðurgreiðslu á frístundum barna og unglinga í Mosfellsbæ. Það er síðan verið að gera ráð fyrir því, að þessi áætlun gerir ráð fyrir því að þjónusta við börn á aldrinum 1 til 2 ára verið stór aukin í sveitarfélaginu. Og það má kannski alveg segja að það sé svona nokkurs konar bylting. Og það eru lagðar til 40 milljónir til viðbótar inn í þann málaflokk til þess að þjónusta þennan málaflokk í fjárhagsáætluninni. Það er síðan til umræðu í bæjarráði á morgun tillaga að útfærslu á því sem að þarf svo að náttúrulega fara til fræðslunefndar og til skoðunar og það gæti þá orðið þá niðurstaðan þá þegar við erum búin að ganga til samþykktar áætluninni í seinni umræðu. En þessar hugmyndir ganga út á það að það verði stofnaðar ungbarnadeildir við 2 leikskóla bæjarins. Það verði fjölgað samningum við einkarekna ungbarnaskóla í nágrenni Mosfellsbæjar, þar í Reykjavík, ásamt því að dagforeldrakerfið verði hér áfram. Og það er verið að gera þessar hugmyndir ganga líka þá út á það að gjaldtaka fyrir börn verði, þegar 18 mánaða aldrei er náð, þá verði leikskólagjald það gjald sem verður tekið. Það er að segja ekki gjald eins og hjá dagforeldrum, það er að segja að niðurgreiðslan aukist til samsvarandi. Og það þýðir það er raun og veru að á málveg til samsvega færa þá sé hægt að segja að bæjarfélagið sé að bjóða fram leikskólavist eða samsvarandi vist minnst hvort sama gjaldi frá 18 mánaða aldri. Og þetta er töluvert mikil breyting frá því sem að verið þeim. Og vonandi verður síðan hægt að halda áfram á þessari braut á næstu árum ef að hagur sveitarfélagsins verður á þann hátt. Og það er verið að gera ráð fyrir því að leggja verulega fjármuni á árinu 2018 og svo 2017 og svo 2018 og næstu ár í byggingu nýs skóla í Helgafelli. Það er einhverjar 500 milljónir í framkvæmdaáætlun bæjarins á árinu 2017 í það verkefni og það er gert ráð fyrir því að fyrstu áfangi þess skóla opni haustið 2018. Það sé í nýju húsnæði. Svona það má segja að starfræksla skólans sé hafin í Bróalandi en nýtt húsnæði verður þá tilbúið fyrstu áfangi þess haustið 2018. Þessi tillaga fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir töluverðum átaki í endurbótum og viðhaldi fasteigna bæjarins. Það er bara einfaldlega þannig þegar að skóginn kreppir eins og hefur gert undanfarin ár að þá eðli málsins samkvæmt þá er nauðsynlegt að halda þessir höndum með hlutum eins og þessum. Það er bara ánægjulegt að það sé það að leggja þá tölverða nýja fjármuni inn í það verkefni og sérstaklega er verið að tala að gera sérstakt átak í viðhaldi í Varmárskóla. Notendur þess hús sem eru náttúrulega starfsmennirnir og börnin ásamt fjölskyldu þeirra hafa með réttu bent á að nauðsyn sé að gera þar bragarbót og við notum náttúrulega það tækifæri. Það er gert tillaga til þess að það tækifæri sé nota nýtt núna þegar aðeins betur árar. Það sé að leggja þá fé í svona að gera því húsnæði til góða. Það er gert ráð, þessi áætlun gerir ráð fyrir því að það verið hafist handa við að starfrækja ungmennuhús í samvinnu við framhaldsskóla hér. Það lá hérna fyrir tillaga frá bæjarfulltrúum Samfylkingarinnar hér sem var allir afgreiðslu hér með áætlun ársins í ár fyrir árið 2016 sem hefur fengið þessa niðurstöðu að fara þessa leið, hefja þessa þjónustu og að það verði hluta af stöðugildum bólsins verði nýtt til þess að styðja við og koma á stað svona starfsemi í húsnæði framhaldsskólans í Mosfellsbæ.
en það er raun og veru ekki þá bara fyrir nemendur framhaldsskóla, heldur þá hugsað fyrir nemendur eða fyrir ungmenni 16 til 20 ára, bursið frá því hvort að þeir eru í skóla þar eða annars þar, eða ekki í skóla. Áætlunin gerir líka ráð fyrir því að listaskólinn verði efldur. Það er gert ráð fyrir einu nýju stöðugildi tónlistarkennara inn í listaskólann sem að muni starfa í grunnskólum bæjarins til þess að auka við þjónustuna þar og geta tekið fleiri nemendur inn í tónlistarnám í bænum. En þar er eftirspurnin meir en framboðið. Þannig að það er svona verið að koma til móts við það og þá þetta tækifæri nýtt núna til þess að efla þá starfsemi. Það er líka verið að leggja til fjármuni, halda áfram þróun á rafrænni þjónustu, bæta enn frekar þar úr, innleiða lýðræðisstefnu, töluverðir fjármunir í það að íbúar fái að forgangsraða verkefnum, mál sem að hefur svo sem verið til umfjöllunar nokkur síðustu misseri, en nú er tækifæri til þess að hrinda einhverju leyti í framkvæmd. Í samræmi við þá samþykktu lýðræðisstefnu sem að var endurskoðuð núna fyrir ári síðan. Það hefur verið að auka framlög í lista- og menningarsjóð, heilmikið hlutfallslega en þetta er kannski ekki mjög margar krónur. Og síðan á bæjarinn afmæli, hann á 30 ára afmæli á næsta ári og það er teknir frá smá fjármunum til þess að geta haldið upp á það. Þannig að þetta eru kannski svona, það er fullt af öðrum atriðum sem að þessi fjárhagsáætlun svo sem innifellur, en þetta eru kannski svona stærstu og helstu atriðin sem að vert er að nefna hér við fyrri umræðu. Og síðan þá ættir að koma í ljós hvernig fyrir afdrif þessar áætlunar verða, hvort að þetta verður allt saman samþykkt eða hvað, en allavega er þetta eins og hún er hér lögð fram til fyrir umræðum og fer síðan til umfjöllunar í nefndum og verður þá tekið til síðar umræðu þann 7. desember. Við förum í næstu glæru. Þá er þetta náttúrulega líka langtíma áætlun, þar að segja ég var hér að fara yfir svona áætlunar sem eru í áætlunum fyrir árið 2017, en áætlunin er til 4 ára og hún er semst líka til ársins 2018 til 2020 og í þeirri langtíma áætlun er gert ráð fyrir því að það sé óbreytt þjónustustig, það er ekki verið að taka afstöðu til þess í þessari spá. Þetta fyrst og fremst verið að svona ná utan talnagrunni hvað það varðar. Þannig að það er það þjónustustig sem er lagt til grundvallar í langtímaáætlunum sem þá er í þessum drögum að fjárhagsáætlun fyrir 2017. Og síðan er gert ráð fyrir vexti hennar í samræmi við spá íbúafjölda og fjárfestingaráætlun sem að fylgir hluti af fjárhagsáætlunum. Og síðan eru fjármagnsliðir, vextir og verðbætur uppreiknaðir miðað við verðlagsspá, en þessi áætlun hún er ekki bindandi eins og áætlun fyrir 2017, heldur fyrst og fremst stefnumarkandi. Og verðlagsspáin er hér á þessari glæru, og svo kannski geta farið yfir það í smáatriðum. Það er gert ráð fyrir því að verðlag árið 2016 hækkun 2,2%, í áætlun 2017 er gert ráð fyrir 3,9% hækkun verðlags. Það er eitthvað komið ný þjóðhagsspá, síðan að þessi áætlun var lögð fram sem gerir ráð fyrir töluvert lægri verðbólgu árið 2017, en allavega er hún lögð hérna fram til fyrir umræðu með þessum hætti og ég er ekkert endilega viss það, svona sem framkvæmdastjóri bæjarfélagsins, að það sé eitthvað skynsamlegt að vera hræranlegt í því. Það er svona, það gæti verið ýmsar ástæður fyrir því að það sé svona ágætt að hafa varan á hvað varðar verðlagsþróun á árinu 2017, en við síðan notum við að sjálfsögðu forsendur þjóðhagsstofnunar hvað varðar verðlag árinu 2018, 19 og 20. Og svo er gert ráð fyrir þessar íbúafjölgun eins og ég nefndi áðan, en það er samkvæmt þeirri spá sem hefur verið lögð fram og sem tekur þá mið af
af aðalskipulagi bæjarins. Ef við förum síðan í talnabálkana, rekstrarreikningur, samstæður, það að segja A og B-hluta. Ég ætla að láta nægja að lesa upp tölurnar eða fara yfir tölurnar í áætlun 2017. Hitt væri lestur alveg fram undir miðnætti held ég. Og þetta bara að lesa í áætlunum sjálfri, bæði fyrir bæjarfulltrúa og íbúa. Hún verður síðan birt á vefnum eins og við erum vön. En það er gert ráð fyrir því að skatttekjur árið 2017 verði 5.936 milljónir. Framlög jöfnunarsjóðs verði 1.472 milljónir og þjónustutekjur og aðrar tekjur 2.133 milljónir. Sem legg saman á að verða tekjur alls upp á 9.541 milljón, eða tæpa 542 milljónir. Og launagjöld verði 4.388 milljónir, hækkun lífeyrisskuldbindinga verði 124 milljónir og annar ekstrakostnaður 3.817 milljónir, sem gefur þá framlegð upp á 1200, jákvæða framlegð upp á 1211 milljónir. Síðan eru afskriftir upp á 328 milljónir og niðurstaða þá án fjármagnsliða upp á 883 milljónir. Fjármagnsgjöld eru þá áætluð 653 milljónir og vek athygli á því að það er þá miðað við þessa fyrri þjóðhagsspá upp á 3,9% hækkun verðlags á árinu 2017. Tekjuskattur nemi 29 milljónir og afgangur af rekstri bæjarins verði þá árinu 2017 áætlaður upp á rétt rúmar 200 milljónir. Að mínu mati er þetta alveg ásættanlegur og ágætis afgangur. Ég myndi ekki leggja til að hann yrði minni en þetta og að ef einhverjar breytingar séu þá gerðar á áætluninni milli umræðna þá þurfum við þá að tventa, þar að segja ef menn vilja hækka útgjöldin þá þurfum menn líka þá að finna því einhvers stað þá í minni útgjöldum annar staðar eða þá aukningu tekna. Það er svona mín ráðlegging sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins. Ef við förum í A-hlutann þá er hér sundurliðun á skatttekjunum. Útsvörið áætlaði rétt rúmar 5,2 milljarðar, fasteignaskattarnir 775 milljónir og þá er búið að taka tillit til þessara tillagna lækkun álagningarstuðlana þar eins og ég nefndi hér áðan og lóðarlega 110 milljónir sem þýðir þá skatttekjur skatttekjur fyrir utan framlög jöfnunarsjóðs samtals tæpir 6,1 milljarður. Og síðan eru hér framlög jöfnunarsjóðs sem eru samtals 1.472 milljónir. Ég ætla ekki að fara að lesa þær tölur allar upp, öðruvísi það að það er náttúrulega stærsti þátturinn þjóðlagsstæði fatlað fólk. Það er að segja framlag jöfnunarsjóðs í það verkefni sem er stórt og mikilvægt og viðamikið verkefni hér í Mosfellsbæ. Og því eru þá skatttekjur áætlaðar samtals og þennan málaflokk 7.570 milljónir í A-hluta. Ef við förum síðan í aðalsjóðinn, ég ætla ekki að fara að lesa þær tölur upp heldur hérna í smáatriðum, bara geta þess að þar er rekstrarniðurstaðan samkvæmt þessum drögum að tillögu áætlun jákvæðum um 352 milljónir. Töluverð hækkun frá fyrri árum. Eignasjóðurinn, þar er rekstrarniðurstaðan áætlun neikvæð 229 milljónir. Þá sé fari nánar yfir það. Og síðan er hérna fasteignafélag Lækjahlíð hér með rekstrarniðurstöðu upp á neikvæð upp á 8,7 milljónir rúmar og þjónustustöð Ávaldahús er rekstrarniðurstöðu líka neikvæð upp á rétt rúmar 19 milljónir í áætlun ársins 2017.
Síðan hér yfirlit yfir málaflokkana. Þarna skatttekjurnar sem nefndi áðan upp á 7.570.000.000. Stærstu einstöku málaflokkarnir eða liðirnir eru að sjálfsögðu fræðslumálin sem tekur til sín helminginn af okkar tekjum. Mér sé rúmlega það. Það gert ráð fyrir kostnaði nettó upp á 4.023 milljónir, hækkun 9% frá áætlun 2016. Annars stærsti málaflokkurinn félagsþjónustan. Það gert ráð fyrir kostnaði upp á 1.385 milljónir á árinu 2017, hækkun 5% frá árinu 2016. Og síðan eru æskulýðs- og íþróttamálin. Það gert ráð fyrir 858 milljón króna kostnaði á árinu 2017, hækkun 8% frá árinu 2016. Þetta eru stærstu einstöku málaflokkarnir. Hjá Mosfellsbæ, það sjálfsagt svipað hjá öðrum sveitarfélögum. Fræðslumálin, félagsþjónustan og æskulýðs- og íþróttamálin eru þeir málaflokkar sem taka til sín mest af skatttekjum sveitarfélaga. Og síðan koma þarna sjóðirnir, eignasjóður, þjónustustöðin, fasteignafélagið og svo B-hlutastofnanirnar. Það gert ráð fyrir að það vatnsveitan, hitaveitan, félagslegar íbúðir, hjúkrunarheimilið Hamrar og fráveita. Og þegar þetta allt saman lagt saman þá gert ráð fyrir því að afgangur af rekstrinu verði þarna eins og ég sagði áðan, rétt rúmar 200 milljónir. Samanborið við það áætlun sem í gildi fyrir árið 2016, þar var gert ráð fyrir afgangi upp á 192 milljónir. Þannig þetta svona sambærileg áætlun sem hvað varðar afkomu sveitarfélagsins og á gildandi ári. En vek athygli á því að þessi tillaga áætlun innifylur mjög veigamiklar breytingar á þjónustu og sköttum og gjöldum til þjónustuaukningar fyrir íbúa sveitarfélagsins. Þannig að það má kannski segja að við höfum sett upp áætlunina með óbreyttum rekstri, þá hefði niðurstöðutalinn orðið töluvert önnur, það er að segja meiri afgangur. Þannig það er verið að gera tillögu að ráðstafa þessari breytingu á rekstrarumhverfinu í það að auka þjónustu sveitarfélagsins. Við líka vekja athygli á því að í þessum tölum búið að taka frá töluverða fjármuni, annars vegar í kjarasamninga, ógerða kjarasamninga, það er einn ógerður kjarasamningur, það er að segja kjarasamningur við kennara, hann hefur verið felldur í tvígang á árinu 2016. En það gert ráð fyrir því í þessari áætlun að inn á liðnum ófyrir séð séu 120 milljónir til þess að eiga þá fyrir þeim samningi sem vonandi verið gerður sem fyrst við kennara. Það er náttúrulega skot einhverju leyti út í loftið en þá tilraun til að nálgast það viðfangsefni og þá staðreynd að það er ógerður kjarasamningur við kennara sem mun hækka laun þeirra og auka kostnað sveitarfélagsins. Það er líka teknað frá 105 milljónir í að eiga fyrir hækkun mótframlagi inn í lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins og lífeyrissjóð starfsmanna sveitarfélaga vegna þess að ekki varð að veruleika þetta samkomulag jöfnun lífeyrisréttinda og aukningu á stuðningi eða auknu fjármagni bæði ríkis og sveitarfélaga inn í þá sjóði og þannig að sjóðirnir hafa tilkynnt sveitarfélögum að frá með áramótum munu mótframlög sveitarfélaga hækka það bil 4%. Það þýðir bara hækkun launakostnaðar sveitarfélaga 4%. Það er ekki flóknara en það. Vonandi tekst mun nýtt alþingi og ný ríkisstjórn
verið að gera tilraun til þess að mynda þessa dagana, takast að vinda ofan þessu tilbaka, þannig að þetta samkomulag eða þá öllu heldur, eða þá það að lífeyrissjóðunum verði gert kleift að fresta þessari hækkun mótframlaga og það náðu fram að ganga. En við erum allavega með þá borð fyrir báru. Ef að það gengur ekki eftir, þá erum við með fjármunir til þess að þá að standa undir þeim kostnaði. Þannig að þessi áætlun gerir þá ráð fyrir þessu inn í gjaldapakka, gjaldahluta áætlunina. Við förum aðeins í B-hlutann, svo sem ég var búinn að telja hérna upp í málaflokkunum þessa B-hluta stofnanir. Fyrst það félagslegar íbúðir. Það er gert ráð fyrir því að halli á þeim verði rúma 10 milljónir árinu 2017. Afgangur verði hins vegar að fráveitunni á rúmar 50 milljónir. Það veitir svo sem ekki af því að það er heilmiklar framkvæmdir sem sú veita þarf að standa undir þessar mundir með mikill uppbyggingu sveitarfélaginu. Sama má segja hitaveituna, það er gert ráð fyrir töluverðum afgangi þar eða rúmum 46 milljónum. Þrátt fyrir það sé ekki gert ráð fyrir því að heitt vatn hækki. Það er óbreytt gjaldskrá þar eins og þessi áætlun er lögð fram og að hér er gert ráð fyrir því að afgangur vatnsveitunar verði 32 milljónir rúmar. Þrátt fyrir það að það sé verið að gera ráð fyrir því að vatnsgjald lækki eða álagningarhlutfall vatnsgjald lækki. Og hjúkrunarheimilið, það er semst ekki rekstur, heldur reksturinn á húsnæðinu Hömrum. Það er bara gert ráð fyrir því að það sé nokkurn veginn bara á pari eða á núllinu. Og síðan er það sjóðstreymið sem er alltaf mjög mikilvægur þáttur það gefur mjög mikilvæga mynd af rekstri sveitarfélaga hverju sinni. Hér er gert ráð fyrir því að veltufé frá rekstri, þar að segja það sem eftir er á bankareikningi sveitarfélagsins þegar búið að greiða allan kostnað, búið að leiðrétta fyrir reiknuðu stærðum eins og afskriftum, verðbótum og við lífeyrisskuldbindingum, að þá stendur eftir á bankareikningunum eða það sem reksturinn er að skila samkvæmt þessari áætlun 923 milljónir sem er þá til ráðstöfunar til þess að borga afborganir af lánum og í þær framkvæmdir sem að sveitarfélagið hyggst ráðast í á árinu 2017. Þetta er svona kannski mikilvægasta talan í þessu efni. Og förum aðeins í lykiltölurnar. Hér, ég ætla nú ekki að fara yfir þær. Hérna lesa þær allar upp. En hérna kemur þó reynda fram að laun og launtengd gjöld eru rétt tæpur helmingur af öllum skatttekjum bæjarins. Annar rekstrarkostnaður tæp 40%. Og rekstrarniðurstaðan þá 3,6% af skatttekjunum. Framlegðin 13,1% og veltufé frá rekstri 10,3%. Þetta eru bara mjög ásættanlegar tölur. Miðað við það rekstur sem að sveitarfélagið er með og þær skuldir sem að sveitarfélagið hefur. Ég myndi alveg á sama hátt og með rekstrarniðurstöðuna að ég mæli ekki með því að menn stilli upp áætlun með þessum tölum lægri. Þetta eru heilbrigðar tölur sem að skila okkur því að rekstur stendur vel undir þeim skuldbindingum sem á honum hvíla, undir þeim rekstri og gera það verkum að við getum haldið áfram að byggja sveitarfélagið svona með við þá þörf sem á því er og svona eins og spár vöxt þess sína. Þannig að ég held að ef áætlunin endar
með tölum líkingu við þessa en ámyndu við þetta, þá sé það gott og ég mæli ekki með því að það verði eitthvað mikil breyting á því. Nú síðan hérna gert ráð fyrir því að skuldaviðmið samkvæmt sveitarstjórnarlögum haldi áfram að lækka, en það er 100, eins og sveitarstjórnarlög eru, þá er hámarkið 150% af tekjum sveitarfélagsins hvert ár. Það er gert ráð fyrir því að samkvæmt útkomuspá að það hlutfall verði 113,2% í árslok, var 122,2% í árslok 2015 og samkvæmt þessar áætlunum þá gert ráð fyrir því að verði 105,8%, þannig það haldi áfram að lækka og það er vel. Og síðan hér íbúafjöldaspáin, hann var 9.481 einn íbúi í árslok 2015. Samkvæmt áætlun var gert ráð fyrir því að sú tala verði 1. desember eða 31. desember næstkomandi 9.671 íbúi. Ég held að við séum nú þegar bara að ná þeirri tölu. Þannig að væntanlega förum við nú fram úr því, þannig að íbúafjölgunin verði heldur meiri á árinu 2016 en við gerðum ráð fyrir og síðan gert ráð fyrir því að við förum yfir 10.000 á árinu 2017. Þannig að okkur hérna unnið sá heiður að taka á móti 10.000 íbúanum á seinni part ársins 2017 ef þetta gengur eftir. Og það verður skemmtileg stund, örugglega. Síðan það hérna fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum. Eins og ég nefndi hér áðan þá er langstærsta einstaka framkvæmd sveitarfélags næsta árum er að byggja nýjan skóla í Helgaholtshverfi. Og ég nefndi líka áðan að það sé gert ráð fyrir 500 milljónum í það verkefni árum 2017. Það sé gert ráð fyrir 570 milljónum 2018 og 125 milljónum 2019 og 550 milljónum 2020. Þannig að þetta er skóli sem á að hýsa 600-800 nemendur svona eftir aðstæðum og gert ráð fyrir því að eins og ég nefndi áðan að fyrsta áfangi verið tilbúin höstið 2018 og þá með húsnæði fyrir 300 nemendur. Það er mikill gangur í uppbyggingu bæjarfélags þessa mundir, sérstaklega í þessu ágæta hverfi Helgafelli og ég held að við þurfum bara að vera mjög mikið með puttan á púlsinum með það með hvaða hraða verður farið í þetta verkefni, hvort að við þurfum að flýta einhverjum áföngum eða ei, en það er raun og veru er alveg hægt og sem þýðir þá bara það að það koma þá er íbúðirnar að koma hraðar inn og koma þá meiri tekjur í formi útsvars og fasteignagjalda. Það til að standa undir því að flýta þeirri fjárfestingu við á þar að halda. Við þurfum bara að fylgjast með þróun hverfisins á næstu misserum með það fyrir augum að vera með þessa framgang í takt við uppbyggingarhraða hverfisins. En það er hérna gert ráð fyrir fjárfestingum á árinu 2017 í skólamannvirkjum fyrir 577 milljónir. Ég nefndi hérna áðan að það verði sérstakt átak í varmaskóla, hann er 37 milljónir inn í eignkvarði fjárfestingu í varmaskóla sérstaklega og síðan eru 25 milljónir í viðhaldi inn í eignarsjóði, þannig að það hefur verið gerð ráð fyrir því að setja rúma 50 milljónir á árinu 2017 í lagfæringar og endurbætur í varmaskóla. Síðan eru hérna gert ráð fyrir því að fjárfesta í íþrótta- og tómstundamannvirkjum fyrir 160 milljónir á árinu 2017. Það er svona ýmislegt, mest af því er þó í tengslum við íþróttaaðstöðuna varma með einum öðrum hætti. Það sé ekki búið að útfæra það nákvæmlega, en gert ráð fyrir fjármunum í bæði að halda því mannvirki við og að gera því til góða. Og ég vek reyndar athygli á því að hér er inni nýr liður sem heitir skátaheimili en bæjarráð samþykkti að svona viljayfirlýsingu það að gera samning við skátafélagið Mosfellsverja styrk eða framlög til að koma upp skátaheimili
fyrst til að kaupa aðstöðu sem hafa gert í Álafossskvos og svo framhaldinu það svo aðstöða nýtt og seld og byggt upp skátaheimili í Ævintýragarði og það liggur svo fyrir okkur að ganga frá þeim samningi núna næstu vikum. Þetta síðan hérna kannski rétt að vekja athygli á því að það er gert ráð fyrir að fjárfesta í gatnagerð fyrir 400 milljónir á árinu 2017. Það er svo sem ekkert frásögurfærandi. Það er kannski frásögurfærandi að þessi áætlun gerir ráð fyrir því að gatnagerðargjald eða gatnagerðargjaldatekjur verði meiri heldur en kostnaður við gatnagerð. Og það hefur ekki gerst síðan fyrir hrun. Sem endurspeglar þá það að það er eftirspurn bæði eftir íbúðarhúsnæði, íbúðarlóðum og sem er kannski ánægilegast eftir atvinnuhúsnæðislóðum í Mosfellsbæ nú þessar mundir. Og þetta er mjög mikilvægt að við náum eins og þarna er gert ráð fyrir, þessu ári og næstu ári náum að snúa þessari þróun við. Skiptir miklu máli fyrir uppbyggingu sveitarfélagsins, fyrir fjárhag þess og það sé hægt að standa undir þessum hlutum. Þannig hér er gert ráð fyrir þessum 605 milljónum í fjárfestingum A-hlutans. B-hlutin er ekki inn í þessu. Þannig að kemur bara fram í fjárhagsáætluninni sjálfri. En mér minnir að samtals séu fjárfestingar bæði A-hluta og B-hluta 748 milljónir nettó þegar búið að draga frá gatnagerðartekjur á árinu 2017. Þannig að þetta var svona stikla á stóru, reyndar á rúmum hálftíma, 45 mínútum fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Þetta er náttúrulega mikið plagg. Þetta er mikill rekstur og flókinn. Við erum að tala það að rekstur sveitarfélagsins kosti 9,5 milljarð á árinu 2017 og hann tekur yfir mjög víðfeðma málaflokka eins og þið þekkið. Og það er heilmikið mál að koma svona áætlun saman og það eru margir búin að leggja hönd á plóginn, en fyrst og fremst það náttúrulega þeir sem eru að reka stofnanirnar okkar, forstöðumenn stofnana, hingað og þangað bæinn, skólastjórar, leikskólastjórar og aðrir, framkvæmdastjórar sviðana og svo forstöðumenn stoðdeildanna okkar, það er að segja fjármálastjóri, mannustjóri og forstöðumenn þjónustu- og samskiptadeildar. Þetta er fólkið ásamt bæjarstjóra sem hefur þá borið hitann og þungan að koma þessu saman, það er að segja talna bálkinum og svo síðan það liggur fyrir stefnumörkun bæði hinar og þessar stefnur bæjarins sem og þau mál sem að fagnefndirnar hafa verið að fjalla undanfarið á þessu ári og sem eru þá grundvöllur að þessari tillögu og þannig að mér langaði nú bara að nota þetta tækifæri eins og ég hef nú gjarnan gert að þakka öllu þessu fólki fyrir óöfingjarna vinnu við að koma þessu heim og saman. Þetta tekur tíma, þetta tekur á, þetta er stórt verkefni og svo er heilmikið verkefni að láta þetta alls saman fylgja þessu öllu eftir og láta áætlunina ganga upp. En okkur hefur blessunarlega gengið vel að gera það í gegnum árin. Þannig að ég vildi ljúka þessu með bara kæru þakklæti til allra þeirra sem hafa að þessu áætlun komið og ég held að þetta sé góð fjárhagsáætlun sem að hefur alla burði til þess að standast og felur í sér heilmikla þjónustu aukningu og lækkun skatta og gjalda fyrir samfélagið okkar hér í Mosfellsbæ. Já, svo mörg voru þau orð og það er rétt að byrja á því að taka undir orð bæjarstjóra varðandi þakkir til allra þeirra sem að þessari vinnu hafa komið og vitum að þetta er mikil og vinna og fyrir það ber að þakka og ég ger ráð fyrir að ég mæli fyrir munn allra bæjarfulltrúa þegar að ég óska eftir því að það verið fært til bóka þær þakkir. Nú
Anna Sigríður hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég ætla að byrja að taka undir bæði með bæjarstjóra og forseta með þakkir til starfsmanna bæjarins og hann ekki síður bæjarstjóran sjálfs, hann óviðkunnlega þegar hann hefði þakkað sér, þannig ég ætla að sjá það að því þetta sannarlega mikil vinna sem fólk leggur fram. En við erum hér að taka til fyrri umræðu drög að fjárhagsáætlun frá árið 2017 og 3 ára áætlun til 2020. Útlitið virðist gott, tekjur bæjarins að hækka, enda þensla í hagkerfinu og íbúum fjölgar jafnt og þétt, en það er gert ráð fyrir minni með 3,6% fjölgun íbúa á árinu 2017. Gert ráð fyrir að tekjur og útsvari hækki 8% milli þessara ára 2016 og 2017, þannig að það ljóst að það gekk mikið betur að koma saman fjárhagsáætlun núna heldur en nokkur undanfarin ár. Samkvæmt þeirra áætlun sem liggur hérna frammi, þá er gert ráð fyrir afgangur frá rekstri verði 200 milljónir og veltufé frá rekstri jákvætt rúmlega 900 milljónir. Þá er áætlað að skuldaviðmið samkvæmt 17 lögum lækki úr 113 milljónum eins og útgangspáin gerir grein fyrir, og þetta kom fram í máli bæjarstjóra hérna áðan, og fari niður í 106%. Mikil uppbygging á sér nú stað í Mosfellsbæ, einkum náttúrulega eins og hér hefur verið bent á í Helgafellshverfi og í Leirvogstungu, og bæjarbúum fjölgar jafnt og þétt og þessi fjölgun hlýtur að kalla á hraðari uppbyggingu innviða og þjónustu. Það er því umhugsunarefni hvort rétt sé að lækka skuldaviðmið með þeim hraða sem áætlanir eru því það er eðlilegt að sveitarfélagi í hröðum vexti þurfa að huga að uppbyggingu, þjónustu og innviða til að mæta þeirri fjölgun sem þegar er hafin og kallar á aukna þjónustu nú þegar, án þess að þjónustustig lækki. Við bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar teljum að hægari lækkun skuldaviðmiðs væri skynsamlegri við þessar aðstæður. Þótt töluverðrar bjartsýni, ég er bara mjög verið þunga þann, gæti í þjóðfélaginu þessar mundir sem endurspeglast að hluta í þessari fjárhagsáætlun sem hér er til umræðu, þá þarf að hafa í huga að það er óvissa ýmis atriði sem geta breytt stöðunni sem nú er uppi. Þar ber hæst að það er enn því miður ósamið við grunnskólakennara, stærstu fagstéttina sem starfar undir innan sveitarfélaganna, og það er með öllu óvíst á þessari stundu hver niðurstaða þeirra samninga verður eða hver áhrif þeirra verða á þessa áætlun þegar upp verður staðið. Þá er einnig óviss kjarasamning á almennum markaði vegna endurskoðunar þeirra á næsta ári og þar mun nýlegur úrskurður kjaradóms eflaust hafa áhrif ef Alþingi ákveður að láta hann standa óbreyttan. Ýmislegt mjög gott er að finna í fyrirliggjandi drögum af fjárhagsáætlun. Og ég ætla að taka það strax fram, ég ætla ekki að fara að þylja hér upp alls konar tölur og þess háttar hluti. En það er ýmislegt mjög gott í þessari fjárhagsáætlun og þar vil ég fyrst nefna atriði sem við fulltrúar Samfylkingarinnar höfðum komið á dagskrá með tillögugerð við fyrri fjárhagsáætlanir og málflutningi okkar. Ungmennuhúsið sem hér hefur þegar verið nefnt er komið á áætlun. Það er ákveðið að setja fjármuni í að fara í samráð við bæjarbúa vegna úthlutunar fjármagns til framkvæmda í sveitarfélaginu, svona í anda betri Reykjavíkur, líkt og Samfylkingin flutti tillögu haustið 2014. Hvort tveggja er mikið ánægjuefni og við erum sannfærð að þessi verkefni verði bæjarfélaginu til heilla ókomna tíð. Þá eru ótalin verkefni eins og aukin þjónusta við foreldri einstætt 2 ára barna sem samræmist vel áherslum okkar í Samfylkingunni, sem og hækkuð tekjuviðmið eldri borgara vegna lækkunar fasteignaskatts sem við reyndar fluttum tillögum við afgreiðslu fjárhagsáætlunar haustið 2014 sem var tekin það til greina af meirihlutanum. Að síðustu vil ég tiltaka hækkun frístundaávísunar sem við einnig fluttum tillögum haustið 2014 og úr varð eiginlega betri útfærsla með aðkomu hugmynda meirihlutans tengingu við barnafjölda. Þá er einnig mjög ánægjulegt að efla á starf listaskólans með auknu starfshlutfalli sem fer til kennslu innan veggja grunnskólans á skólatíma.
Og ég vil líka nefna að það á að fara yfir skýrslu vinnuhóps sem gerði úttekt á sérfræðiþjónustu hérna í sveitarfélaginu hjá okkur frá árinu 2012, þessi skýrsla var gerð 2012 og þar er ætlunin að endurskoða og uppfæra þau úrbótaverkefni sem þar er að finna og við teljum að sé mjög mikilvægt. Og að síðustu þá vil ég líka nefna sem bara dæmi góð verkefni í þessari fjárhagsáætlun að það eru þessar áætlunum aukið viðhald fasteigna bæjarins sem er mjög mikilvægt að gera þeim til góða eins og hægt er og halda þeim vel við. Þannig að það getur verið nýst vel til þeirra nota sem þau eru ætluð og séu staðaprýði. Allt þetta góða sem hér að framan er reifar, það breytir samt ekki þeirri sýn sem Samfylkingin hefur talað fyrir árum saman í bæjarstjórn Mosfellsbæjar að við teljum að vinnan við fjárhagsáætlun eigi að tengjast betur fagnefndum bæjarins. Þar ætti að ræða þann ramma sem bæjarráð eftir tillögugerð forstöðumann og framkvæmdastjóra og umræður þær, setur fagsviðum og fagnefndir ættu að leggja markvisst niður fyrir sér hvað þær leggja til að nýta sitt svigrúm í og gera það tillögur til bæjarráðs ásamt því að leggja fram rökstuddar tillögur nýtt fjármagn ef svo ber undir. Kjörnir bæjarfulltrúar tæki þá síðan við kefninu, forgangsröðuðu og tæki þannig hérna endalegu pólitísku ábyrgð. Og til þess erum við náttúrulega kjörin hingað inn í þessa bæjarstjórn. En eftir að tala þessa jákvæðu hluti í fjárhagsáætlun eða nokkra af þeim, þá viljum við fulltrúar Samfylkingarinnar leggja fram nokkrar tillögur við þessa fyrri umræðu. Og fyrsta tillagan hljóðar svona: bæjarfulltrúar Samfylkingar leggja til að félagsleg heimaþjónusta verði veitt þeim sem rétt eiga á henni endurgjaldslaust. Embættismönnum verði falið að reikna út hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og komið tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og tilgangurinn með þessari tillögu er að koma betur til móts við þá bæjarbúa sem eiga rétt á heimaþjónustu en aðgang að þeirri þjónustu gilda strangar reglur. Eldri borgarar eru 2/3 hlutar þeirra sem njóta þessara þjónustu og eins og þekktur úr umræðunni undanfarin ár í það minnsta þá eru lífeyrisþegar og öryrkjar almennt ekki of aldra sínu lífeyri og teljum við að þeir fjármunir sem koma inn í bæjarsjóð sem endurgjald fyrir þessa þjónustu séu það litlir að bæjarsjóð skaði ekki að gefa þær greiðslur eftir. En við leggjum þessu þessa tillögu fram og óskum eftir að embættismenn fari yfir hana og reikna út. Önnur tillagan hún hljóðar svona: bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar leggja til að á fjárhagsáætlun ársins 2017 verði gert ráð fyrir einhverjum fjármunum undir liðnum ófyrirséð til að unnt verði að hefja úrbótavinnu strax við upphaf næsta skólaárs samkvæmt væntanlegri úrvinnslu tillagna í skýrslu vinnuhóps um sérfræðiþjónustu frá árinu 2012 sem fræðslunefnd ætlar að vinna úr nú í ár. Og tilgangur okkar með þessari tillögu er bara að ganga úr skuggum að örugglega verði hægt að hefjast tafarlaust handa við úrbætur í þessu mikilvæga málaflokki innan skólakerfisins sem án efa munu koma út úr yfirferð fræðslusviðs á umræddri skýrslu. Því þó margt sé vel gert og snemmtæk íhlutun og sé til fyrirmyndar að þá náttúrulega koma alltaf einhver tækifæri til úrbóta og hugsun okkar í þessu er bara að það þurfi ekki að bíða heldur verði hægt að ráðast í fyrstu úrbætur samkvæmt mati mati á mikilvægi þannig að fræðslusviðið meti mikilvægi þeirra. Þriðja tillagan, hún hljóðar svona: bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar leggja til að leikskólagjöld verði lækkuð á komandi ári þannig að almennt gjald án fæðisgjalds fyrir 8 stunda vistun verði 21.550 krónur. Þannig verði heildargjald fyrir leikskólavistun í 8 stundir 30.000 krónur. Gjaldskráin taki breytingum að öðru leyti í samræmi við framangreint. Embættismönnum verði falið að reikna út hvaða áhrif þessi breyting hefði á tekjur bæjarins og á komið tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Tilgangur með þessari tillögu er að bæjarfélag komi betur til móts við fjölskyldur ungra barna en vitað er að þar er þjóðfélagshópur sem hefur orðið út undan á ýmsa vegu. Leikskólagjöld í bænum okkar hafa verið heldur hærri en í nágrannasveitarfélögunum og teljum við það mjög mikilvægt að þessi grundvallarþjónusta bæjarfélagsins sé veitt börnum á sem sambærilegustu verði við nágranna okkar. Við teljum að ekki eigi að lækka fæðisgjaldið enda viljum við að börnin fái hollan og góðan mat í heilsueflandi samfélagi.
Með því að lækka almenna gjaldið eins og tillagan ber með sér, mun gjaldið fyrir 8 tíma leikskóladvöl verða sambærilegt við gjaldið í Kópavogi. Og svo það 4. tillaga. Bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar leggja til að á árinu 2017 verði hafin vinna við að undirbúa jafnlaunavottun hjá bæjarfélaginu með það að markmiði að eyða kynbundinn launamun sé hann til staðar. Tilgangurinn með þessari tillögu er að koma Mosfellsbæ í fremstu röð sveitarfélaga þannig að bæði íbúar og starfsfólk sveitarfélagsins geti verið vissur að kynbundinn launamunur verði ekki liðinn meðal starfsfólks. Því miður það svo að konur á Íslandi þurftu enn einu sinni að vekja athygli á kynbundinn launamun þann 24. október síðastliðinn, en samkvæmt Hagstofu Íslands mældist kynbundinn launamunur á síðasta ári tæplega 30%. Óleiðréttur launamunur sem byggir á reglulegu tímakaupi með yfirvinnu mældist 17%. Með þeim hraða sem tekist hefur að vinna á þessu mun með hefðbundnum aðferðum frá árinu 1975 mun launajafnrétti ekki vera náð fyrir miðja öldina. Það er ekki heilsueflandi framtíðarsýn. 5. og síðasta tillagan, hún hljóðar svona. Bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar leggja til að í grunnskólum bæjarins verði börnum boðið endurgjaldslaust upp á hafragraut í upphafi dags eins og gert víða. Embættismönnum verður falið að kanna með hvað hætti þessi þjónustu veitt annars staðar og falið að reikna út hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og koma með tillögur hvernig mætti mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Það kannski liggur í augum uppi að tilgangur þessara tillögu er öllum skólabörnum í Mosfellsbæ standi til boða næringaríkur hafragrautur við upphaf skóladags án endurgjalds. Það er vitað að hollur og næringaríkur morgunverður er ein helsta undirstaða þess að börn geti nýtt sér þá að fullu þá kennslu og tilsögn og þjónustu sem skólinn býður þeim. Hafragrautur er ódýr og hollur morgunverður, einfaldur en stútfullur af flottum kolvetnum og trefjum, auk ýmissa vítamína og steinefna. Ég veit allt þetta sko. Hafragrautur í boði víða land í grunnskólum og er ekki að sjá annað en að góð reynsla sé af því tilboði. Við teljum að fyrsta heilsueflandi sveitarfélag á Íslandi eigi að taka hafragrautin í sína þjónustu, börnum og skólastarfi til heilla. Það er ekki fleiri tillögur, en ég mun senda þær til ritara. Já. Ertu til að senda á mig líka? Já. Sigrún, gjör svo vel. Já, ágæti forseti. Mér langar líka að byrja á því fyrir hönd mína eigin hönd og íbúahreyfingarinnar að þakka starfsfólki fyrir góða vinnu og bæjarstjóranum líka. Þetta er ekki létt verkefni, ég geri mig grein fyrir því og en örugglega voðalega skemmtilegt fyrir þá sem hafa gaman af tölum. En sem sagt, ég þakka ykkur fyrir það. Það er margt gott í þessari fjárhagsáætlun. Til dæmis lögðum við íbúahreyfingunni til í fyrra að verklagið varðandi fjárhagsáætlun yrði endurskoðað og það hefur nú verið gert. Við fórum til dæmis í heimsóknir. Við fórum til dæmis í heimsóknir í fyrirtæki og stofnanir áður en til fyrstu umræðu kom sem að mér finnst skrefið rétta átt og síðan á líka að passa upp á það að nefndirnar fái tímanlega að ræða fjárhagsáætlun. Ég hef sagt það áður, ég hefði viljað hafa þannig að nefndirnar fengju fjárhagsáætlun til umsagnar áður en til fyrstu umræðu kemur. Og ég vona að einhvern góðan við þetta verði orðið við þeirra. Helst hefði ég viljað hafa það núna. En sem sagt, það er ýmislegt gott í þessari fjárhagsáætlun. Ég er til dæmis mjög ánægð með það að það á að efla listaskólann. Við höfum mikið haft áhyggjur af því hvað biðlistar eru langir eftir tónlistarkennslu og það er verið að auka þetta 1 stöðugildi á næsta ári
Ég held að það þurfi að gera hans betur en ánægð með að þarna komið skrefið rétt á. Ég líka ánægð með að það eigi núna að skapa ungmennum aðstöðu til að hittast. Það að þessi starfsemi farin í fjölbrautaskólann í stað þess að byggja ungmennahús ég mjög ánægð með, og það svona í takt við það sem að við lögðum til, bæði ég og reyndar Haraldur, þegar að þessi umræða, þegar að tillaga Samfylkingarinnar kom upp á sínu tíma í fyrra, að það væri ekki grundvöllur fyrir því að byggja ungmennahús heldur, það væri mikið betra það væri mikið betra að búa að skapa aðstöðu fyrir ungmenni, og það hefur nú verið gert upp í FMOS og lít ég mjög spennt til þess verkefnis. Ég hef sem lið í ungmennastarfinu hef ég sent bæjarstjóra tillögu sem gengur út á það að kortleggja í hvað Mosfellsbær eyðir fjármunum í tengslum við ungmennastarf. Og ég held að sú kortlagning hún geti stuðlað að því að gera annars það er voðalega erfitt að tala og meðan að þið eru að tala. Væri hægt að stöðva það? Ég sagði ekki á það. Nei, allt í lagi. En sem sagt að ég hef sendt bæjarstjóra þessa tillögu að gera úttekt á þessu í hvað þessi peninga fara. Það er mjög mikilvægt að það sé fjölbreytt framboð að tómstundastarfi fyrir ungmenni, og þau geti líka valið sér það sem þau vilja fara gera. Og þess vegna sem sagt óska ég eftir þessari úttekt á því í hvað fara peningarnir, og svo í framhaldi af því má skoða hvort það er hægt að verja þeim á fjölbreyttari hátt en hingað til. Það er ýmislegt fleira gott í þessari fjárhagsáætlun, til dæmis hækkun frístundarávísunar, og síðan er ég sérstaklega glöð yfir því að það að ráðast í viðgerðir á göngustíg og bökkum varma, en áin hefur orðið mjög illa úti í flóðum og af ýmsum öðrum orsökum af undanfarin ár. Síðan síðan sem sagt eins og Haraldur kom inn á áðan, munu þjónustugjöld lækka raungildi af því að þau hækka ekki, og það finnst mér líka hið besta mál. Einn málaflokk vantar þó í áætlunina, og ég hef áður talað um það. Náttúruvernd er ekki málaflokkur í fjárhagsáætlun. Ég tel að náttúruvernd, hún hljóti að verðskulda þann sess að vera málaflokkur í fjárhagsáætlun. Og ég sakna þess að svo er ekki. Og þess vegna langar mig að bera upp á eftir nokkra tillögu sem eru liður í að bæta stöðu náttúruverndar í fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Og mér finnst líka af því að það er svo gott í ári hjá okkur að það sé líka hljóta að vera svigrúm til þess. Framlagið, það hefur verið mjög lítið undanfarin ár, og ég fór í gegnum fjárhagsáætlanir aftur í tíma,
og komst náttúrulega að því að málaflokkurinn hefur bara ekkert verið til, sem að þýðir að það skortir líka allt gegnsæi það hvað verið að gera á sviði náttúruverndar, í hvað erum við að eyða peningum. Á síðasta, eða fyrir nokkrum fundum tjáði Haraldur mér að hann hefði sem sagt náttúruvernd félli undir liðin í fjárhagsáætlun opin svæði. Og til dæmis í fjárhagsáætlun það þannig að það 47 milljónir eiga að fara til þessa málaflokks. Af því fara 32 milljónir í laun og verktakalaun, 11 milljónir fara í húsaleigu. Og svo afgangurinn. Ýmis efniskaup, eitur, það verið að kaupa sand, það verið að kaupa plöntur og eitt og annað. Sem sagt allt þetta bara fellur ekki, sem sagt hvað náttúruverndin í þessari fjárhagsáætlun. Hún bara ekki til staðar og mér finnst að við þurfum að sýna þá víðsýni að skapa náttúruvernd sess í fjárhagsáætlun og bæta bara hreinlega úr þessu. Auðvitað málaflokkur eins og náttúruvernd, hann á að vera gegnsær. Hvað að vera þegar við skoðum fjárhagsáætlun? Hvað að gera að vera í náttúruverndarmálum í sveitarfélaginu? Við finnum þess þegar við förum í gegnum áætlun og finnum við þess bara einfaldlega ekki stað. Og sem sagt, ég hef verið að skoða þetta. Það sem sagt, ég minntist á það áðan að það stendur til að gera úrbætur á varmasvæðinu. En til þess að gera úrbætur á viðkvæmum náttúrusvæðum mjög mikilvægt að framkvæmdaraðilar hafi þekkingu eða sem sagt hafi handbók eða fá eitthvað leiðbeiningarit til þess að vita hvernig eiga að umgangast náttúrusvæði. Það engum í blóðborið þekking á náttúrufræðin. Það bara flókið fag í háskóla og bara mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir því. Það fólk ekki í blóðbori að vita hvernig að umgangast náttúrunni. Og þess vegna, af því tilefni, þá ég með tillögu sem að lítur að þessu verkefni. Það til dæmis mjög mikilvægt að gera ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun, að búa til leiðbeiningarit fyrir framkvæmdaraðila sem að vinna á viðkvæmum náttúrusvæðum. Íbúahreyfingin gerir allar sem sagt því að gera tillögu sinna fjárhagsáætlun þessa árs gerir ráð fyrir útgáfu slíks rits. Verkefnið það útheimtir afkomu sérfræðinga á fagstofnunum og á sviði landgræðslu, umhverfis og veiðimála og þarf áætlaður kostnaður að taka mið af því að við þurfum að fá leiðbeiningar þessara fagstofnana sem eru sérfræðingar í náttúrufræðum hjá Íslenska ríkinu. Fjárhagsáætlun gerir eins og ég minntist á áðan ráð fyrir lagfæringum á bökkum varma og það mjög mikilvægt að það sé unnið af mikilli fagmennsku. Og þar samvinna við þessar stofnanir algjört lykilatriði. Það líka, við verðum líka að hugsa til þess að það eru gífurlega miklar framkvæmdir framundan í Mosfellsbæ. Og þá þurfum við líka að huga því að vanda okkur og passa upp á þessa náttúruperlu sem við eigum hérna.
það er einstök náttúrufegur í Mosfellsbæ, en það er voðalega auðvelt að spilla henni. En það eru ýmis önnur verkefni á sviði náttúruverndar sem að þarf að ráðast í. Land er til dæmis illa farið vegna hrossabeitar og vatnavaxta og mikilvægt að grípa til aðgerða þess vegna. Rof er mjög víða til dæmis á vatnsverndarsvæðum og í grennd við ár sem ýtir undir flóðahættu í Mosfellsbæ. Það bara kostar mikla peninga að lagfæra þessi svæði eftir á. Það er hægt að fara út í fyrirbyggjandi aðgerðir. Og til þess þarf náttúrulega að ráðstafa fjármunum til að stemma stigu við gróður og jarðvegseyðingu. Umhyggja fyrir umhverfinu er mikilvægt því margfaldur kostnaður hlýst af því að spilla landi, ekki bara fjárhagslegur, heldur líka andlegur. Það er ekki hægt að meta upplifun til fjár, en ég held að við vitum öll hvers virði hún er. Landgræðslan gerði, svo er annað verkefni, Landgræðslan gerði fyrir nokkrum árum úttekt á ágengum tegundum í landi Mosfellsbæjar. Ágengar tegundir eru ekki síst útbreiddar hér innan sveitarfélagsins, í þéttbýlinu. Það er löngu tímabært að draga úr útbreiðslunni. Til hvers er annars verið að kosta slíka úttekt sem að Landgræðslan var fengin til að gera, nema til þess að nota úttektina. En allavega, þetta eru svona helstu málin sem að við erum að horfa til í íbúahreyfingunni varðandi náttúruverndina og við viljum, og þess vegna leggjum við svona mikla áherslu á þetta núna, við viljum bara hún komist á kortið í Mosfellsbæ. Og ég held að ein leiðin til þess væri að gera hana sýnilega í fjárhagsáætlun. En svo kemur að félagsmálunum. Í fyrra þá var svigrúm félagsþjónustunnar til að hjálpa samtökum styrki aukið 300.000 og með því var komið til móts við tillögu íbúahreyfingarinnar. Við boðuðum þá að tillagan væri einungis skref í áttina. Í ár leggjum við því til að upphæðin verði hækkuð aftur 200.000 á þessu ári. Við erum að horfa þarna sérstaklega til kvennaathvarfsins og stígamóta. Mosfellsbær er þátttakandi í verkefninu. Mosfellsbær er þátttakandi í verkefni lögreglunnar gegn heimilisofbeldi. Og þetta mein í samfélaginu, það kostar árlega fleiri milljarða og þess vegna fyrir utan alla þjáninguna sem það veldur þeim sem verður fyrir þessu, er þetta bara einfaldlega verkefni sem að margborgar sig að styðja við bakið á. Það er frábær þjónusta sem að þessi samtök veita og þess vegna langar okkur til þess að Mosfellsbær geri betur. Ástæðan fyrir því að við erum að óska eftir því að þetta sé auki er einfaldlega svo að Mosfellsbær er ennþá svolítið eftirbátur annarra sveitarfélaga hérna á höfuðborgarsvæðinu í framlagi sínu til þessara samtaka. Og nú ætla ég að lesa upp tillögurnar sem ég er með hérna. Og ég var búin að leggja fram 20. október lagði ég fram tillögur í bæjarráði. Þær voru samkvæmt
niðurstöðu fundarins áttu þær að fara til umsagnar. Þær umsagnir hins vegar liggja ekki fyrir. Og það er spurning hvernig ég á meðhöndla þetta. Þessar umsagnir eru bara á leiðinni, það var vonandi inn í bæjarráðinu. Já, en það er bara spurning á ekki, ég bara endurtek þá þessar tillögur, er það ekki? Ég endurtek þá bara tillögurnar. Og það heldur þá áfram. En fyrsta tillagan er þessi sem sagt, bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar leggur til að gert verði ráð fyrir því í fjárhagsáætlun 2017 að fjölskyldusvið fái aukið svigrúm til að styrkjast hjálparsamtök á borð við Kvennaathvarfið og Stígamót, en það eru samtök sem veita Mosfellingum miklu og góða þjónustu. Tillaga númer 2, það var hækkun tekjuviðmiðs vegna daggæslu. Bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar gera að tillögu sinni að það tekjuviðmið sem stuðst er við þegar viðbótar niðurgreiðsla fyrir daggæslu barna í heimahúsi er ákvörðuð verði hækkað í minnst 300.000. Lægsta viðmiðið er sko 240.000 eitthvað cirka og það viðmið verði hækkað þá upp í 300.000 og seinna þrepi þá hækkað í samræmi við það líka. Þetta er þrepaskipt, þetta er margflókið mál og þetta er þrepaskipt, en ég ákvað að orða þetta svona til að flækja þetta ekki og. Þessi tillaga kom fyrst fram á fundi bæjarráðs í febrúar 2016 og var henni þá vísað til fjárhagsáætlunar 2017. Íbúðarhreyfingin leggur til að fræðslusviðið verði, þetta er búið. Íbúðarhreyfingin leggur til að fræðslusviðið verði falið að meta áhrif tillögunnar með hliðsjón af því greiðslufyrirkomulagi sem nú er viðhaft og kostnaður sem breytingin hefði í för með sér fyrir bæjarsjóð. Þetta er, náttúrulega í þessu umsagnarferli núna. Bara svo að það sé á hreinu. Síðan er önnur tillaga, hún er hækkun fjárhagsaðstoðar til einstaklinga. Bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar leggur til að fjölskyldusviðið verði falið að meta fjárhagsleg áhrif þeirra tillögu að hækka upphæðum fjárhagsaðstoð einstaklinga sem búa með öðrum en foreldrum og njóta þar með hagræðis af sameiningu heimilishalds upp í 75% af heildarupphæð. Framlagið var lækkað í 50% af tillögu fjölskyldusviðs og með samþykki meirihluta í bæjarstjórn í september í fyrra. 100% og náttúrulega ástæðan er sú að 100% fjárhagsaðstoð er langt undir framfærsluviðmiði og kemur lækkunin því hart niður á þeim sem henni eru háðir. Mér langar aðeins að útskýra þetta og líka benda á að ég fékk svör frá Unni varðandi það. Þetta eru mjög fáir einstaklingar sem að urðu fyrir þessu að aðstoðin var lækkuð. Ég á eftir að fá umsögnina þetta sem óskað var eftir í bæjarráði. Þannig að við hvílum þetta kannski, en allavega það eru upphæðir sem hér er að tefla. Sá sem fær einungis 50% af upphæðinni, hann fær í hendurnar 70.000 á mánuði. Það er alveg óskaplega lítill peningur sem að maður getur ekki ímyndað sér að hjálpi fólki á fætur aftur ef að það er ástæðan fyrir því að það fær þessa aðstoð. Þess vegna
lögðum við til þessa hækkun. Síðan tillaga númer 4 útgáfu handbókar framkvæmdir á náttúrusvæðum. Bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar gera tillögu sinna að fjárhagsáætlun þessa árs gerir ráð fyrir útgáfu leiðbeininga framkvæmdir á náttúrusvæðum. Verkefnið útheimtir aðkomu sérfræðinga frá fagstofnunum á sviði landgræðslu, umhverfis og veiðimála og þarf áætlaða kostnað við verkefnið að taka mið af því. Tilgangurinn með útgáfu handbókarinnar að koma í veg fyrir að dýrmætri náttúru sveitarfélagsins sé spillt. Fyrir höndum mikil uppbygging í Mosfellsbæ og verkefnið því aðkallandi. Síðan númer 5 tillaga M-lista íbúðarhreyfingarinnar að stöðva útbreiðslu ágengra tegunda í þéttbýli. Bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar gera tillögu sinna að í fjárhagsáætlun 2017 verði gert ráð fyrir að hafist verði handa við að stöðva útbreiðslu ágengra tegunda í þéttbýli í Mosfellsbæ. Verkefnið búið að vera í farvatninu lengi og landgræðsla ríkisins búin að kortleggja vandamálið að beiðni Mosfellsbæjar. Tilgangurinn að fegra umhverfi Mosfellsbæjar og vinna gegn einsleitni og fækkun plöntutegunda í sveitarfélaginu. Síðan tillaga númer 6, tillaga M-lista íbúðarhreyfingarinnar að fá landgræðsluna til að gera úttekt á rofi lands á vatnsverndarsvæðum og við ár í Mosfellsbæ. Bæjarfulltrúi íbúðarhreyfingarinnar gera tillögu sinni að fjárhagsáætlun 2017 gerir ráð fyrir að Mosfellsbær fái sérfræðing í gróður- og jarðvegseyðingu hjá landgræðslu ríkisins til að gera úttekt á gróður- og jarðvegsrofi á vatnsverndarsvæðum og vatnasviði vatnsfalla í Mosfellsbæ. Vandamálið áberandi á vatnasviði Varmár og Köldukvíslar og á vatnsverndarsvæðum í Mosfellsdal. Tilgangurinn að kortleggja vandann og gera drög að aðgerðum til að stöðva rofi. Já, og þetta eru sem sagt þær tillögur sem að við í íbúðarhreyfingunni höfum fram að færa fyrir árið 2017, sem sagt náttúruvernd lykilorðið í því að þessu sinni. Við náttúrulega önnur umhverfismál finnst okkur líka að setja á koppinn eins og mörg önnur sveitarfélög hafa verið að hugsa að banna plastpokanotkun. Það var farið í fyrra út í þetta verkefni að gefa íbúum poka. Ég sé ekki að það sé að virka, ég sé eiginlega aldrei neitt með svona grænan poka. Ég sá það svona, fyrst svona nokkra mánuði eftir að þeim var útdelt, en síðan ekki söguna meir. Ég held að svona bara ákveðni og aðgerðir í svona málum séu eina lausnin til að stemma stigu við þessu stóra vandamáli. Síðan líka annað að nágranna sveitarfélögin eru byrjuð að leyfa fólki að setja plast í bláu tunna. Og það myndum við gjarnan líka vilja sjá í íbúðarhreyfingunni að yrða veruleika í Mosfellsbæ. Ég veit ekki á hvaða róli það verkefni en það væri mjög flott verkefni fyrir sveitarfélagi eins og Mosfellsbæ. Já, það greinilegt að við höfum ekki rekist á hvort annað við búðarkassan nýlega við Sigrún, þannig að ég vil halda því allavega til haga. Þessi ágætu pokar eru notaður á sumum heimilum. En hvað það? Bryndís, gjör svo vel. Já, forseti, ég ætla nú að byrja á því að taka undir þakkir þeirra sem að tala hafa undan mér til starfsmanna sveitarfélagsins fyrir þessa miklu og góðu vinnu
og sérstaklega ætla ég að taka undir þakkir minnihlutans til bæjarstjórans sem hefur staðið sig mjög vel í að stýra þessari vinnu. Áður en að bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir og bæjarfulltrúi Sigrún Pálsdóttir tóku til máls var ég svona búin að velta fyrir mér að leggja áherslu á það í þessari stuttu ræðu minni hér að jú, við erum augljóslega á betri tímum nú heldur en á síðustu árum þegar við höfum verið að koma saman fjárhagsáætlun. Þó tel ég það að vera með 200 milljónir í rekstrarafgang af veltu sveitarfélagsins sem er búið 9,5 milljarð. Ekkert vera neitt gríðarlega mikið. Þannig að það furðar mig mjög ef að hér er eingöngu verið að leggja til tillögur til að ganga á þennan afgang. Við höfum rætt þetta svolítið inn í bæjarráði og eins og kom hér skýrt fram í ræðu bæjarstjóra þá leggur hann sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins ekki til að það verði gengið mikið á þessa upphæð og hún megi í rauninni ekki vera mikið minni en þetta. Mér langar líka að vekja athygli á því í sambandi við þetta er að tekjustofninn okkar, við höfum mikið talað fyrir því, eða ég hef mikið talað fyrir því og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að það þurfi að breikka tekjustofninn okkar. Og þá erum við helst að horfa til fasteignagjalda af atvinnuhúsnæði. Og það kom einmitt hérna fram í máli bæjarstjóra að við erum að horfa fram á þann tíma núna að það er eftirsóknarvert að byggja í Mosfellsbæ bæði íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði. Bara út af því að þau mál hafa komið svolítið til umræðu hérna á bæjarstjórnarfundum í gegnum tíðina, þá vil ég leggja áherslu á það hversu mikilvægt þetta er fyrir okkur. Því að fasteignatekjur eru 10% af tekjum okkar, það er að segja skatttekjum og jöfnunarsjóðstekjunum. Af þessum 10% er 30% af atvinnuhúsnæði. Og í sveitarfélögum sem við erum mjög gjarnan að bera okkur saman við, þá er þetta hlutfall miklu hærra. Og það hlýtur eðli málsins samkvæmt að auka svigrúm töluvert. Þannig að ég ætla bara að ítreka það hversu mikilvægt það er fyrir okkur hér að fjölga atvinnuhúsnæði í Mosfellsbæ. Það skiptir mjög miklu máli til framtíðar. Að þessu sögðu þá furðaði það mig nú reyndar, svo ég sé nú bara hreinskil með það að heyra hér allar þessar tillögur lagðar hérna fram. Þær höfðu ekki verið ræddar neitt í bæjarráði og ég hafði ekki haft þann skilning að það myndi koma mikið að tillögum fyrir utan reyndar það sem að Sigrún Pálsdóttir nefndi hér og hafi verið rætt í bæjarráði. Minnist þess nú líka við höfum svolítið talað það að vera ágætt að fá svona tillögur í tölvupósti fyrir fundin til að maður gæti svona aðeins sett sig betur inn í þetta og kynnt sér málin betur, þannig að ég ætla ekki efnislega hér að fjalla þær tillögur sem hafa verið fluttar. Við bara leyfi til þess að tjá mig það annað hvort síðar á þessum fundi eða við aðra umræðu fjárhagsáætlun, við líklegt að þessu verði vísað þangað. En þó vil ég segja það að ef ég heyrði þetta rétt að þá kom hér engin tillaga að auka tekjurnar og ég heyrði enga tillögu það hvernig við ættum að bregðast við þessum útgjaldatillögum sem hér voru lagðar fram. Og ég kannski bara vara við þessu, þetta er kannski það sem við horfum á núna þegar nú erum við að sjá örlítinn afgang og kannski meir en við höfum séð á síðustu árum, að þá er auðvitað rosalega freistandi að fara að velta fyrir sér í hvað hægt er að nota þessa fjármuni. Bara ítreka það að þetta eru skatttekjur, þetta eru tekjur sem við tökum á okkar íbúum og ég myndi persónulega gjarnan vilja sjá það að við gætum verið að leggja hér til skattalækkanir. Við erum auðvitað að leggja til skattalækkanir á fasteignagjöldunum en við erum ekki að gera það í tekjuskattinum. Útsvarsprósentan okkar er í topp. Ég vænti þess að einhver tíman á næstu árum höfum við svigrúm til að fara í slíkar aðgerðir, þó að það sé ekki núna. Við erum ört stækkandi sveitarfélagi eins og hér kom fram og erum þar af leiðandi að fara í mikla fjárfestingar á næstu misserum. Helgafeldsskóli er auðvitað eitt stærsta verkefni okkar í þeim efnum og þess vegna held ég að sé mjög mikilvægt að af rekstrinum sé afgangur sem hægt er að nota í þessa framkvæmdir. Ég tók þó eftir því að ein af þessum tillögum sem lagðar voru hér fram áðan af fulltrúum Samfylkingarinnar snerist að jafnlaunavottun
og ég veit ekki betur en að sú vinna sé bara ansi langt komið og ég treysti því að það fara að koma einhver niðurstaða í það fljótlega. Það hefur verið hér á stefnuskránni vinna jafnlaunavottun, já, og það hefur verið á herðum mannauðsstjóra að vinna þá vinnu. Ég get reyndar tekið undir margt af því sem kom fram í, eða allavega hluta því sem kom fram í máli bæjarfulltrúa Sigrúnar Pálsdóttur varðandi umhverfismál. Það væri til dæmis æskilegt að sjá hér plastpokalausan Mosfellsbæ. Þó ég veit ekki hvort við gerum það með einhvers konar banni, heldur væntanlega með einhvers konar samstarfi við aðila eða verslanir sem hér eru að selja plastpoka. En þetta kemur kannski meira inn á þennan andlega kostnað sem bæjarfulltrúi nefndi og á þá kannski heima í einhverju annarri umræðu. En eins og ég segi þá áskilur mér bara rétt til að ræða þessi mál frekar á næsta fundi eða þá hér síðar á fundinum ef við ætlum að leggjast eitthvað yfir þessar tillögur hér núna. Jú, mér langar þó að segja svona heilt yfir án þess að það sé einhver afstaða mín hér til einstakra tillagna að það að auka kostnað sveitarfélagsins eins og mér heyrist hér verið að leggja til óháð tekjum einstaklinga er eitthvað sem mér hugnast ekki sérstaklega vel. Og þá er ég að horfa til tillögu til dæmis sem kom hér varðandi gjaldþátttöku einstaklinga vegna félagslegrar þjónustu. Ég held að kerfi okkar sé þannig uppbyggt í dag að þeir sem ekki hafa tök á að greiða fyrir slíka þjónustu geri það ekki. Alveg svo við höfum brugðist við til dæmis kostnaði vegna máltíða í skólum og leikskólum að þeir sem hafa einhverju hluta vegna ekki tök á að greiða slík gjöld fá stuðning í því frá sveitarfélaginu og mér hugnast slíkt fyrirkomulag betur. Eins varðandi styrkveitingar, ég ræddi það nú hérna síðast ef við vorum að auka styrki til sjálfseignarstofnana eða félag út í bæ sem að kunna öll hver að vera að vinna mjög gott og þarft starf að þá set ég spurningamerki við það að við séum að veita hér frá skattfé almennings styrki inn til slíkra stofnana án þess að því fylgi eitthvað eftirlit af okkar hálfu. Þannig að mér finnst að ef við erum farin að ræða einhverja upphæðir þá sé eðlilegra að gera einhvers konar þjónustusamning við viðkomandi aðili að því gefnu að þeir séu að vinna hér þarft og gott starf sem nýtist íbúum Mosfellsbæjar. En ég held að ég hafi það ekki meira að sinni. Takk. Bjarki, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er mikið stærsta mál ársins sem við erum að fjalla núna, fjárhagsáætlun og langt og mikið ferli sem bæjarstjóri gerði nú grein fyrir áðan. Nú vorum við að nálgast svona markið og það er alltaf svolítið eftirvænting þegar að komir að því að sjá hvernig dæmið lítur út. Og það kom svona í ljós fyrir örfáum vikum að þetta líti alveg sæmilega út, svokallaða dæmið. Og tala rekstrarafgang upp á 200 milljónir. Þá er þetta fagnaðarefni og þá svona eitthvað svigrúm til þess að fara í verkefni sem að hafa ekki hingað til verið, eða gera ráðstafanir sem hafa ekki hingað til verið inn á áætlun. Og það er búið að nefna mörg þeirra hér nú þegar og ég ætla að drepa bara nokkuð þeirra sem ég finnst vera mikið fagnaðarefni. En áður en ég kem að því þá er nú rétt að nefna það að þetta fjármagn sem að verið er að útdeila hér árlega er náttúrulega fyrirfram dálítið fastmótað. Drjúgur lítið meira en helmingur fer beint til fræðslumála sem er þetta lögbundin starfsemi og síðan kemur félagsþjónustan í öðru sæti og íþrótt og æskulýðsmál. En niðurstaðan eða í þessum drögum sem að liggja fyrir núna að fjárhagsáætlun er ekki gert fyrir almennum gjaldskrárhækkunum. Það er alltaf rætt mikið við það svona á haustinn
hvernig sveitarfélög standa að þeim. Mér langar líka sérstaklega að nefna hér ungmennahúsið sem hefur nú verið nefnt. Það er ljóst að það er veitt fjármagni eða tillögum að veita fjármagni ekki ungmennahús heldur ungmennastarf fyrir aldurshóp sem hefur svona oft legið óbættur hjá Garði. Við erum að tala aldurshópinn 16-20 ára eftir grunnskóla og við hefum ekki haft framhaldsskóla hingað til heldur fyrir nokkrum árum til þess að hýsa slíka starfsemi og ekkert annað, þannig að þetta er svolítið löng saga með þennan aldurshóp hér í sveitarfélaginu en nú er svona hillir undir bragarbót í þeim efnum með því að nýta húsnæði framhaldsskólans og tekið skýrt fram að þetta er samt ekki hugsa bara fyrir nemendur framhaldsskólans og það sé samvinna. Það er auðvitað nemendur á þessum aldurshópi sem að stunda nám í öðrum framhaldsskólum eða stunda ekki nám í framhaldsskólum. Það er að gera að stefna eða ná til allra þessara hópa. Það er talað ungbarnadeildirnar hérna sem er dálítið tímamót sem verður tillagangur eftir í 2 leikskólum í bænum. Listaskólinn hefur verið nefndur hér. Það er dálítið gott að heyra að það á að setja meira fjármagn í það og reyndar dálítið breytt fyrirkomulag sem ég held að sé mjög bara áhugavert. Það er að segja að kennarinn fari þá út í skólana. Þetta hefur einhvern veginn verið hér eitthvað áður fyrr en flestir nemendur fara í listaskólan sjálfan. Nema nemendur og þátttakendur í skólahljómsveitinni, þeir hafa náttúrulega aðstöðu í Varmárskóla eins og við vitum. Þarna á sem sagt að veita fjármagn og ráða þá starfskraft sem að mun starfa innan grunnskólans í samvinnu við skólayfirvöld að sjálfsögðu. Það var að nefna hérna verkefni sem má segja nýtt verkefni sem er bara mikið fagnaðarefni sem snýst það tengist nú lýðræðisumræðunni og lýðræðisstefnunni sem snýst það að það sé veitt ákveðnu fjármagni í hvað við nefna ákveðin pott sem að hinn almenni íbúi getur komið tillögu að ráðstafa og þá vantar að útfæra þetta betur hvernig þessu verður nákvæmlega byggt upp. Þetta finnst mér mjög gott að heyra að þetta gangi eftir. Að lokum langar mig að nefna aðeins hérna sem að bæjarfulltrúi og íbúahreyfingarinnar kom inn á áðan sem snerist hvað er það, náttúruvernd og skilgreint fjármagn í það. Þetta er eins og þetta lítur út, áætlun hefur lítið út sett allt undir það sem heitir opin svæði. En mér langar að nefna það að umhverfisnefndin hefur, nú síðasta fundi sem var haldinn hérna 13. október síðastliðinn, þá var einmitt verið að ræða þess að við kallum friðlýst svæði. Þau eru 4 hérna, það eru bæði Varmárósvötnir og 2 fossasvæði, Álafoss í Varmá og Tungufoss í Köldukvísl og síðan Fólkvangur upp í Bringum. Og umhverfisnefndin ályktaði svo með leyfi forseta. Umhverfisnefnd telur áríðandi að fjármagn til uppbyggingar og viðhalds friðlýstra svæði í Mosfellsbæ verði tryggt. Það var alveg einhugur þetta á síðasta umhverfisnefndarfundi. Ég held að þetta getur verið ágætt, við erum með þessi ágættu svæði og ekkert þetta sé nokkuð skynsamlegt að eyrnamerkja það þessum friðlýstu svæðum. Auðvitað er þetta náttúruvernd líka, en hugtakið náttúruvernd er auðvitað mjög vítt og allt sem tengist umhverfinu, hvað sem það séu gönguleiðir eða eitthvað annað vísaleiti til náttúruvernd og eða eyðing lúpínu. En ég held að sé skynsamlegt að taka þennan lið eða semst horfa á þessi friðlýstu svæði. Það er umsjónarsamningur í gildi milli Umhverfisstofnunar og sveitarfélagsins, svokallaður umsjónarsamningur sem var undirritaður leið og
friðlýsing gekk í gildi þessi svæði sem að lítur að því að sveitarfélagið hefur ákveðna umsjón og skyldur í þeim efnum. Samkvæmt nýju náttúruverndarlögum á nú reyndar ríkið að koma líka með fjármagn inn í þetta. Þannig að þetta alltaf svona samspil á milli sveitarfélagsins og ríkisins. Það nú ekki fleira hjá mér, en ég ætla bara að taka undir það þakkir hérna til alla starfsmanna bæjarins sem hafa lagt hér drjúgan hönd á plóg hér ekki bara síðustu viku, heldur síðustu mánuði og nú erum við að svona nálgast lokamarkið. Takk fyrir. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, aðeins að fá að bregðast upp þessum tímapunkti bara örsnöggt. Fyrst vil ég segja að það ekkert nýtt að það séu lagðar fram tillögur við fyrri umræðu fjárhagsáætlun. Það margra ára hefð fyrir því í Mosfellsbæ, þannig ég átta mig ekki alveg á ummælum bæjarfulltrúa Bryndísar það. Og svo vil ég segja að við bæjarfulltrúa minnihlutans allavega höfum ekki aðstöðu til þess að reikna út hugmyndir og tillögur og við erum að leggja fram tillögur og jafnframt þar sem við teljum að sé eitthvað kostnaðarauki þá óskum við eftir því að embættismenn reikni út kostnaðinn og hvaða áhrif þær hafi til þess að sé hægt að leggja endanlegt mat á þær. Og þetta teljum við bara ábyrga leið til þess að koma á framfæri okkar hugmyndum. Hvað var það að senda inn tillögu fyrir fundinn, þá verð ég að segja, ég minnist ekki samkomulags slíkt. En sú hugmynd allrar athyglisverð og við ættum þá líklega að ræða það bara nánar ræða hana nánar í bæjarráði. Og svo, ég ætla bara að vera mjög snögg, svo hvað var að tillögunni jafnlaunavottun, þá vil ég draga þá tillögu mína tilbaka í trausti þess að þær upplýsingar sem hér komu fram að þegar væri unnið að jafnlaunavottun hjá Mosfellsbæ séu réttar og sem ég vil draga þá tillögu tilbaka en jafnframt óska eftir að mannauðsstjóri koma á fund bæjarráðs ekki seinna en áramót og upplýsi stöðu vinnunnar við að koma á jafnlaunavottun hjá Mosfellsbæ. Og svo bara rétt í lokin að því að það mátti skilja orð fulltrúa íbúðarhreyfingarinnar þannig og upphafleg tillaga Samfylkingar ungmennahús hefði falist í að byggja hús því þeir fjarri, mjög fjarri, tillagan snerust stofnun ungmennahús sem ætlaði að vera til félags- og tómstundastarfa, ekki orð húsbygginga bara með aðstöðu. Sigrún, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, langar bara stutt að segja við þig, annars þetta var rætt hérna á fundi í fyrra þegar við vorum að ræða fjárhagsáætlun og líklega til upptaka af því. En þá sem sagt komu þessar athugasemdir fram að það væri kostnaðarsamt að byggja eða kaupa hús. En það, þú veist, svo umræða getur hafa verið einhver misskilningur. Ég ætla ekki að segja til það. En Bryndís kvartar yfir því að verið sé eyða peningum. En ekki afla þeirra. Ég tel mig einmitt með því að vernda náttúruna. Þá séum við að passa upp á fasteignir sveitarfélagsins. Passa upp á að þeim sé vel við haldið og þær tapi ekki verðgildi sín og eyðileggist ekki. Bara ef við tökum sem dæmi ágengar tegundir. Þær eru bara núna undanfarin ár eru þær að dreifa sig með hraða ljóssins og eftir því sem að vandamáli verður stærra þeim dýrara verður að takast á við það vegna þess að eitthvað við þetta verðum við að gera vegna þess að þessar ágengu tegundir þær eru bara að vaða hér yfir allt lífríki og stuðla hér að algjörri fábreytni plöntutegunda í Mosfellsbæ. En þetta snýst að viðhalda fasteign. Ég held að sko, það væri kannski rétt að orðaforða að nota. Vernd náttúru það þýðir að viðhalda fasteignu sveitarfélagsins og passa upp á að við afhendum líka komandi kynslóðum þessi náttúrugæði sem að við erum alin hér uppi.
og það bara mjög sárt að horfa upp á hvernig sveitafélagið að drabbast niður. Og mér finnst bara tími til komin að við gerum eitthvað í því. Þær tillögur sem ég lagði fram hérna eru mjög ódýrar. Þetta allt saman, þetta kostar, ég ákvað líka eins og annars að vera ekki að nefna neinar tölur nema hvað var það þessa styrkveitingu til félagsþjónustunnar. En þetta allt saman, þetta svo sára ódýrt, allar þessar tillögur sem ég var að leggja til hérna. Það kostar nánast ekkert, en síðan þegar búið að gera úttekt á þessu rofi til dæmis, þá fer það að kosta. En það ekki á næsta ár. Það í framtíðinni sem það til dæmis á eftir að kosta okkur vegna þess að við þurfum að gera eitthvað í því. Vegna þess að þetta veldur svo mikilli flóðahættu, til dæmis það verkefni. En svona upp til hópa eru þetta bara mjög ódýr verkefni. Þetta snýst bara verkstjórn og skipulag og að ráðast í hlutina og gera á með glans. Við gerum þá fundarhlé. Við hefjum þá funda 9. Haraldur, gjör svo vel. Já, forseti. Það bara svona kannski almennt aðeins að áður en að væntanlega við vísum þessari fjárhagsáætlun til seinni umræðu að við bara ræða þetta aðeins almennt. Það þannig að það alltaf ákveðin stefna mörkuð í þessari fjárhagsáætlun, það að segja stefna aukna þjónustu og lækkun gjalda og skatta. En ég vildi þó nefna það að það sem hér kemur fram í þessari áætlun ekki að birtast hér eða að ræða hér í fyrsta skipti. Og heldur eru þessar hugmyndir og tillögur afsprengi af því sem hefur bæði verið rætt í nefndum. Nefndir hafa ákveðið á árinu, jafnvel á árinu 2015 og í þeirri umræðu sem hefur átt sér stað fjárhagsáætlun, beinni umræðu í bæjarráði. Mér langar bara svo nefna nokkur dæmi þessu til stuðnings, þannig að fólk átti sig á því og það sé engin misskilningur og það að þetta sé bara einhverja hugmyndir sem detta himnum ofan bara núna við framlagningu áætlunarinnar til fyrir umræðu bæjarstjórn. Álagningarhlutdeild fasteignagjalda til dæmis. Þegar við ræddum þegar tekjuáætlunin var lögð fram í bæjarráði sem var einhvern tímann ég man rétt í september, lok september eða byrjun október, þá var það sérstaklega rætt það að fasteignamatið hækkað 6,9% í Mosfellsbæ en verðlag minna og þess vegna gæti það verið sanngjarnt að leiðrétta þessa álagningarstofna. Þannig að þar kom fram og það var rætt umræðan þá. Ég heyrði engan hallmæla í bæjarráði þeirri eða andmæla þeirri hugmynd. Aukin afsláttur af fasteignagjöldum tekjulágra eldri borgara eða Bryndís alltaf skamma mig fyrir orðalagi, ég get aldrei muna hvað ég á að segja. Hvernig ég orða það? Tekjuviðmið eldri borgara, rétt. Það er miklu betra orðalag. Það hefur verið rætt áður. Á öllum flokkum held ég, minnst kosti Samfylkingunni. Ég held að íbúahreyfingin hafa líka rætt það og við í meirihlutanum. Þannig að þetta svona hlutur sem að held ég allir hafi lagt áherslu á að sé bætt. Gjaldskrár, ég held að minnst kosti þegar gjaldskrár eru að hækkaðar þá ekki sérstök hrifning af því. Það að geta haldið gjaldskrám óbreyttum, enda svo sem komið líka fram til að lækka þær. Þannig að það er eitthvað sem að allir held ég geti með einhverjum hætti sett nafn sitt við.
Frístundaávísun, hún hefur verið rædd hér margoft, hefur verið tillögur frá öllum, eða allavega flestum ekki öllum frambúðum það að gera betur í því. Þannig að hér verið að gera tillögur það. Við margoft rætt þjónustu við yngsta aldurshópinn í Bæjarfélaginu, yngsti 2 ára börn. Í þessari tillögu að fjárhagsáætlunin tekið frá fjármagn sem að við sem erum að fást við rekstur Bæjarfélags frá degi til dags teljum að sé aflögu fært í það verkefni. Útfærslan síðan eftir. Það kemur síðan fram, er í bæjarráði í fyrramálið, minnisblað frá fræðslusviði það hvernig sú útfærsla sé hugsuð, að tillega því, og það síðan til umræðu á fundinu á morgun. Ég gerir ráð fyrir því að því ég vona með eftir því að því verið vísað til fræðslunefndar til skoðunar og síðan þá ljúki þá stefnumörkunum það þegar við tökum fjárhagsáætlun til seinni umræðu. Ég þarf ekki að ræða Helgafellsskóla, þannig að margbúið að taka ákvörðun það og þess vegna fjármagn í það verkefni. Það líka búið að ræða viðhald fasteigna, það búið að ræða varmaskóla, flestir og allir að hafa skoðanir á því að það verkefni sé nauðsynlegt. Það útvættast í þessari áætlun. Ungmennahúsið, við erum búin að fara yfir það, hvernig það var til að beinlínis afleiðing að tillögu hér eins stjórnmálafólksins í bæjarstjórn. Listaskóli, það var marggott búið að ræða listaskóla. Nauðsyn þess að leggja honum til meira fjármagn til þess að geta veitt fleiri þjónustu. Rafræn þjónustu hefur rætt hér fram og tilbaka. Við höfum rætt hér innleiðingu lýðræðisstefnu, að íbúar forgangsraða verkefnum. Það tillaga úr menningarmálanefnd að hækka framlög í list- og menningarsjóð og afmæli bæjarins stendur ekki himnum ofan. Það á ákveðnu árabili á bæjarinn afmæli, stórafmæli. Hann á afmæli hverju ári, en á ákveðnu 10 ára fresti og 5 ára fresti á stórafmæli. Þannig að öll þessi verkefni hafa með einum og öðrum hætti verið rædd annars staðar. Þetta ekkert nýtt. Og þess vegna það allavega mín skoðun að þetta sé ekki fjárhagsáætlun einstaks flokks, einstaks meirihluta eða einstakra bæjarfulltrúa, heldur endurómi hún. Það sem að hefur verið rætt í fagnefndum bæjarins, eins og ég lít á að stefnumörkun eiga sér stað, þar sé máli rætt og ákveðin og þau endurspegli síðan í fjárhagsáætlun. Og svo þar sem að fjárhagsáætlun á heima, þar að segja hinn beina umræða, þar að segja bæjarráði og svo í bæjarstjórn. Mér finnst það fagnaðarefni að það sé hægt að gera fjárhagsáætlun, að leggja hana fram með þeim hætti að koma til móts við þessi verkefni. Það er örugglega fullt af öðrum málum sem okkur hefum hvert og eitt hefur kannski langað til að gera og sem að kannski einhvern tíma við getum gert, en þetta er sem sagt þau málefni sem ég held að hafi verið rædd oftast í sem ég hef skynjað þessi mestur sameiginlegur skilningur. Ég hef miskostið þann skilning. Síðan getur maður velt fyrir sér koma hér tillögur sem allar eru góðar gjaldaverðar. Ég verð að segja það alveg eins og að mér finnst örlítil mótsögn til málflutningi að segja að fjárhagsáætlun hafi ekki verið rædd eða hafi ekki fengið umræðu í nefndum og ráðum sem ég reyndar til alrangt, því að stefnumörkunin á sér stað þar, ákvarðanir eiga sér stað þar með staðfestingu bæjarstjórnar sem útvatnast í fjárhagsáætlunni sjálfri, að það komi tillögur síðan hér inn bara sér svona inn í fyrir umræðu í bæjarstjórn. Því að við erum búin að vera að ræða fjárhagsáætlun einum og öðrum hætti. Með beinum hætti í bæjarráði. Hún hefur verið 5 sinnum held ég á dagskrá í bæjarráði, 5 fundum, ég fara ekki rangt með það. Og þar hafa þessi hluti verið nefndir eins og ég nefnt.
og ef mann hafa fleiri tillögur þá þar staðurinn á stundin til þess að koma með það fram, svo að það sé þá að fara yfir það og meta það og komast kannski að sameiginlegri niðurstöðu það hvort að það sé hægt og skynsamlegt að verða við því. Þannig að mér finnst þetta svolítið mótsagnarkennt, en það kannski bara mín skoðun. Það hins vegar algjörlega kristaltært að það er mín skoðun og mín ráðlegging sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins sem ber þá hinna endanlegu fjárhagslegu ábyrgð á samt bæjarstjórninni, en bæjarstjórnin er væntanlega svona kannski svona sterkari vegna þess að hann er að reka embættið, þar að segja, ekki persónan, að reka bæjarstjórn frá degi til dags. Að niðurstaða fjárhagsáætlana sé í samræmi við það sem hér er lagt fram. Og það að tala um það að það sé verið að lækka skuldahlutfall á hratt, það þýðir það bara einfaldlega að það sé, ef skuldahlutfall er ekki lækkað, þá þýðir það að við erum að hækka skuldir. Skuldir bæjarfélags munu hækka, ef það er ekki gert. Vegna þess að skuldahlutfall er hlutfall tekna og skulda. Tekjurnar eru að hækka milli 8 og 9%. Og ef skuldahlutfall myndi ekki lækka, þá myndi tekjurnar hækka. Nei, skuldirnar hækka. Og ég get með engum hætti mælt með því. Að það sé gert. Og ekki, í mínum huga, mjög óábyrg stjórn fjármála ef svo er. Þannig að það er í raun og veru í mínum huga algjörlega nauðsynlegt að skuldahlutfallið lækki. Vegna þess að tekjurnar að hækka. Ef tekjurnar verða að lækka, þá er kannski ekki að því að skuldahlutfallið hækkaði. Því að þá væri skuldirnar að væntanlega annað standi í staðinn að lækka. Þannig að maður verður að horfa á þetta í þessu samhengi. Og við erum að fara í mjög miklar framkvæmdir. Við erum núna í Helgaholtsskóla og hann mun halda áfram að tikka inn og það eru fleiri framkvæmdir sem þurfum að fara í vegna, eins og hefur verið nefnt hér, vegna fjölgunar í bæjarfélaginu og uppbyggingu innviða. Þannig að þetta í mínum huga algjör grundvallaratriði. Þannig að bara botn og væni kannski þetta, ég lít svo á að hér sé ekki einhverjar tillögur eða hugmyndir sem að detta hinnum á hann, þetta eru hugmyndir eða áherslur sem hafa verið ræddar og ég skynja að svona allir hafi svona með einum hætti komið að máliðum eða beinlínis lagt til. Þannig að svona, mér finnst þessi áætlun ekki bera neitt sérstakt handbara á það að hún sé áætlun einhvers meira hluta, heldur hún eigi sér skírskotun í svona áherslur og hugmyndir sem að allir bæjarfulltrúar hafa með einum hætti nefnt eða lagt til án tillits til þess hvaða flokki þeir eru í. Eða til þeirra. Sigrún Björnsvöld. Já, ágæti forseti. Mér heyrist eiginlega á máli bæjarstjóra að það sé komið tími til að setjast niður og búa til eitthvað ferli. Mér finnst mjög mótsagnarkennt það sem að Haraldur var að segja hérna. Annars vegar að ætlast til þess að hugmyndirnar og tillögurnar þær komi inn á fyrri stigum og séu búnar að fara sína leiðir hérna í kerfinu og hins vegar að hafna því að nefndirnar fái sem sagt tækifæri til að skoða fjárhagsáætlun og setja á framfæri, koma á framfæri sínum tillögum áður en til fyrstu umræðu kemur. Ég get ekki séð að þetta sé rökrétt. Ég held að eina leiðin til þess að vinna þetta eins og Haraldur er að leggja til að þetta komi sé einmitt að gera þetta svona. Að gefa nefndunum tækifæri til að setja fram sína tillögur og sem sagt vinna þær síðan inn í fjárhagsáætlun. En það er engin af þessum tillögum sem ég var hérna að setja fram og mér langar aðeins að rekja að detta hér að himnum ofan. Þetta er allt saman verkefni sem að hafa verið
margrædd og eru margrædd. Bara frá því að ég hóf aðkomu mína að sveitarstjórnarmálum sem fulltrúi í umhverfisnefnd fyrir 6 árum síðan. En ég hef líka sem bæjarfulltrúi haldið áfram að koma þessum tillögum á framfæri. En mér langar aðeins að fara yfir þetta hérna. Það er ég að leggja til þennan styrk til kvennaatkvæðisins og stígamóta. Og við létum vita því í fyrra þegar við lögðum fram upphaflega þessa tillögu að þetta væri bara fyrsta skrefi, að við væntum þess að fjölskyldusvið fengi svo síðar meira svigrúm til að veita styrki til samtaka sem að veita Mosfellingum svona mikla þjónustu eins og þessi félög eða samtök. Þetta með hækkun tekjuviðmiðs vegna daggæslu, það er löngu komið fram og reyndar þegar ég síðan lagði þetta til núna í október, þá gerði ágættur bæjarstjóri bara athugasemd við það að ég var að koma þessum tillögum þarna á framfæri í bæjarráði á þessum tímapunkti og ég veit ekki, ég spurði hann reyndar ekki nánar út í það, en allavega annari af þessum tillögum varðandi hækkun fjárhagsaðstoðar til einstaklinga og hækkun tekjuviðmiðs, hann var vísað áfram. Já, það var þessari fyrri hækkun tekjuviðmiðs, hann var vísað áfram til fjárhagsáætlunar 2017. Ég kallaði síðan eftir henni þegar ekkert bólaði á henni og ekkert bólaði, þá kallaði ég eftir þessu þarna í október og þá var þessum tillögum vísað til umsagna í fræðslusviði og fjölskyldusviði. En það bólar ekkert á þeim umsögnum, þannig að manni er svolítið mikill vandi búinn varðandi þessa fjárhagsáætlun. Ég held að þetta sé skipulagsatriði ef við færum yfir þetta saman og settum okkur einhverja verklagsreglur varðandi þetta, þá þyrfti þetta ekki að vera svona. Ég hef lagt áður til að við gæfum út svona handbók til að leiðbeina framkvæmdaaðilum á náttúrusvæðum. Ég hef marglagt til og ég held örugglega að þetta sé í 7. sinn eða sirka bát að stöðva útbreiðslu ágengra tegunda í Mosfellsbæ. Það er búið, landgræðslan var fengið sérstaklega til þess að gangast í þetta verkefni var landgræðslan fengið til þess að kartleggja málið, en þeirri skýrslu var einfaldlega stungið í skúffu. Þannig að ég neyðist til að koma enn og aftur fram með þessa tillögu sem er búin að verkjast svona í einhverju tómarúmi í kerfinu. Þetta með líka þetta rof í kring á vatnasviðum í Mosfellsbæ. Þetta er bara stórkostlegt vandamál vegna þess að þetta stóreykur flóð og jarðvegurinn er ónýtur og tekur ekki lengur við því vatni sem hann á að draga í sig. Og það verða flóð og þetta ýtir undir flóð og þetta er eitthvað sem ég hef líka talað og hver einasta tillaga. Ég sett ekki fram tillögu plastpokabann, en það höfum við margar. Líka að betrumbæta flokkunina og svo framvegis. Það er ekkert af þessu nýtt, ég held að við þurfum bara, og ég legg það hér með til, að við setjum saman, eða við fáum stjórnsýslusvið til þess að, það er nú ekki lengur til en að við bara búum þá okkur til einhverja samstarfsreglur varðandi fjárhagsáætlanir. Ég er til í það. Bryndís, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég skal lofa að lengja þessa umræðu ekki mikið.
Fyrst vil ég segja það sem kom hérna fram í máli bæjarfulltrúa Önnu Sigríðar Guðnadóttur að það auðvitað hafa allir fullt frelsi til að leggja hér fram tillögur við fyrstu umræðu og það er ekki nýtt í því. Það er bara mjög algengt að svo hafi verið. Ég stóð aftur í móti í þeirri meiningu að við höfum rætt það hérna í fyrra að við í þessari bæjarstjórn myndum senda tillögur á undan. Þannig að fólk væri upplýst það og gæti tekið svona málefnalega afstöðu eða tekið þátt í umræðinni verandi búin að kynna sér eitthvað. En það hafa kannski ekki allir haft sama skilning á því samtal okkar og þá er bara svo. Enda fer þessi ágæta fjárhagsáætlun í 2 umræður og þá gefst okkur góðu tími til að skoða betur þessar tillögur og fara yfir þær. Varðandi þessa umræðu, hérna, verkferlar við fjárhagsáætlun. Ég hef sagt þetta held ég áður hérna í þessum ræðustól. Okkur hætti til að ræða þetta í hvert skipti sem fjárhagsáætlun kemur til umræðu með einum eða öðrum hætti. Og ég ætla bara að vera mjög skýr með það. Að mér finnst þetta verkferli sem við höfum viðhaft hér vera gott. Lengi má gott bæta og eins og bæjarfulltrúi Sigrún Pálsdóttir kom ágætlega inn á þá voru ákveðnar betrumbætur farnar núna. Við fórum fyrr í heimsóknir til fyrirtækja og tókum þetta samtala stofnanafyrirgefðu og tókum samtali við forstöðumennina fyrr og það er gott. En það er ekki vilji hjá meirihlutanum að færa fjárhagsáætlunargerðina með einhverjum hætti inn til nefndana. Bæjarráð heldur utan um þessa vinnu og það var ágætt og bæjarstjóri kom ágætlega inn á það og það var kannski eina sem að olli einhver undrun okkar að hafa ekki heyrt af sumum þessum tillögum áður á þeim vettvangi því þar á sér stað þessi vinna, þessi nefndarvinna í kringum fjárhagsáætlun. En aftur ítreka öllum frjálst að koma fram með tillögur. Punkturinn sem að ég var kannski að reyna að nefna áðan varðandi það sem kom fram í máli Sigrúnar Pálsdóttur. Ég get verið sammála mjög mörgu af því, en mér líður samt stundum eins og við séum stödd inn á fundi í umhverfisnefnd. Það er verið að ræða svona ákveðin spesifik mál í umræðinu fjárhagsáætlun bæjarins. Ég get alveg verið sammála því að það þurfa að hefta útbreiðslu lúpínu. Það er ekki hægt að ganga hér sem að stika gönguleið bæjarins og öðru sem að vera blautur upp fyrir hné af lúpínu og það er óeðlilegt og við eigum að gera eitthvað í því. Og ég stóð í þeirri meiningu að við hefðum eitthvað verkferli til þess, við hefðum einhverja áætlun um það. Og það er þá vettvangi umhverfisnefndar. Eins með stíginn meðfram varma og allt þetta er allt verkefni sem eru í einhverju ferli. Og þegar ég segi að það sé ekki vilji til þess að færa fjárhagsáætlunargerðina inn í nefndirnar, að þá eru nefndirnar samt allt árið kring að koma með stefnumörkun í sínu málaflokkum. Það kemur svo inn í fjárhagsáætlunargerðina með einum eða öðrum hætti. Því leið og embættismennirnir okkar fá hér einhver góð frá nefndinni og svo frá bæjarstjórnum það að þetta sé eitthvað verkefni sem er unnið, þá er það tekið inn í það ferli. Ég held ég get ekki verið öllu skýrari í nákvæmlega þessu. Takk. Fleiri hafa ekki hvað sér hljós. Sigrún Gjörsvör. Já, ágæti forseti, ég tek undir með þér Bryndís. Þetta var rætt hérna í fyrra að við sendum tillögurnar og ég var reynda bara einhvern veginn búin að gleyma þessu en var samt byrjuð, ég byrjaði í október að kynna þær tillögur sem að ég myndi koma inn með. En svo er þetta með, þér líður eins og sér stödd í umhverfisnefnd. Ég skil það vel að það líði þannig. En málið er að þetta bara, það gerist ekki. Það gerist greinilega ekki. Við fáum ekki þessi, þau fara ekki af stað þessi verkefni. Þannig að mér er nauðugur eitt kosturinn að taka þetta hér til umræðu. Ég veit ekki hvernig ég á að koma svo öðruvísi til skil. Ég vil líka og ég held að þið skiljið að ég er að reyna að útskýra af hverju þessi verkefni eru svona mikil. Og ég held að eitt af vandamálum og það er það náttúrulega sem ég var að tala hérna áðan. Það er bara ekki einu sinni gert ráð fyrir náttúruvernd í fjárhagsáætlun. Hún er bara ekki til sem málaflokkur. Þetta er algjörlega ógagnsær málaflokkur. Og
hvað getur maður þá gert? Annað en borið þau upp þessa tillögu og tilgreint verkefni sem brýnast að ráðast í, sem kostar ekki mikla peninga. Og það alveg örugglega, ef vilji fyrir hendi, þá ekkert mál að forgangsraða þannig að þessa tillögu sem að bera upp hérna áðan fái nokkrar milljónir. Það bara þannig. Ólafur Ingi Kjósvel. Forseti, ég heldur ekki að vera að lengja þessu umræðu frekar og eldast hér við mál í einhverjum smátröðum. Við höfum stundum bókað í Samfylkingunni, við höfum stundum bókað við afgreiðslu á fjárhagsáætlun að eitthvað á þá leið að í raun sé fjárhagsáætlunin raunverulega stefna meiri hlutans á hverjum tíma, enda hefur hann náttúrulega mest áhrif á gerðinnar. Við höfum ekki gert það núna og ég tek alveg undir það. Það mjög margt í þessari fjárhagsáætlun sem við höfum unnið það saman. Það bara gott. Við höfum hrósað því, það finnst mér bara góð vinnubrögð. Varðandi það sem bæjarfulltrúi Bryndís Haraldsdóttir sagði hérna áðan varðandi vinnu við fjárhagsáætlun í nefndum, þá það bara greint að við erum bara ósammála þau vinnubrögð. Hvernig við viljum gera það. Nú, síðan það eitt þegar að tala að við séum að leggja fram tillögu núna, það svona skein í gegn að þetta væri svolítið seint í rassingir að koma með tillögu núna, það hefði ekki komið fyrir. Ég þetta kannast ekki við þetta samkomulag eða hvernig þetta, ég skildi allavega ekki þannig að hér væri tekið upp annað vinnulag að leggja fram tillögur fyrir þennan fund, en ég hins vegar alveg, eins og fleiri hafa sagt, ég bara tilbúin að skoða það. Ég held að það sé til bót og ég hef talað það fyrir bæjarstjórnarfundi, væri mjög gott að þeir sem kemur með tillögur legðu það fyrr fram þannig að allir gætu setið við saman borð og kynnt sér þær tillögur. Nú, það hefur verið kvartað við því að við höfum bara lagt fram útgjaldatillögur. Það náttúrulega voðalega erfitt fyrir okkur að leggja fram tekjutillögur. Við vitum öll hér að tekjustofnar sveitarfélagsins eru mjög afmarkaðir og við ráðum tiltölulega litlu það, annað en það að við getum í þessu lækkað útsvarsprósentu og hvernig við leggjum á fasteignagjöld. Við höfum líka ákveðið þak sem þar en það eitt og annað sem óvissa í allir fjárhagsáætlun gerð. Við erum til dæmis að lenna dálítið blint í sjó með það hverja tekjurnar verða á næsta ári. Mjög margt getur haft þar áhrif. Við bæjarstjóri til dæmis talaði það hér áðan að það komið ný verðbólguspá fyrir árið 2017. Verðbólguspá sem byggir á minni verðbólgu. Minni verðbólga gerir til dæmis ráð fyrir minni útgjöldum. Það var hans eigin orð. Við erum að tala að leggja til einhverja hluti. Ég veit að kostnaðarsamasta tillagan sem við erum að leggja fram lækkun á leikskólagjöldum. Eigum ekki bara að leyfa þeirri tillögu að vera kostnaðargreind og sjá hvað hún virkilega stór. Áður en við förum að dæma hana og dæma hana út af borðinu. Þannig að leyfum þessum tillögum frekar að fljóta fram, láta að skoða þær, kostnaðargreina og endum þetta við seinni umræðu. Þetta ekkert flóknara en það. Það var ekki náttúrulega því. Algjörlega sammála. Þá erum við fyrir. Takk fyrir mig. Nú, það kannski rétt að halda því til haga að á umhverfissviði eru áætlaðir fjármunir til ýmissa umhverfisverkefna sem að snúa að opnum svæðum og þar eru póstar og þannig að því sé til haga haldið en fleiri hafa ekki kveðið sér ljós þannig að ég ætlaði að þá að loka mælendaskrá og síðan að ganga til afgreiðslu á þeim tillögum sem eru hér og vísa til fjárhagsáætlunar til seinni umræðu en ljósi þess að einn bæjarfulltrúi þurfti að bregða sér fram þá held ég að það sé rétt að við gerum bara örstutt hlé. Við hefjum þá funda nýju og það liggja hér fyrir nokkra tillögur. Nánar tiltekið 4 tillögur frá Samfylkingu og 6 tillögur frá M-lista íbúahreyfingar
og ég geri það að tillögu minni að þeim verði vísað til seinni umræðu fjárhagsáætlun, þeir sem samþykkja það kjörsorgjamerki. Má ég koma með variant á þá tillögu? Breytingatillögu. Gjörðu svo vel. Og ég fer í pontu? Við getum bara gert fundarhlé Við getum gert fundarhlé Já, ok. og funda 9. Og þeir sem að samþykkja að vísa tillögunum til seinni umræðu fjárhagsáætlun kjörsorgjamerki. Takk fyrir, það samþykkt með 9 atkvæðum, samhljóða. Og þá komið að því að vísa fjárhagsáætluninni sem slíkri til seinni umræðu. Þeir sem samþykkja það kjörsorgjamerki. Takk fyrir. Þú þarft ekki að tilkynna að hún sé þá 7. desember. Og það var það sem átt að koma í framhaldinu. Og hugmyndin er að það verði ekki tekið fyrir á næsta fundi, heldur á þarnæsta fundi, sem er að 4 vikum liðnum, sem að nánar tiltekið er 7. desember, ef ég maður rétt, og þannig að því sé til haga haldið. Nú, þar með höfum við afgreitt fyrsta dagskrárliðin hér á fjárhagsáætlun og ætlum að gera hér fundarhlé. Anna Sigríður, hún þarf að víkja fundi og varamaður Rapp kemur í hennar stað en við gerum núna fundarhlé. Við hefjum þá funda 9 og við tökum fyrir fundagerð 1279. fundar bæjarráðs sem haldin var 27. október. Orðið er laust fundagerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs, þá er umræðum lokið. Þeir sem staðfesta hana, gjör svo ekki að merki. Takk fyrir, hún er staðfest með 9 atkvæðum. Því næst tökum við fyrir fundagerð 1280. fundar bæjarráðs sem haldið var 3. nóvember. Orðið er laust fundagerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs. Getur það spyrir? Já. Bryndís, gjör svo vel. Já, forseti, ég ætla að kveða mér hér hljóðs undir þessari fundagerð undir lið númer 3 sem ber heitið Málefni heilsugæslunnar í Mosfellsbæ. Bæjarstjóri greindi okkur þarna frá fundi sem hann átti með framkvæmdastjóra og yfirlækni heilsugæslunnar fyrirhugaðar breytingar á vaktakerfinu. Mér finnst bara ástæða til þess að vekja athygli á þessu máli hér. Ég veit að þetta er mikið rætt hér úti í samfélaginu okkar. Með þessu er þó ekki verið að leggja til að leggja af síðdegisvaktina, svo því sé til haga haldið. Hvað svona fyndið við það? En þetta er sem sagt næturvaktirnar, eða kvöld- og næturvaktirnar sem hafa verið hér í boði við heilsugæsluna og hefur í svolítinn tíma staðið til að leggja niður. Það hefur verið sýn þeirra sem stýra heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í ljósi þess að slíkar vaktir eru ekki í boði á öðrum heilsugæslum á höfuðborgarsvæðinu. Við höfum nú alltaf talað fyrir þessu að þetta er þjónusta sem að þurfi að vera hér og höfum verið algjörlega sammála íbúum og læknum sem tjáð sig hafa þetta ágæta mál. En á þessum fundi þá samþykktum við að fela bæjarstjóra að afla upplýsinga frá stjórnendum heilsugæslunnar áformin og hvað áhrif það hafi á þjónustu heilsugæslunnar í Mosfellsbæ. Og ég vænti því þess að við fáum einhverjar upplýsingar þetta og getum þá frekar mótað okkur einhverja afstöðu hvort að við munum með einhverjum hætti bóka eða beita okkur með einhverjum hætti fyrir þessu máli. En maður finnur það, forseti, og heyrir að það er mikil svona urgur út í samfélaginu og fólk auðvitað óttast þetta svolítið þegar þjónustu skerðingu er að ræða. En eins og ég skil þetta þá er verið að leggja til að Mosfellingar þurfi þeir á þjónustu eftir klukkan 6 eða 7, nú man ég ekki alveg hvort það er, ég held að það sé 6. Þurfa á þjónustu að halda eftir þann tíma þá leitir til læknavaktarinnar í Kópavogi eða þannig á bráðamóttöku ef erindi er mjög brýnt, eins og reyndar á við aðra íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Já, það skýtur vissulega nokkuð skökku við þegar það er sífellt verið að tala það að það þurfi að efla þetta þjónustustig af því að aðri valkostir séu miklu dýrari eins og sjúkrahúsþjónustan og bráðavaktin
að það sé verið að draga úr þessari þjónustu og samræma niður á við og þess vegna væri mjög athyglisvert að fá þessar upplýsingar það hvað þessi kvöld- og næturvakt mikið notuð og það sýnir sig þá að þeir sem búa upp í Hvalfjarðarbotni að þeir eiga væntanlega ef þeir þurfa á þjónustu að halda að koma sér í Kópavog eða á bráðamóttökuna til þess að fá þjónustu og í stað þess að það sé þjónusta sem rekin hérna frá heilsugæslunni. Það vissulega miður að þetta sé það sem að verða raunveruleika og vissulega þetta búið að virðist þetta að verið áhugamál og stefna yfirstjórnar heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu lengi að leggja þessa þjónustu af og sýnir hversu mikið óheilla skref það var að heilsugæslan hér yrði hluti af heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu. Það skref hefðu við aldrei átt að stíga og aldrei hefðu átt að verða veruleika. Það mín sannfæring. Bjarki gjör svo vel. Já, forseti, ég kem uppfylgdur þessu sama máli, nr. 3 í fundargerð bæjaráðs, málefni heilsugæslunnar í Mosfellsbæ. Þetta búið að ræða þetta hérna ábyggilega og nú töluvert í umræðu hérna í sveitarfélaginu. Ég held að næsta skrefið sé nú það sem hér bókað að fela bæjarstjóra afla upplýsinga það, sérstaklega hvaða áhrif það hefur á þjónustu heilsugæslunnar hér og þá kemur náttúrulega upp spurningi hversu mikið að skortir svona tölfræði það hvað þetta mikið notað. En auðvitað verður þetta einhver þjónustuskerðing fyrir íbúana og þetta stórt svæði eins og hér var nefnt, þetta Kjóshylinn hluti af þessu, ekki Þingvallasveitin og svo náttúrulega töluverð vegalengd frá þessi búa hér í sveitarfélaginu, til dæmis í Mosfellsdal eða aka í Kópavog eða þá fara á bráðamóttökuna eins og menn gera stundum. Mér skilst að Kópavog sé nú talað það sem stöð það sem maður geta farið á hugsanlega eða þá eitthvað annað. En þetta bara málefni sem þarf að skoða ígrunda vel og náttúrulega ekki leitt til lykta og kemur það aftur inn í bæjarráð. Ólafur Ingi gjör svo vel. Horst, ég gef hér undir sammáli, ég verð nú að taka undir, það sem hér hefur verið sagt, ég hef bara töluvert miklar áhyggjur af þessu, að hér eigi að fara að skerða þjónustuna og eins og forseti talaði hér áðan að þá finnst mann þetta skjóta ansi skökku við á þeim tímum sem að vera að tala um það að efla heilsugæsluna. Og ég skil ekki hvernig menn geta verið að tala um að efla heilsugæsluna með því að minnka þjónustuna. Það svona sú hugmynd selur mér ekki allavega. Ég held, og allavega hef ég heyrt það, að á sínum tíma hafi þessar næturvaktir verið settar á hér og verið, meðal annars út á því hversu stórt svæðið þessi að hversu langt að sækja. Þetta er náttúrulega, þetta eins og hér hefur nefnt, þetta eru mikla vegalengdir upp í Hvalfjörð, upp í Þingvallasveit og það ekkert svo gott fyrir þetta fólk að fara einmitt á heilsugæsluna eða semst að fara á bráðamóttökuna í Reykjavík. Þannig ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum að passa mjög vel upp á og reyna að leggja okkur öll fram bara saman það, að reyna að snúa við þessari ákvörðun hafi hún verið tekin. Ég heldur reyndar að Þingvallasveitin sé ekki lengur hluta af þessu svæði, það sé komið undir Árborgina. En Theodór, varst þú að biðja um orðið? Nei, Haraldur. Nei, þú sagði það sem Sigrún gjör svo vel. Já, ágæti forseti, mér langar bara að taka undir það sem aðrir ræðimenn hafa sagt. Það þarf að vernda þessa starfsemi og það ekki ástæðulaust að þetta hérna eins og Ólafur var að segja. Þá Kjósinn með
þá þjónustar heilsugæslan hérna Kjósina líka. Þannig að bara við í íbúðarhreyfingunni erum á þeirri skoðun að bæjarstjóri þurfi bara að berjast eins og ljón í þessu máli. Haraldur Gjörsvæl. Ljónið sjálft. Já, ég fann svo sem ekki taka þetta málsforseti, en fyrst að það var verið að tala ríkja með við ljón, þá erum við gana komið hér upp. Bæjarstjóri hefur farið oftar einu sinni með fulltrúum heilsugæslunnar á fund heilbrigðisyfirvalda að ræða þessi mál. En bæjarstjóri mun ekkert breyta þessu per se, og ég veit ekki heldur hvort að bæjarstjórn mun gera það, eða geta það. Það er hins vegar ástæða þess að ég vildi taka þetta upp í bæjarráði var það að var komið hér inn á áðan og Bryndísi Haraldsdóttur að forsvarsmenn heilsugæslunnar komu á fund til bæjarstjóra til að lýsa því að segja honum frá þessum áformum og raun og veru líka að lýsa yfir áhyggjum starfsmanna heilsugæslunnar af þessu. Þetta snýst ekki bara þjónustu við íbúana, heldur snýst þetta líka starfsumhverfi heilsugæslunnar. Það er að segja að það sé hægt að manna hana og að það sé vinnustafur sem að dregur að sér starfsfólk, sérstaklega lækna. Og það kom fram í máli yfirlæknisins að það gæti reynst erfiðara og mundi örugglega reynast erfiðara að manna læknastöður á heilsugæslustöðinni ef þessi ákvörðun stæði, vegna þess að það væri bæði áhugavert fyrir þá sem eru að tileinka sér heimilislækningar að gera það með þessum hætti að fá að takast á við þau verkefni að sinna sjúklingum með þeim hætti sem það felur í sig þegar vaktir að ræða eins og með þessum hætti, sem og að þetta var alltaf líka kjaramál þeirra og skipti máli hvað það varðar. En ég held að ætti nú bara að bíða og ég er búinn að óska eftir þessum upplýsingum eins og mér var falið frá þessum aðilum og sjá hvað það leiðir í ljós. En síðan bið ég ykkur nú það að leggja þetta ekki alfarið á herðar bæjarstjórans, heldur þó að megi líka honum við ljón, en að það sé þá öll bæjarstjórnin sem að þá standi á bak við það ef að við viljum taka slaginn þetta. En það ýmsir slagir sem þarf að taka við heilbrigðisyfirvöldum og þannig að við þurfum kannski líka svolítið að velja hvaða slagi er skynsamlegt að taka. Þá að sjálfsögðu sé ekki að gera lítið þessum slag, en ég þurfa að skoða það bara í því ljósi þegar að koma frekar upplýsingar og við getum metið það bara faglega hvaða áhrif þetta hefur bæði á þjónustu við bæjarbúa og svo hvaða áhrif það hefur þá á heilsugæsluna og starfsemi hennar. Fleiri sem æskja þess að taka til máls? Ef ekki, þá er umræðum lokið þeir sem að staðfesta fundargerðina kjósaukamerki. Takk fyrir, hún er staðfest með 9 atkvæðum. Því næst tökum við fyrir fundargerð 248. fundar fjölskyldunefndar sem haldið var 28. október. Theodór, gjör svo vel. Ótal atriði sem kannski vissar að þú leiðir okkur í gegnum. Forseti, já. Fyrst að nefna það eru fyrst kannski að nefna að við gerum tillögu það að áfram verði keyptar rannsóknir greiningu þar sem verið að athuga með hagi skólabarnanna okkar. Það er tillögu okkar til fræðistöðan að gera það gert ráð fyrir því í fjárhagsáætlun, þannig að geða frekar orðum það. En það eru sem sagt 4 reglur sem við erum að breyta og kannski bara hlaupi stuttlega á þeim. Það eru reglur fjárhagsáætlun, ég er að fletta í blöðunum mínum. Já. Það er sem sagt sjálfur sem mest að verða bara að styrkja bara orðin og bæta úr því sem er komið og líka það
að þau gögn sem þurfa að liggja til grundvallar séu til staðar, þannig að þetta í sjálfu sér ekki mikla breytingar á þessu, ekki nema það er lögð til svo breyting að fjárhæð þegar upphæð fjárhagsaðstoðar taki mið af breytingum á vísitölu og hækki úr 162.000 í 165.000. Síðan náttúrulega ef ákveðið að vera annað ákveðið þá er því bara breytt. Og síðan bara þetta eru svona orðalagsbreytingar sem kannski, ef þið hafa einhverja sérstakar spurningar því, hefur þetta svarað við. Síðan er það úthlutun leiguíbúða, við höfum svo sem rætt það áður, félagslega leiguíbúðir. Og þar er kannski stærsta breytingin svo að við í fjölskyldunefnd erum á því og höfum rætt í nefndinni að í flestum mörgum tilvikum eru sjálfum sér úthlutun íbúðurinnar eða þegar búið að fara yfir umsóknir og einstaklingum gefnir einkunnir á grunni ákveðna þáttar sem horfir til að þá liggur eiginlega dálítið ljóst fyrir hver á að hljóta íbúðunum. Þannig að sviðið fær þarna umboð til að úthluta íbúðunum. Ef það er eitthvað sem að þarf skoðuna við eða þarf að fara fram hjá reglum eða breyta eða færa til þá þarf að fara ekki nefndina. Og þetta er í sjálfu sér bara gert til þess að bæta þjónustuna í staðinn fyrir að bíða eftir fundi nefndarinnar og mikil samstæðan þetta í nefndinni. Síðan er hægt að miða við fjárhæð fjárhagsaðstoðarinnar, heldur er miða við reglugerð velferðarráðuneytisins um ákveðnar fjárhæðir, þaðan tekin viðmiðin. Skal ég ykkur að segja. Og líka það þegar að í sérstökum tilvikum, þegar það er að bregðast með sérstökum tilvikum við þá eða nefndin getur brugðist við og tekið fram fyrir eða úthlutað úrræðum þegar það er þannig að það er barnávin hluti eða það heyrir undir lögum barnaverndarlög, þá getur nefndin úthlutað einhverjum úrræðum og kynnir okkur eftir á. Skal ég ykkur að segja. Og svo er þetta bara í sjálfu sér orðalagsbreytingar. Já, og félagslega heimaþjónustu, þá er svolítið kannski, við vorum að ræða heilsugæsluna áðan og það kannski skiptir máli í þessu samhengi og kannski eins og Haraldur nefndi hérna réttilega áðan, þá þarf að skoða kannski hvaða slagi við eigum að taka. Og félagslega heimaþjónustuna þá verður það svona kannski, það eru líka orðalagsbreytingar en kannski sem fjallaðum í annarri greininni það er hvert er hlutverk þeirra sem koma heim og veita þjónustuna. Og það er verið að skerpa því hvað þeir aðilar gera og hvað heilsugæslan á að gera. Hvað þetta stig á milli þess sem að hjúkrunarfræðingur veitir eða þeir sem er að veita heimaþjónustuna. Það er verið að skerpa á því til þess að undirbúa okkur undir það að þann liggi hrein lína hver gerir hvað, því að ríki og sveitafélag snertast þarna. Og þetta er kannski eins og Haraldur að segja, er slagur sem við eigum að taka. Því að við þurfum að hafa þessi þjónustu í lagi, að fólk sem þarf þjónustuna getur svolítið treyst á þessi allavega í framtíðina, það sé svolítið samræmi í hverjir eru að koma, þetta sé ekki 2 og 3 aðilar, skilur, þetta reynir svolítið á fólk og það hefur svona svolítið að setja niður línuna hvert er okkar hlutverk þarna. Fyrir utan auðvitað orðalagsbreytingar sem ég fór á áðan. Síðan líka verið það í breytingu varðandi þegar 2 einstaklingar á sama heimili og óskandi þjónustu að það sé svolítið skoða sem heild, kannski eins og að við séum ekki afgreiða sem sikkur aðan heldur þau tekið á þeim saman og það er hérna gerð breyting og er til bóta í 7. greininni. Nú, síðan var eitt eftir sem að ferðaþjónustan. Já, það er bara þá einstaklingar sem að það sem kannski eru ekkit, kannski það er bara eins og segir hérna í minnisblaði að þeir einstaklingar sem búa í sértækri búsetu og kannski það er ekkert engar horfur á einhverju breyting á þeirra högum að það setja úthlutað til þeirra kortum til 3 ára. Það sé ekki 1 ár eins og í dag, það er bara sífellt, það er bara einfalda kerfið okkar. Þessum að, já. Nú, og síðan má kannski að segja það ég er alltaf fín ársfjórðungsskýrslan og kannski að því við höfum ræða félagslegu leiguíbúðirnar okkar þá að því ég fekk upplýsingar á það, þá eru núna, það voru í skýrslunni 24, þeir eru nú þurfa einstaklingar að skila inn gögnum aftur og það, já, í framhaldi af síðastu umræðu okkar skýrsluna þá hafa verið settari viðbótar upplýsingar kyn og stöðu fólks og við ætlum að bæta úr því ennþá og frekar og kannski líka í takt við það sem var hérna á kynningunum fyrir í dag það að greina frá svona ítalar upplýsingar þá eru núna í dag ekki 24 sem eru með samþykkt umsókn og þá sem mjög mismunandi aðstæður fólki að þá eru þeir 15 sem er bara breyting það sem kannski hægir fólks hafa breyst kannski efnahagsástandið betur og svo náttúrulega við ekki hugsa við ekki endilega að
við erum líka að leiðbeina fólki úr kerfin okkar yfir í leiguhúsnæði, yfir eins og við höfum rætt hérna. Og ég held að það sé eitthvað þróun sem við höfum að horfa á betur og kannski eins og við höfum rætt það að kannski vera virkari þáttakendur í leigumarkaði, jafnvel að koma það fólki þangað inn og svo tekur það sjálft við þessu í framhaldinu. Ég held að það verður að vinna frábært starf hérna upp á fjölsviði. Þannig þetta nú kannski það svona helsta og fyrir utan styrkveitinga beiðnum styrki sem er vísað bara til fundar sem það fjallar í mars. Takk fyrir. Sigrún Gjörsvel. Ágæti forseti, mér langar aðeins að forvitnast hjá þig Theodór varðandi skýrsluna, þessa rannsókn sem að gerð er árlega hérna í Mosfellsbæ á högum og líðan ungs fólks. Er ástæða til að gera svona skýrslu árlega og hvað er gert með niðurstöðunar? Er gripið til aðgerða og er brugðist við svona niðurstöðum? Það voru mjög alvarlega niðurstöður til dæmis varðandi unglingsstúlkunar. Það er mjög hátt hlutfall unglingsstúlkna á ákveðnum aldri í ákveðnum bekkjum sem að líður mjög illa í skólanum. Er verið að gera eitthvað í því máli til dæmis. Svo langar mig líka að spyrja hérna, það er endurskoðun á reglum fjárhagsaðstoð. Fjárhagsaðstoð í dag er 162.000, það verður að hækka upp í 165.000. Reykjavíkurborg, hérna á höfuðborgarsvæðinu, hún greiðir sínum skjólstæðingum 180.000, rúmar 181.000 á mánuði. Hefur eitthvað komið til tals að hækka þessa fjárhagsaðstoð? Hún er náttúrulega langt undir framfærsluviðmiði, þessi fjárhagsaðstoð, og maður hugsar með sér að þetta eigi einhvern veginn að vera peningur sem að fólk getur nota til að framfleyta sér og reyna að koma sér út úr þeim aðstæðum sem það er í og heldur því þöngnu. Hefur eitthvað verið skoðað að hækka þetta? Svona til jafns við það sem er í Reykjavík. Hinn sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og ríkustu sveitarfélögin eins og Garðabær og Seltjarnarnes, þau borga minnst og það er ekkert skemmtilegt að vera í þeim hópi, finnst mér. Theodór Gjörsvel. Já, forseti. Það er kannski við byrjum á seinni spurningunum fjárhæðina, en þá fjárhagsaðstoð og er ekki hugsuð sem í sjálfum sér sem framfærsla heldur svona neyðarúrræði og við erum að koma fólki á annan stað, þannig að bara svo það sé á hreinu að við erum að reyna með öllum hætti að koma fólki til aðstoð og það sé ekki á fjárhagsaðstoð. Það er kannski við ekki hugsa hana sem hún sé framfærslu fjárhæð, heldur að hún sé eitthvað tímabundið ástand, þetta er neyðarlending og við ætlum að hjálpa fólki. Þannig að en varðandi fjárhæðina þá erum við náttúrulega mjög mikið á pari bara við önnur sveitarfélög. Þetta er telur frá, við erum með 162.000, Garðabær 159.000, Hafnarfjörður 161, Kópavogur 161 og Seltjarnarnes 158, þetta er svipað, Reykjavíkur 180.000. Það hefur ekki verið rætt, við erum hins vegar að hækka, við gerum tillögu hækkun bara tekur tillit til vísitölubeitinga ef verður ákveðið eitthvað annað hjá okkur þá bara í þessum pólitískum landslagi sem við erum í þá, en sviðið er ekki að gera tillögu annað og við í nefndinni. Varðandi rannsóknar þá veit ég, varðandi rannsóknar og ungmennum okkur, þú nefndir stúlkarnir sérstaklega, veit ég verið að gera eitthvað, ég get bara ekki svarað þær hér og nú, en ég heyrði hvað þú sagði og ég get fengið þau svör, ég veit samt að og treysta eins og forvera minn í þessu starfi, en Kolbrún hún þekkir ákveðið til að ef hún gæti leitt með aðeins til að svara þær en svo myndi ég þá reyna að fá greiða betur svör ef þetta næ ekki, en það verður lagi. Takk. Bryndís Gjörsvel. Eða að koma fyrst, já, Kolbrún Gjörsvel.
Já, forseti, hún spurði hvort það nauðsynlegt að gera þetta árlega. Var ekki spurningi þannig? Já, hvort það væri, og Já. hvað væri verið að gera Já. þessar niðurstöður? Og þetta er byrjað með minnir í 5. bekk og árgöngum er fylgt eftir og síðan er byrjað aftur að fylgja eftir árgöngum. Niðurstöðurnar eru síðan kynntar í hverjum skóla fyrir sig. Við fáum bara svona almenna kynningu. Niðurstöðurnar liggja síðan fyrir og kynntar foreldurum í hverju skóla og síðan eru hérna tilfellin það sem að kemur í ljós í þessum skýrslum. Það er unnið með það. Já, skólarnir gera það, námsráðgjafarnir þar og námsráðgjafarnir í skólanum ásamt sviðinu hér uppi með aðstoð sviðsins ef þarf. Bæði fræðslusvið og fjölskyldusvið. Þetta er í rauninni verkefni þessar tveggja sviða, fræðslusviðs og fjölskyldusviðs. Þannig að það er einmitt að, sko, þegar svona kemur upp, eins og við erum að sjá þessar niðurstöður sem eru nú sláandi niðurstöður, þá er brugðist við því. Og það er allt gert í samvinnu með foreldra. Og hvort það sé nauðsynlegt að gera þetta ár hvert, þá er þetta svona eftirfylgni skýrslur. Þannig að það er nauðsynlegt að gera þetta allavega í held samt að þetta er gert á hverja ári. Það eru ákveðna árgangar sem teknir fyrir og skoðað og síðan er bara byrjað aftur. Þannig að þá getur við fylgst með okkar árgangum í einhver tíma. Svara alltaf spurningunni. Þetta er samt alltaf tekið fyrir líka í fræðslunefnd og lagði mikil áhersla á það að fá umræðu þetta í skólanum eins og Kolbrún kom inn á og það fá álit skólana að samtali sé tekið innan skólans við foreldrasamfélagið og við fáum þarna vísbendingar það hvað er að gerast og það er mikil áhersla á að það sé unnið með þessari niðurstöður þannig að allavega frá þannig að sjónarmið fræðslunefndar komi einnig þetta þá er mikilvægt að þetta sé unnið áfram með að fá þessar skýrslur og ég hef alltaf skilið það þannig að það sé full samstaða milli fræðslusviðsins og fjölskyldusviðsins með þessi mál og mikilvægi þess að það sé unnið með málin. En Bryndís gjörðu svo vel. Takk fyrir. Má ég örstutt fundarstjórn forseta? Gjörðu svo vel. Það Er það hálftíma umræða fundarstjórn forseta? Nei, ég ætla bara að koma á framfæri ábendingu sem bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar hefur stundum bent á að forseti tjáir sig efnislega með eitthvað máli, spurning hvort hann sé ekki rétt að hann sé í ræðustól. Heyrðu, en Hann er alltaf í ræðustól. að þessi sögðu þá ef ég má aðeins, út af við erum að ræða hagi og líðan ungs fólks, þessa skýrslu, ég ætla nú reyndar ekki að taka til máls um það, en ef ég má örstutt það mál, ég þekki það nú bara líka sem foreldri, nýbúin að vera á fundi í skólanu þar sem allir foreldrar í þessum árgöngum eru boðaðir og þetta eru rosalega góðar upplýsingar og frábæra kynningar sem að þessir fulltrúar halda í samstarfi svo við fjölskyldusviðið okkar. Þannig ég held að þetta skipti okkur miklu máli og bæði sem samfélag fyrir foreldra, fyrir skóla og svo ekki síst fyrir í rauninni það að eiga þessar greiningar árum saman skipta rosalega miklu máli og að sjá þessa þróun, hvað við höfum náð alveg rosalega miklum árangri sem þjóð í ákveðnum liðum og þegar við erum að bera saman við aðrar þjóðir til að mynda. Og enda sagði þessi ágæti fyrirlesari að það væri virkilega horft til okkar til dæmis varðandi áfengisdrykkju unglinga, þar sem við höfum náð alveg ótrúlegum árangri á stuttum tíma. En mér langaði reyndar að kannski ég seti þetta undir liði númer 2 sem er reglun um fjárhagsaðstoð en er kannski meira svona bara líka aðeins almennt eðlis og ég vona að formaður fjölskyldunefndar taki það ekki stirt upp en þetta er kannski svona sá málaflokkur sem að okkur hér í bæjarstjórn við kannski vitum minnst því þetta eru eðlumál sem samkvæmt mikið trúnaðarmál, allt trúnaðarmál auðvitað, allt sem tengist persónum og einstaklingum. Ég efast ekki að þetta séu örugglega
þessar breytingar og reglum séu til bóta og ég tek undir það sem framkom í máli formanns fjölskyldunefndar að við höfum á að skipa mjög færu fólki hérna á fjölskyldusviðin okkar og ég treysti þeim mjög vel fyrir sínum verkefnum. En að því sögðu þá langar mig bara að leggja áherslu á það að á sama tíma og ég skil mikilvægi þess að við séum með skýra stjórnsýslu í kringum svona mál, að þá ég líka mjög hlynnt því að við horfum svolítið á einstaklingin og veitum svolítið einstaklingsmiðaða þjónustu. Vegna þess að ég lít svolítið á að þessi aðstoð sem við erum að veita inn á þessu ágæta sviði fyrst og fremst mitt aðstoð til þess að hjálpa fólki aftur að komast á fæturnar og þú veist, hvort sem það er að fá vinnu eða komast á almenna leigumarkað eða hvað það er. Að málin geta verið svo margslungin og þó að við þurfum að hafa mikið eftirlit með þessu og fylgjast með þessu og það er örugglega mjög gott að fólk þarf að koma hérna reglulega með einhverja skýrslur og sýna fram á að sé að leita vinnu til dæmis eins og undir fjárhagsaðstoðina, sko bara gott og gilt, en ég bara vænti þess líka að starfsmennir okkar séu svolítið duglegir að taka utan um þetta fólk því að þetta ofta fólk sem ákvað erfiðast með einmitt svona hluti og veiti það aðstoð. Eins og ég sagði, ég vona ég sé ekki að móðga formann fjölskyldunefndar og ég veit að starfsfólki okkar er hæft í þessu bara í ljósi þess að við bæjarfulltrúarnir þekkjum þessi mál ekki og eigum ekkert að gera það, þá langar mér bara að leggja áherslu á þetta því ég hef sjálf fylgt einstaklingi gegnum svona ferli og þetta er bara oft svo rosalega brotið fólk og það þarf svo mikla aðstoð að halda. Og það að setja upp svona stífa stjórnsýslu og stíft regluverk getur verið svo rosalega fráhrindandi og erfitt fyrir fólki að komast inn í þetta. Þannig að bara ég vildi leggja áherslu á þetta. Ólafur Ingi Geirsson. Ég kem hér þessu máli sem að vera ræðandi fjárhagsaðstöðuna. Gott að heyra það sem að bæjarfulltrúi Bryndís sagði, ég tek undir þeim. Ég sé þessar reglur svolítið sem það séu stundum þess séu hámörk, þetta séu svona eitthvað rammi sem við setjum en við þurfum að leyfa okkar að hafa einhver sveigjanleika vegna þess að aðstæður og vandamál þess að fólk sem lendir í þessu er mjög mismunandi. Ég lít ekki á fjárhagsaðstoð til þess að koma fólki á fætur. Ég lít á það sem framfærslu. Það eru önnur tæki og tól til þess að koma fólki aftur út í lífið. Það til dæmis aðstoð við vinnu, það er aðstoð við að leita sér að vinnu, það er aðstoð við að auka hæfni sín á einhverju sviðum. Þetta eru tækin og tólin sem við notum meðal annars til þess að hjálpa fólki að komast á stað. Fjárhagsaðstoðin er það til þess að geti bjargað sér meðan það er í þessu vandræðum og fjárhagsaðstoðin á að vera til þess að það geti lifað af. Hún er ekki það há, ég get alveg tekið undir það sem sagði, hún er náttúrulega alveg fáránlega lág og tillögur Samfylkingarinnar í gegnum árin hafa oft á tíðum verið í það átt að hækka þessa fjárhagsaðstoð. Ég man nú ekki eftir hún að fengi mikið hljómgrunn, en við erum að tala um þetta bil, hvort að við erum að tala hér um 170.000 og 180.000. Þetta er ekki háar tölur. Mér finnst, ég held að þó að við myndum hækka fjárhagsaðstoðina upp í sama til eins og Reykjavík, þá held ég að það myndi ekki hvetja fólk til þess að fara á fjárhagsaðstoðina. Það myndi frekar hjálpa fólki til þess að þreyja þorran og góuna. En notum þau tæki og ég man að það var farið hér þegar að fjölgaði mikið þeim einstaklingum sem fóru hér á fjárhagsaðstoð árið 2014, þá fórum við í mjög víðtækar aðgerðir til þess að koma þessu fólki til hjálpar. Það bar árangur. Sá stuðningur og sá peningur sem við veittum að aukalega í þann stuðning, að því að minnst ég heyrði innan úr frá fjölskyldusviðinu, það var að hjálpa fólki að stað. Koma því í vinnu, hjálpa því að bjarga sér. Við höfum að horfa á þessu mál, en umfram aftur, og ég tek enn og aftur undir þetta, við þurfum að vera svolítið sveigjanlegir í þessu, við þurfum að skoða mál hvers einstaklings, hvers fyrir sig og bregðast við með þeim hætti sem hjálpa viðkomandi með þessum bestum hætti. Takk fyrir. Sigrún Björnsson. Já, ágæti forseti. Ég kannast ekki við það að hafa minnst á það að það ætti að gera þessar reglur stífari. Þær eru mjög stífar.
ef að þú býr til dæmis með hérna öðrum en hjá foreldrinu, þá er nýlega búið að lækka þessa upphæð niður í 50% og ég var að lesa mig til það að sá sem að fær þessi 50%, hann fær 71.000 útborgað á mánuði til þess að framfleyta sér. Þessar upphæðir eru svo rosalega lágar og þær komast ekki nálagt framfærslu viðmiði. Og það sem að ég var að hugsa í þessu sambandi er til dæmis að sko út af því hvað Mosfellsbær hefur gengið vel að koma fólki hérna út á vinnumarkað og aðstofa fólk, þá hafa útgjöldin akkurat í þessum málaflokki, þau hafa lækkað svo mikið. Þannig að ég hef verið að hugsa, er það ekki svigrúm til þess allavega að hækka þessa upphæð upp í 181.000 eins og er hjá Reykjavíkurborg. Að minnstakosti. Ég er ekki að hérna leggja til eða fara fram á að þetta verði hérna að lækka neitt voðalega mikið. En nú er meira svigrúm af því að það eru hérna færri aðilar sem eru á þessari fjárhagsaðstoð og það snýst þetta mál. Þetta snýst ekki reglur. Þetta snýst vegna þess að sko reglurnar eru hvað sem er fyrir hendi. Það er 50%, það er 75% sem fólk fær eða það er 100%. Allt eftir því við hvaða aðstæður fólk býr. Það er ekkert verið að breyta því eða reyna að hafa áhrif á það, ekki nema það. Þetta er bara spurning að hækka þessa upphæð og hérna þannig að hún sé mannsæmandi. Að fólk geti lifað mannsæmandi lífi sem að verður fyrir þeirri óhamingju að þurfa að óska eftir fjárhagsaðstoð. Bryndís Gjörsvöld. Já, forseti, takk fyrir. Ég er bara gleymdi að tjá mig þetta atriði hérna áðan. Eins og formaður fjölskyldunefndar kom inn á þá erum við með sambærilega upphæð og er hérna í nágrannasveitarfélögunum okkar fyrir utan Reykjavík sem sker sig úr hvað þetta varðar. Ég er ekki sérstakur talsmaður þess að hækka þessa fjárhæð. Heldur var ég kannski í minni ræðu að leggja áherslu á það að hver og einn einstaklingur sem að lendir í slíkri stöðu að þurfa á þessari aðstoð að halda, hann sé svolítið fóstraður til að komast aftur út á vinnumarkaðin eða komast aftur í einhverja virkni. Og ég veit að starfsmennir okkar eru að standa sig mjög vel í því og við vorum einmitt með sérstakt átaksverkefni sem var nefnt hérna áðan. Og ég get ekki séð að það hafi gagnast Reykjavíkurborg eða hérna þeim sem að eiga sárt að binda í Reykjavíkurborg eitthvað að hafa þennan stuðning eitthvað hærri. Ég held nefnilega einmitt að hluti af vandamálinu í Reykjavík sé að það sé kannski stórt sveitarfélag og þau hafi ekki sömu tæki og tól eins og við hér að fóstra einstaklingun og hjálpa þeim til sjálfshjálpar. Þannig að ég held að því leytinu er ég mjög stolt af okkar litla, þó tiltölulega stóra og íslenska mælikvarða, sveitarfélagi, hvernig við höfum tekist að meðhöndla þessi mál. Og ég held að það sé til mikill að bóta. Mér finnst að þessi upphæði að taka bara svona eðlilegum hækkunum í takt við einhverja vísitölur. En ég hef ekki heyrt neitt mjög góðan rökstuðning með því að gera eitthvað mjög mikið umfram það. En legg aftur á móti áherslu á að hver og einn einstaklingur fái svolítið aðstoð við sitt hæfi og hjálpi að komast aftur út í samfélagið. Theodór. Forseti. Áhugaverð umræða. Ef ég skildi Bryndísi rétt, og kannski heyrt áður og þá vil hann minnka skriftöldin hafa þetta einfaldara, sem að kannski hluta til ágætt, en líka á sama tíma að það sé leiðsögn og það sé hlúða fólki hverju og einu eins og það þarf á að halda. Og ég er að vísu, áður ég úttala mig alveg það, þá er hluti til dæmis af því að komast aftur á fætur og það er til dæmis að bera sig eftir gögnum og vera virkur þáttakandi í þessu öllu saman. En bara svo að við fáum réttar upplýsingar og á sviðinu er sennilega
kannski ekki að marka mig eða miða mig, þarna eitthvað það hjartalegasta fólk sem þú hittir, bara svo það sé á hreinu, og það setur engan stein í götu fólks, eða vantar krónur hér og vantar krónur þar hjá þessu fólki, þá tekið á mótum, það teknar ákvarðanir það. Reglur hins vegar eru þannig að það þarf að taka ákvarðanir sérstaklega það á trúnaðarmálafundum, þar sem farið fram úr reglur með þeim farið gegn þeim og það þarf að samþykkjast í nefndinni. Þannig bregðustu við að vanda hvers og eins. Þannig að trúið mér, það er umhald á persónulegum grunni í nefndinni. Það væri kannski á sviðinu segi, það væri kannski best fyrir okkur svo að því við erum öll með fulltrúa í nefndinni að við myndum taka þetta sérstaklega til umræðu á nefndarfundi og ræða og þannig að þið fáið bara korréttar upplýsingar innan úr frá nefndarmannum ykkar hvernig þessu háttakottur ykkur hætt á ferð, fjárhæðina sem slíka, hún ekkert og kannski svo Sigurinn bendir á, ég veit ekki hvort að því að það gott í ári núna þá hefur að hækkana, ef árar ekki vel hvað hefur þá að lækkana, og mér langar að benda á við fórum í átak og núna bara að því Ólafur nefndi 2014 sem var að vísu mjög, ástandi var erfitt þá og þá eittum við 19,7 milljónum, borum við saman við 8 milljónum núna í þessari skilu, þannig að þörfin fyrir, Það er meira, það er fyrir sérstöku auka þjálfur. Þriðji ársflokki 2016 versus, þetta er ársfjörðungarskýrsla, sammálaðir. En bara það sem við gerst, það er betra atvinnuástand, við fórum í atvinnuátak sem gekk vel og kannski til að ljúka umræðunni, þá ekki sem til að ljúka henni, heldur þá við tökum bara nefndin og fáum bara betri kynningu á fjárhagsástæðinu og af hverju fjárhæðin er kannski ekki aðalatriðið. Og þegar maður hlustar á fólki með þessa þekkingu og sem er að leiðsegja manni, þá maður verður svo hjartalega sammála, þannig að ég held að við hefum ekki hægt umræðinni, heldur taka hana bara í nefndina og koma svo góðum skilabóðum til ykkar af hverju, hvers vegna og hvað. Þannig ég trúið mér, það er frábært fólk þarna og aðstoðar á persónulegum, alveg niður í einstaklinga. Þetta er svo staðan, lokið, takk. Kolbrún Gissel. Fórseti, ég verða aðeins að fá að bæta við þetta sem að Theodór var að segja og taka undir öll hans orð með þetta. Hann er að kynnast þarna góðu fólki á sviðinu sem er gott að heyra. En sko, ég held að fólk verður líka átt að segja því að þessi fjárhagsaðstoð sem var að tala þessi upphæð, hún er bara þessi greiðsla til fólks. Þessi beina greiðsla, hún er ekkert sem að stýra því að aðstoð við að reka húsnæði eða húsaleigubætur eða aðstoð við það að stuðning frekari fjárstofningu vegna þess að það er barnaheimilinu eða eitthvað slíkt. Það er margt annað þarna inni sem að fólk getur sótt Þetta er bara þessi clear cut fjárhagsaðstoð. Við erum með ógrynni af öðrum upphæðum eða öðrum reitum sem að fólk getur hakað í og sótt Þetta er bara einstaklingurinn, það er ekki verið að hugsa þetta að fara inn til að reka húsnæði, hita og rafmagn og annað slíkt. Þetta er bara einn einstaklingur eins og hann stendur sem peningur til að framfleyta sér væntanlega eitthvað út mánuðinn. Þannig að við erum ekki að hugsa þetta sem sko rekstrarfé inn til fjölskyldu og hún á að lifa á þessu allan mánuðinn. Það er margt þarna til, ég vildi bara svona, svo það sé alveg á hreinu. Og þannig að og ég er alveg sammála því að ég myndi alveg vilja, ég tek undir allt sem hefur komið hérna fram. Ég var formaður þessar nefndar í 6 ár og ég veit alveg hvernig það er að sitja undir því að mann langir til að gera svo miklu betur, en það er líka þarna ákveðnir hlutir sem við þurfum að gæta jafnræðis. Ef einn er að fá eitthvað meira en annar, þá verðum við líka að hugsa heildina. Þó við ætlum að hugsa þetta á eitthvað einstaklingsmiðað. Það eru reglurnar kannski líka átti því að við erum svo auðvelt með að hlaupa af stað og vilja aðstoða sem er kannski á endanum síðan engin aðstoð. Því við erum að reka fólk til sjálfshjálpar og með öllum þeim, eða þarf að segja við erum að reka það, ég reka það en ekki að salaba, við erum að leiðbeina því, svona aðeins að ýta við því. Að það fari út og bergi sig sjálft, en auðvitað er þetta líka ákveðin hópur, veikur hópur sem að er í gjörgæslu hreinlega hér hjá starfsfólki sviðsins. Og það er bara mjög gott og það er vel haldið utanum og Vinnumálastofnun og eins og stendur hérna í minnisblaðinu
og fjölskyldusviðið er í samvinnu með verkefnið þar sem er verið að halda í höndina á þessu fólki til þess að það nái bara að fótfestin í lífin aftur. En ég þurfti ofta að sitja bara og bíta í tungun á mér þegar við vorum að ákveða mál, vegna þess að ég vildi fá að gera miklu betur. En síðan kannski lærir maður það með árunum að segja kannski, já, svo þegar maður heyrir af einstaklingum, kannski einhverjum vikum, mánuðum seinna, að hann sé búinn að ná þessari tökum á tilverunni, þá verður maður svo glaður og segir bara, gott, hann sko, þetta er komið hjá honum, hann þarf okkur ekki meira. En það er svo ánægilegt. Þannig við getum ekki alltaf haft alla bara í bómullinni, við gerum það vissulega þegar við þurfum á því að halda og þetta fólk þarf á því að halda þar segja. En síðan bara einhvern veginn, mest ánægðin mín í þessar nefnd var að sjá það að þær einstaklingarnir fóru hérna og gátu bara flogið. Sigrún, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, ég held reyndar að ég hafi ekkert með bómull að gera að fá 162.000 krónur til að framfleyta sér á mánuði. Ég held að það sé frekar harður veruleiki og frekar grýtt landslag sem að þannig fólk liggur í. En sem sagt, þú Bryndís, þú gafst í skyn að þjónustan hér væri persónulegur og betri en í Reykjavík. Og þá langar mig að spyrja, hefur verið gerð úttekt á því í Mosfellsbæ hvernig fólki gengur að framfleyta sér fyrir þessa upphæð? Nei, bara Theodor náttúrulega, fyrirgefðu. Theodor, þetta er þitt mál. Spyrja Bryndísi, hún sagði þetta. Theodor, gjörðu svo vel. Forseti, þetta... Bryndís á reyndar að svara svo hún var svolítið fram. Nei, ég eins og með það sem ég vekst að varandi rannsóknir okkar og hvernig við förum með það, þá bara sjálfsagt að leita svara við þessu. Ég get ekki svarað þessu hér, en það látið þannig, já. Ég vonandi að dugi sem svar í bili, segir hún, við þessari fyrirspurn. Takk. Bryndís, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vona að það hafi komið skýrt fram í ræðu minni, ef ekki þá ítrekaði hér, að ég hef sem sagt trú á því að það sé betur haldið utan um fólk hér, heldur í stærri sveitarfélögum eins og Reykjavík. Ég veit ekki til þess að hafi verið gerð einhver rannsókn á það, en ég meta meira bara á svona þeim málum sem ég þekki til og líka hvernig ég hef heyrt starfsfólk til dæmis félagsþjónustuna tala. Og ég er reyndar mjög hugsi yfir almennt þessari nærþjónustu okkar, út af því nú höfum við gert tilraunir til þess að vinna með stærri sveitarfélögum. Í til dæmis, ef að taka næturvaktina, barnaverndarmálunum, sem er búið að tala um hérna í mörg ár. Frá ég byrjaði í pólitík var að tala um þetta og það tók rosalega mörg ár, svo loks fólk á þetta var alveg ómögulegt. Við fengum síðri þjónustu út úr því. Þegar við förum svo að vinna með minni sveitarfélög eða gerum þetta sjálf, þá fáum við betri þjónustu. Og ég held nefnilega að þessi mál séu þannig að þau eigi betur heima í minni einingum og ég veit að það er til dæmis það sem að stærsta sveitarfélög eins og Reykjavíkurborg er að reyna að gera með sínum hverfamiðstöðum, en ég held samt að sumum tilfellum séu það bara hreinlega á stóra. Það hver félagsráðgjafi þekki svolítið einstaklingin og viti hvað það er sem að viðkomandi er að glíma við, það gerir það að verkum að hann getur betur þjónustu. En ég hef einhverjar rannsóknir fyrir þetta er bara svona tilfinning mín út frá svona, ef ég má sletta, educated guess. Og ég veit ekki til þess að það sé neina rannsóknir sem að liggi fyrir því hvernig fólk tekst að framfleyta sér á einhverjum ákveðnum upphæðum nema þá bara það sé bundið við upplifun og tilfinningu þeirra sem í þessum málaflokki starfa. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, forseti, það er að verða fastur liður sem venjulega maður þarf alltaf að koma aftur og útskýra mál sitt, sko. Ég var ekki að segja það að fólk væri hér, lifði í einhverju bómull sem að þarf að lifa á þessum upphæðum hér yfir milli mánaðamóta. Það var fjarri því, ég var að segja að ég vildi gjarnan taka þetta fólk í meiri bómull, en því er engin greiði gerði með því. Þannig að það er það sem ég vildi segja. Takk.
fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs, þá er komið að því að afgreiða þessa fundagerð. Það eru hér minni á það að það eru hér ótal eða nokkra reglur sem að nefndin leggur til að við samþykjum og þannig að það hefur ekki komið fram nein ósk að það sé greitt atkvæði einstakar tillögur sérstaklega, þannig að mín tillaga er að bera þær allar upp í heild sinni með fundagerðinni og þeir sem að samþykja það gjör svo gefa merki. Takk fyrir, samþykkt samhljóða með 9 atkvæðum. Þá er komið að fundagerð 327. fundar fræðslunefndar sem haldin var þriðjudaginn 25. október og ég ætla að gefa sjálfum mér orðið og að vegna tilmæla sem hafa komið að ég rétti úr mér annars lagi á því að verða við því að þessu sinni lofa engu framhaldi. Nú á þessum fundi þá var á vissan hátt endurtekin sú kynning sem að fór fram sem að bæjarfulltrúar fengu þau hönnunargögn sem að liggja fyrir vegna Helgafellsskóla og umræður voru með ágætum og það komu margar ábendingar, margar þeirra var þegar að finna í þeirri forsögn sem var gerð vegna verksins og því vissa brýningu til hönnuða að ræða og umhverfissviðsins sem heldur utanum að gæta þess að hönnuðirnir sé að fara eftir þeirri forsögn sem liggur fyrir. Ég vil meina að flestar tillögur eða flest atriðin sem voru nefnd ef ekki öll hafi verið legið fyrir áður en þannig að mikilvægið þeirra kom skýrar fram með því að hönnuðirnir fengi að heyra þetta beint frá fræðslunefndarfulltrúum og áheyrnarfulltrúum í fræðslunefnd og þannig að fundurinn var mjög gagnlegur og þannig að við væntum þess að þeir taki mið af því og það komi skýrar fram í næstu kynningum hvernig það er þegar að hönnun mannvirkisins er lengra komin. Það var kannski sumatriðin sem var verið að ræða þarna og þau voru ekki komin á það stig í hönnunni að það væri verið að útfæra það í þau deili og þær útfærslur á þessu stigi. En það fáum við að sjá nánar síðar í fræðslunefnd þegar að við fáum betri kynningu þegar að verkið er lengra komið. En vildi bara að þetta kæmi fram. Sigrún Gjórsvör. Já, ágæti forseti. Við í íbúahreyfingunni vorum að skoða þetta saman, þessi drög að Helgafellsskóla og það vöknuðu ýmsar spurningar. Það er til dæmis fulltrúi okkar í íþróttatómstundanefnd, hann er ekki ánægður með að þessar tillögur hafi ekki komið ennþá inn á borð hjá þeim vegna þess að það skiptir bara verulegu máli svona spurningar eins og hvernig er aðstæðan fyrir ungmenni þarna í skólanum, er gert ráð fyrir einhverju rými fyrir tómstundastarf og svo framvegis. Það er sem sagt, það sem við fengum að vita á þessum fundi fræðslunefndar var til dæmis að það er á planinu að byggja hérna íþróttahús en það er ekkert víst að af því verði en sko en allavega sem sagt okkar fulltrúi í íþróttatómstundanefnd og honum finnst mjög brýnt að nefndin fái þetta inn til sín til þess að geta skoða það sem að nefndinni snýr af því að nú fer nefndin með þessa málaflokka. Eins þegar að við vorum að ræða hérna þessi
þetta aukna rými sem að listaskólinn fær fyrir tónlistakennslu, þá var ekki á hreinu á að eiga að vera þarna mismunandi herbyggi fyrir mismunandi kennslu á hljóðfæri eða hvernig þessu háttað? Þetta ekki bara, þegar ég skoða teikninguna þá þetta bara eitt rými. Þyrfti ekki að vísa þessu annars vegar til íþrótta- og tómstundanefndar og hins vegar aftur til fræðslunefndar til þess að skýra þessa hluti, þannig að þau geti fengið að skoða þetta. Og við fáum fundargerð skipulagsnefndar líka inn á borð hjá okkur núna á eftir fræðslunefndinni, og það fulltrúi okkar í skipulagsnefnd, hann líka óánægður með að það verið að leggja fyrir nefndina einhverja breytingar á þessu skipulagi skólans, en þau hafa ekki fengið neina kynningu á þessu verkefni. Þarf ekki að samhæfa svolítið hlutina til þess að tryggja það að þetta verði besti skóli sem getur á höfuðborgarsvæðinu, og þó víða væri leita og við fengjum kannski viðurkenningu frá Norðurlandaráði eða einhverjum von Rockey samtökum út í hinni stóru veröld. Ég held að eftir því sem við vinnum betur saman og fleiri eru teknir að borðinu, fleiri eru haft samráð við fleiri, þeim mun farsælla verður þetta verkefni. Ég ætla að gefa sjálfum mér orðið á ný. Kannski fyrst að árétta það er alveg skýrt að hér erum við að byggja skólamanni. Og þar komu ábendingar þegar það var verið að vinna þá forsögn sem verið að vinna eftir, og óskum það að það gert ráð fyrir að það allavega rými í þeim tillögum sem væru lagðar fram, að það væri möguleiki á að byggja íþróttahús. Og forsögnin kveður á það, hún var samþykkt í bæjarstjórn það að með þessum hætti skyldi unnið, og það búið að verða við þeirri ósk í forsögninni, og þar með það atrið uppfyllt. Hönnunin gengur út á að uppfylla það sem fyrirskrifað í þessari forsögn. Í forsögninni einnig talað það og kveðið á það að það skulu vera rými, skólinn geti boðið upp á þjónustu fyrir nemendur innan veggja skólans, og ég gerir ráð fyrir því, og það það sem hlutverk umhverfissviðsins og allt það, að það sé til staðar. Ef að það kemur ljós að það ekki í nánari kynningu, þar sem við vorum meira og minna að sjá útlitið og gróft niðurbrot, það ekki búið að fínhanna innra skipulag skólans. Áherslan var bara á yngstu aðstöðuna fyrir yngstu 4 bekkina, og fyrsta áfangan í þessari kynningu, en þar var jafnframt tekið fram að það væri ekki komið endaleg innri hönnun í mannvirkjunu, en þetta til staðar í forsögninni, og þannig að því sé til haga haldið. Mér finnst eðlilegt að íþrótt- og tómstundanefnd komi alltaf að málum þegar við erum að byggja íþróttamannvirki, en þegar við erum að byggja skólamannvirki sem slíkt, að þá það fyrst og fremst fræðslusviðið og umhverfissviðið sem að fjalla það, en ábendingarnar sem hafa komið úr ranni íþrótta- og tómstundanefndar, eins og ég skil það, og þar hafa komið ábendingar að það væri æskilegt að gera ráð fyrir að það væri möguleiki að byggja íþróttahúsar. Það ekki búið að útfæra það endalega, það bara búið að sýna fram á að það komist fyrir á reitnum, og þetta valkvæður áfangi
eins og hefur verið stilt upp, forsögnin gekk út á það og það er búið að uppfylla það ákvæði. Þegar það kemur að því að fín hanna og endanlega hanna það, þá er eðlilegt að við fáum það svið og þá nefnd að borðinu að einhver leiti til þess að sjá hvað er verið og það sé kynnt, hvað standi til að gera en það er bara ekki komið að því á þessari stund að mínu mati og svo var það sem að skipulags nefndin og sáþáttur það er ekki þeirra nefndar að fara onni innri hlutin og innra skipulagi, þeir eru fyrst og fremst að geta brugðist við því að þetta sé eðlilegt rými og heildar og fá upplýsingar það að það rúmist þarna og komi þar sem að þarf að komast á þennan reit og gera ráð fyrir þeim sem snýr að skipulagsþáttunum en ekki að innra skipulagi skólans og eða skipulagi lóðarinnar, það er ekki þeirrar nefndar að fjalla það en Theodór Gjósar og svo Já, forseti, ég ætla bara örstutt kannski en samt aftur út af því sem við erum að kannski Bæjarfulltrúi Sigurður nefndi skipulagsnefnd og aðkomu allra að þá höfum við ákveðið einmitt að skipta verkum bara svona svo glott keppnislið að það er ákveðin hlut okkar sem er í vörn, annar og miðju, sókn og svo markvörður og við finnum að skipta verkum og leiðum við förum að atast hvert í hlutverkum annar þá verður kannski árangur liðsins lítill og þess vegna kannski eins og Hafsteinn vék að hérna áðan hlutverk skipulagsnefndar er ekki að fjalla skóla sem slíkan heldur skipulagsmáli og bara til gamans af því við fengum til okkar umferðaröryggissérfræðing á fundin út af Þingvallavegi þá var til að mynda til að okkar til að breyta þarna götu úr tvístefnu í einstefnu. Það kannski snýra okkur og við gerum athugasemdir við það en við fengum ekki, það var haldin við svo kynningafundur skólan sjálfan sem við munum stundur eftir. Það er ekki okkar að fjalla bygginguna, heldur bara hvort hann passar eins og Hafsteinn vék ágætlega. Þannig að mér langar bara svona að við erum að tala nefndir og hlutverkin að við séum alltaf með á hreinu. Við erum með fræðslunum, við erum með íþrótt tónstund, við verðum svolítið að þó að hlutverki stundum rennir saman þá verðum við líka að skilja eftir miðjumannin, varnarmannin og sóknarmannin sko. Ekki öll í vörn eða ekki. Ronaldo er ekkert á svona góðu marki. Ronaldo hefði aldrei keypt þessu markvörður sko. Þannig að takk fyrir, ef þetta skýrði ykkur. Ég kann ekkert í fótbolta en þetta skýrði ekki neitt. Ólafur Ingi Gjósar. Vassberinn. Forseti, ég hef alltaf verið þeirrar mjög hlynntur því að hleypa bakvörðum í sóknina. Þeir gera mikið gagn þar. Margir hverjir, ég veit ekki. Total fútból. Já. En ég ætla bara að gera örstutt athugasemd út af orðum forseta og nú kannski að hluta til síðast út af orðum Bæjarfulltrúa Theodórs. Það hefur, og kannski útskýra það líka fyrir þannig að Sigurður vita það hefur forsögnin fyrir Helgavíkurskóla var kynnt í íþrótta- og tómstundanefnd og það fór fram umræða þessa forsögn og þá náttúrulega eðli málsins samkvæmt fór mesta umræða fram varðandi íþróttahúsið við skólann. Það var mikill áhugi í nefndinni að það heyrðist mér að það væri þessi valkvæði hluti, hvort það er íþróttahús ekki, að það var svona, ég fannst nú frekar að vera samhljómur það að það yrði, fólk væri hlynnt í að vera íþróttahús. Það er náttúrulega ekki svo sem ekki rétt, það er ekki íþrótta- og tómstundunefnd að ákveða það. En það er hins vegar sko síðan þessi kynning sem var hér daginn, því ágæta kynning sem var fyrir 3 vikum, þess að vera að kynna þessa hönnun og okkur leist var held ég flestum bara mjög vel á það sem það var borið á borð. Ég stóð reyndar í þeirri meiningu að skipulagsnefnd hefði verið boðið á þá kynningu að því að það hafi verið að kvarta þessi kynning eða ekki farið fram í skipulagsnefnd. Ég bara man það ekki. Ef einhver veit að það má bara tjá sig það. Og fræðslunefndar Bæjarstjórn. Ok. Kannski bara rétt til áréttingar og það jafnframt valið að vera ekki að segja að þetta íþróttahús sé eitthvað til áfangi númer eitthvað ákveði, heldur þetta valkvæður ákveði
áfangi og það gengur út á það að það getur verið að eftir að skólastarf er komið að stað að það getur verið ákveðið að þessi valkvæði áfangi kom inn á einhverju tímapunkti nú eða ekki en það er með því að hann sé valkvæður þá er það skilið eftir með tímasetningar og í hvaða röð þetta er en það er alveg ljóst með aðra áfanga í hvaða röð þeir eru að koma. Þannig að því sé jafnframt til haga haldið. Eins og er svo vinsælt að hérna gantast með að ég noti oft í mínu máli en Bryndís gjör svo vel. Forseti, út af því að það er rætt hér hérna afstæða ákveðna fulltrúa inn í skipulagsnefnd. Það er enda að fjalla það hér á eftir að það er deiliskipulagsbreyting sem var til umræðu og þá einmitt kom þetta upp. En ég held við verðum að virða ferlið sem máli var sett í og muna það að það var hérna verið að leita til margra aðila í upphafi. Það voru fulltrúa foreldra, það voru fulltrúa kennara, það voru fulltrúa starfsfólk sem hlusta á börnin sem var forvinna fyrir alla þessa þarfagreining og hópur hefur verið að fjalla þetta. Hópar. Fræðslunefnd er með þetta verkefni á sínu sviði. Þeim í rauninni var falið að vera sá aðili sem ber ábyrgð á þessu verkefni í nefndakerfi bæjarins. Og við getum ekki fært hlutina endalaust til og milli nefnda, þannig að þess vegna sagði ég skýrt á sem skipulagsnefndafundi við værum hérna til að fjalla skipulagsmál þegar þarf að gera deiliskipulagsbreytingar eða annað þess háttar en ekki til að fjalla hönnun mannvirki sem slíka. Og það er náttúrulega það getur verið svo milljón skoðanir á því hvernig á að hanna mannvirki. Að það er örugglega mjög flókið ef við ætlum að senda það til umsagna til hverju og einustu nefndar hérna sem að mögulega hefði geta haft áhuga á málinu. En að þessu sögðu þá hérna langar mér nú að tjá mig þetta varðandi íþróttamannvirkin að nú hefur forstöðumaður íþróttamannvirkja hjá okkur sagði okkur það þegar við fórum að heimsækja mannvirkin að íþróttamiðstöðin á Varmá annar vel öðrum skóla. Þeir eru farnir með tjöldunum geta núna nýtt salina miklu betur. Og þannig að ég ætla bara að fá að segja það hér, ég hef svo sem sagt það þó ég hef kannski ekki nefnt það á formlegum fundum, en ég hef stundum sagt af hverju eru við að gera ráð fyrir því að Helgafeldsskóli eigi að hýsa börn alveg upp í 10. bekk? Af hverju gerum við ekki bara ráð fyrir því að börn geti farið í Varmárskóla eða Gagg og Mós á unglingastiginu? En út af því að Sigrún var nú að ræða alls konar hugmyndir sem hún hefur haft hér og hafa ekki komast í gegn. Þessi hugmynd mín hefur ekki fengið heldur neitt fylgi, þó ég sé í meirihlutanum, því að fólk er mér bara ekkert sammála í þessu. En ég er á þeirri skoðun, að mér finnst það eftir að skoða það. Ég beini því nú bara til fulltrúa fræðslunefndar, hef svo sem oft sagt þetta við á áður. En það er ekki hluti af þessari þarfagreiningum og hugmyndum á baku skólan eins og þær eru teiknaðar núna. Þannig að það er nú oft svoleiðis að við höfum alls konar hugmyndir og vangaveltur hlutina en það er ekki allt sem nær brautagengi. Fleiri sem að Sigrún gjör svo vel. Já, mér langar bara bera upp þá tillögu að drögum að skólabyggingu í Helgafellslandi verði vísað til íþrótta- og tómstundanefndar og skipulagsnefndar til kynningar. Haraldur gjör svo vel. Forseti, ef að íþrótta- og tómstundanefnd eða skipulagsnefnd vill skoða þessar drög að þessari hönnun eitthvað sérstaklega þá er það getur hver nefndarmaður sem lagt til eða óskar eftir því mál á dagskrá. Ég legg hins vegar til að við sem bæjarstjórn virðum það ferli sem við áður samþykkt. Það er búið að fara ágætlega yfir það hér með hvaða hætti hefur unnið að undirbúningi þessa verkefnis og ég held að mjög margir og kannski bara flestir ef ekki allir sem sammála það að það sé til fyrirmyndar hvernig að því hefur verið staðið. Það er búið að eigast til stað mjög djúpstæð þarfagreining þetta mál sem mjög margir hafa komið að sem hefur búið að fara hérna yfir áður. Það er búið að búið til mjög ítarlega og
greinagóða verkefnahandbók það hvernig að verkefni skuli staðið, búið að ákvarða hlutverk hvers og eins í þeirri verkefnahandbók, hverjir eru hagsmunaaðilar, hverjir eru umsagnaraðilar og meira sé ákvaða stígi hver og einn á að það sé að koma að málinu. Þetta er allt saman farið hér fyrir, bæjarráð, bæjarstjórn og svo framvegis. Við höfum öll tekið þátt í að samþykkja það og ræða það. Við skulum ekki núna fara að umbreyta einhverju skipulagi sem er búið að samþykkja og fólk er að vinna eftir. Og ég held að það sé ágætis samlíking sem að bæjarfulltrúi Theodór var hérna með áðan. Virðum þau hlutverk sem hver og einn er í og virðum þar ákvarðanir sem við sjálf höfum tekið. Ef við ætlum að fara að breyta út af því, þá fer þetta verkefni illa. Þetta er mjög mikilvægt verkefni, bæði faglegt náttúrulega sem skóli í stóru og miklu hverfi og þetta er líka ekki síður fjárhagslega mikilvægt verkefni að vel takist til. Þannig að stöldrum nú við og höldum okkur við það sem við sjálf höfum ákveðið. Það er engin ástæða til að breyta því, þetta verkferli og þetta ferli er til fyrirmyndar. Ég legg til að þessar tillögur verði felldar. Bryndís Kjósver. Forseti, tek heilsögur undir það sem kom fram í málflutningi bæjarstjóra hérna. Og kannski bara til að bæta því við, og þá tala ég núna sem formaður skipulagsnefndar, að við erum eiginlega að drukkna í verkefnum. Það er eins og öllum ætti að vera ljóst mjög mikið að vera hér í skipulags- og byggingamálum í Mosfellsbæ. Það að taka inn svona kynningu inn í nefndina tekur töluverðan tíma og mér langar bara að benda fulltrúa íbúahreyfingarinnar á það að þessi gögn, þessar upplýsingar eru allar orðnar opinberar og það er spurning hvort að fulltrúar íbúahreyfingarinnar get ekki bara sest saman yfir málið og nesta þá þann fulltrúa sem situr í fræðslunefnd sem að fer með málið og við höfum ákveðið hér, alveg svo bæjarstjóri kom ágætlega inn á. Ég tel enga þörf á því að svona kynning fari fram í fleiri nefndum. Sigrún Kjósvel. Já, ágæti forseti. Sko vandamáli í þessu máli er einfaldlega, við vitum ekki hvernig, við erum búin að sjá teikningarnar, við höfum ekki skýra mynd af því hvernig þetta nýtist, þetta rými. Og hvorki sem fyrir ungmenni sem að verða í skólanum, eftir skóla. Við vitum heldur ekki hvernig tónlistarfræðslurými kemur til með að vera. Við erum að ákveða það að veita meiri peningum til tónlistarkennslu á þeirri forsendu að það verði pláss fyrir þetta inn í skólan. Á teikningum er ekki hægt að sjá hvernig því rými er háttað, eða hvernig á að rúma þetta. Við erum að afgreiða þetta núna út úr fjárhagsáætlun og við bara höfum ekki þessar upplýsingar. Þannig að ekki síst þess vegna er ég að leggja þetta til. Síðan er það alveg á hreinu að hönnun mannvirkis, hún tekur ávallt mið af umhverfi sínu. Og þú skipuleggur ekkert án þess að vita hvernig umhverfið er. Þannig að þetta laumuspil með þessi blessuðu drög að skólabyggingu í Helgafellslandi, já, ég bara skil þetta ekki. Ég skil ekki af hverju þetta verkefni er ekki kynnt fyrir nefndum bæjarins sem er að fara með þessi mál. Ég bara skil það. Og þess vegna legg ég þessa tillögu til. Og að heyra svona úr munni formanns bæjarans að það sé alveg óþarfi að taka mið í rauninni af því hvernig við hönnum taka mið af umhverfinu þegar að taka einhverja skipulags ákvarðanir. Það er bara alveg sérstaklega undarlegt við. Ég bara skil það ekki. En málið er það að
við þurfum upp á framtíðin að fá að vita hvernig þetta rými nýtist og hvernig það hannað. Þannig að hverju gert ráð fyrir þarna inni? Gefa sjálfum mér orðið. Eins og kom fram á þessum ágæta fræðslunarfundi, þá var það skýrt og kynnt af hálfu hönnuða að það væri ekki lokið hönnun á innra skipulagi í þessum áföngum og þarna væri verið að sýna heildarmyndina og við myndum fá hönnunargögnin til kynningar aftur þegar að hönnunin væri lengra komin og þegar við gætum séð þá hvernig þetta innra skipulag yrði. Það ekki búið að ljúka þessari hönnun og þarna var verið að fá svona heildarmyndina, umgjörðina og verið að greina frá því að þetta ætti allt saman að komast fyrir og þetta væri í samræmi við forsögnina og menn sæju fram á það að geta leyst öll þessi mál sem að veri kveðið á í forsögninni en það var stefnt að því og ekkert stefnt að því, það var rætt það að gögnin kæmu til kynningar á nýja leik þegar að hönnunin væri lengra komin og ég geri ráð fyrir því að þá verði enn á ný kynning fyrir bæjarstjórn og fyrir fræðslunefnd hönnunina á mannvirkinu þannig að allir hafi skýra mynd af því sem að verið að fara að byggja. Það bara, hönnunin ekki lengra á veg komin á þessu stigi og þess vegna ekki hægt að sjá alla hluti. Það ekki komin endaleg innri hönnun og það var kynnt. En Bryndís gjör svo vel. Forseti, þetta kannski ærið óstöður allir að verða þreyttir hérna. En ég bara, fyrst bæjarfulltrúi Sigrún Pálsdóttir, skipulagsmál taka mið af umhverfinu. Og skipulagi fyrir þennan skóla alveg skýrt. Við vorum að gera lítilsháttar breytingar á deiliskipulagi á síðasta skipulagsnefndarfundi og það hefur með svona ákveðna þætti sem hafa komið upp í ljós núna í hönnunarferlinu en það tekið mið af umhverfismál. En við erum ekki að fara í innra skipulag í skipulagsnefnd. Hvernig stofa fyrir tónlistakennslu eða eitthvað slíkt háttað. Og mér finnst bæjarfulltrúin komin ansi langt í sérfræði hlutverki sínu hvernig skólamannvirki eiga að vera og vil bara minna á það að við erum með sérfræðinga að störfum í þessu málum. Við erum með mjög færa arkitekta, landslagsarkitekta og teymi sem að vinna við þetta fyrir utan auðvitað þau sjónarmið sem hafa komið fram í rýnihópum með þeim sem starfa inn í svona stofnunum, raddir barnanna, raddir foreldra og alla þá sem eiga. Og ég bara ítreka enn og aftur vegna þess að ég veit að fulltrúi íbúahreyfingarinnar í skipulagsnefnd arkitekt og hefur eflaust einhverja skoðun á því hvernig húsið ætti að líta út eða hvernig ætti að vera, að þá getur íbúahreyfingin vel komið þeim ábendingum áleiðis bara í gegnum nefndina sem fer með þessa byggingu. En ég sé að bæjarfulltrúin óska eftir að taka aftur til máls. Ég legg nú bara til að við göngum til atkvæða þessar ágætu tillögur og ég hef allavega lýst minni afstöðu til þeirra. Haraldur. Nei, ég þarf ekki að segja. Theodór, gjörðu svo vel. Forseti, við erum aftur kannski eins og áður komin í eitthvað svona orðaskak en og eins og bæjarfulltrúi Sigrún hefur nefnt hérna að henni finnst vanta bækur og við kunnum ekki stjórnsýsluna og kunnum ekki formið, þá það einhvern veginn þannig að ég held að bæjarfulltrúin ætti að gefa sér kannski hálfa mánuði í það að koma með þessa tillögu aftur. En það virðist vera og ef kannski fólk gefur sér tíma og svona fer út á þessu hundi og endur svona skoðar hugsin að þá málið í ferlum og það óþarf að kasta hérna fram að það sé laumuspil í gangi og það bara til þess fallið að ýfa fólk upp því það ekkert laumuspil í gangi, við vitum það öll, gögn eru til, það er engin Haraldur eða ég eða Bryndís hanna tónlistarstofu sem mætir ekki þínum þörfum, skilu, þetta ekki svo, þetta er svo barnaleg nálgun, þannig að ég held að við ættum bara að hvíla okkur að þessu umræðu, málið í ágætisferli, það í réttri nefnd, skrítið sem það nú hárréttum stað og ég viss það þegar það að kemur það fá þær nefndir sem það þurfa
að fjalla þá þætti sem að þeim snúa. En svona stórt verkefni er bara, er í ágætis ástand, en mér langar svo að Bæjarfjöldur og Sigrún kannski gefur sér meiri tíma og okkur líka kannski til að endurskoða og ekki, þannig að við förum ekki lengra í orðræðinni og kannski missum við út og sjáum eftir sem að hefur gerst hér og ég er ekkert undanskilin því að bara slökum aðeins á, þetta er allt í lagi, það er ekkert laumuspil í gangi og kannski skilur undir geður svona sagði og kannski ekki ég heldur, þannig ef það leysir eitthvað, en þetta er í ágætis stand og ég treysti því að það svo sé og við vitum það í sjálfur sér. Takk. Sigrún Björnsvel. Já, ágæti forseti, mér langar bara að leiðrétta smá misskilning hjá henni Bryndísi. Ég var ekki að tala um það að fulltrúi okkar í skipulagsnefnd hefði nokkuð áhuga á því að vita innra skipulag og honum fannst hins vegar slök vinnubrögð og ég honum algjörlega sammála að verið sé að breyta skipulagi á þessari lóð án þess að hafa það mannvirki sem þarna á að rísa til hliðsjón. Það eru bara slök vinnubrögð og það snýst það mál. En síðan það náttúrulega íþrótt- og tómstundanefndin. Hún hefur ber hag ungmenna í þessu sveitafélagi fyrir brjósti og vill fá að vita hvaða aðstaða verður í þessu húsi og ástæðan fyrir því að þau vilja vita það er til dæmis að það er mjög kostnaðarsamt að setja arkitektastofu í hönnunavinnu án þess að fyrir liggi hvaða óskir íþrótta- og tómstundanefnd hefur varðandi eða hvaða hugmyndir nefndin hefur þá aðstöðu sem þarna verður fyrir ungmenni. Fleiri hafa ekki hvað sér hljós, umræðum lokið. Það liggur hér fyrir tillaga M-lista íbúarhreyfingarinnar að drögum að skólabyggingu í Helgafellslandi verið vísað til íþrótta- og tómstundanefndar og skipulagsnefndar til kynninga þessum samþykkja það gjör svo ekki að merki. Endurtek atkvæðagreiðsluna þeir sem að samþykkja það gjör svo ekki að merki og á móti og það er sem sagt þá fellt með 6 atkvæðum gegn 1, 2 sitja hjá. Já, mér langar að bóka. Þá gerum við fundarhlé. Ég er búin að skrifa hana. Búin að skrifa hana? Við viljum fá fundarhlé bara, við viljum fá að sjá bókunum og bara... Við hefjum þá funda 9. Já, ég taka fundarhlé eða hvað? Nei, ekki fundarhlé. Og Sigrún kynnir sína bókun og svo gerum við fundarhlé. Já, bæjarfulltrúi íbúarhreyfingarinnar átelur þau vinnubrögð ekki sé búið að kynna drög að skólabyggingu í Helgafellslandi fyrir íþrótta- og tómstundanefnd og skipulagsnefnd. Samráð við þessar nefndir mjög mikilvægt strax á fyrstu stigum til að draga úr kostnaði við breytingar á hönnunargögnum eftir á og útvíkka eftir á. Eins er ekki ljóst hvernig byggingin nýtist til tónlistarkennslu og því brýnt að vísa drögunum aftur til fræðslunefndar til að varpa ljós á það. Við gerum fundarhlé. Við hefjum þá funda 9 og fulltrúar D og V-lista erum eftirfarandi bókun sem ég ætla að lesa sem er svo hljóðandi. Bygging Helgafellsskóla er eitt af mikilvægustu verkefnum sveitarfélagsins á næstu árum. Forsögn og þarfagreining skólans var runnin í vönduðu ferli í samráði við skólasamfélagi allt, foreldra, kennara, fræðslu og frístundasvið og hlustað var á raddir barnanna. Verkefnið er í afar góðu ferli sem samþykkt var af bæjarstjórn og þar fyrir ber bæjarráð ábyrgð á framkvæmdinni. Fræðslunefnd er þar til ráðgjafar og koma bæði sérfræðingar bæjarins svo og utanaðkomandi ráðgjafar að verkefninu. Fleiri upplýsingafundir verða haldnir eins og kynnt hefur verið. Ítrekkaði er að öll gögn málið eru aðgengileg kjörnum fulltrúum. Já.
Nú, fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, þannig að ég ber upp fundargerð fræðslunefndar. Þeir sem staðfesta hana gjörðu svo gefa merki. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá tökum við fundargerð 204. fundar Íþrótt- og tómstundanefndar sem haldin var 25. október. Orðið að laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs, þá er umræðin lokið. Þeir sem staðfesta hana gjörðu svo gefa merki. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Því næst tökum við fyrir fundargerð 423. fundar skipulagsnefndar sem haldin var 1. nóvember. Orðið að laust fundargerðina. Bjarki, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég kem hér upp undir 7.4, það er málinu 4, með Langirhryggur. Ég ætla bara að tæpa á þessu máli og stöðu þess. Þetta hefur nú verið dálítið framansæðis og við þessum, en staðan er nákvæmlega þannig eins og kemur nú fram í fundargerðinni að það liggur fyrir svokallega áhættumat og skipulagsfulltrúa falið að leita eftir umsókn heilbrigðiseftirlits prósesssvæðið á áhættumatinu og þeirri deiliskipulagstillögu sem er komin á tekniborðið og rúmlega það en hefur ekki verið auglýst. Þetta er svona flókið og ferlið dálítið og þarf að vanda vel til verka. Ég langar að tala um 2 önnur mál, forseti, eða... Eru fleiri sem að vilja ræða Langahrygg? Ef ekki, gjörðu svo vel. Þá ætla ég að fara hérna aðeins í Þingvallavegi nr. 11. Það er bara svona mál sem líka hefur oft verið hér á dagskrá. Þar komu 2 fulltrúar sem gestir hjá fundinn frá Landslægi og Eflu. Það var gerð grein fyrir deiliskipulagstillögu. Nú er hann sem sagt nánast fullbúinn. Það var nú haldinn hér kynningarfundur fyrir íbúa og hagsmunaaðila hér fyrir nokkrum vikum. Þannig að þetta er svona að verða tilbúið í auglýsingu. Þetta er líka mál sem hefur verið flókið og þarf mikla vinnu. En það er komið semst á þennan stað. Þriðja máli sem ég ætla rétt að tæpa á er með 12. Eða... Já, gjörðu svo vel. Já. Við tökum þetta bara saman. Það er hérna tengivirki Landsness á Sandskeiði. Þetta er mjög stórt mál. Það kom fram að fólki, að þetta titill á málinu Sandskeið væri svolítið villandi því það væri nú beinlínis í öðru sveitafélagi. Þarna er tengivirki sem verður innan sveitafélagsmarka Mosfellsbæjar og er stórt og mikil mannvirki, nokkra kilometra frá Suðurlandsvegi, nálægt Liklafelli og var svona tilögum að kalla það kannski frekar Liklafell. Það komu fulltrúar þarna bæði frá Landsneti og ennfremur Rakel Proppe, svæðisskipulagsstjóri höfuðborgarsvæðisins, gerðu grein fyrir þessari tillögu að deiliskipulagi. Þar erum við stödd í þessari messu að nefndin heimilaði að hefja deiliskipulagsvinnu á þessu svæði. Þessi 3 mál sem ég vildi nefna hér. Takk fyrir. Ólafur Ingi, gjörðu svo vel. Forseti, það er kannski að fara að bera í bakkafalla legging. Ég kem hér undir mál nr. 8. Við höfum nú rætt töluvert um þessa byggingu. En það sem hér á ferðinni er verið að ræða fjalla breytingu á deiliskipulagi. Það er sérstaklega tillaga að breytingu sem lýtur að því að byggingareiturinn er svona formaður öðruvísi til og stækkaður. Einhvern veginn þeir tilgangi að því sem ég skilst að svona gefa ákveðið frelsi á staðsetningu á þessari væntanlegu skólabyggingu. En það var hérna eins og talaðum á það var hérna fyrir 3 vikum, það var hérna ágætiskynning á frumdrögum að nýjum Helgafeldsskóla sem að Arkitektúrstofan Yrki kynnti og ég get ekki sagt annað en að mér fannst þetta dálítið metnaðarfullar hugmyndir sem það voru kynntar og tók sér vel út. En hér eru semst að ræða breytingu á deiliskipulagi vegna þessara framkvæmda
og þegar ég leitaði aðeins yfir þetta og fór aðeins að velta þessu fyrir mér þá vöknuðu kannski svona frekar spurningar svona varðandi þessa byggingu og þessa lóð og mér langar kannski aðeins að deila þessum spurningum með ykkur. Í fyrsta lagi þá skoðaði ég stærðina á skólalóðinni sem er ætluð til útiveru og eins og kom fram í máli arkitekta á þessum kynningafundi þá er hún að minnst kosti 1/3 minni heldur en í sambærilegum skóla í Norðlingaholti sem er nýlegur skóli í Reykjavík og það er svona við það urðu til svona ákveðnar hugreiningar. Nú er ég ekki neitt sérfræðingur í skólamálum eða slíku en hér fór hins vegar að velta því fyrir mig hvort að þetta væri eitthvað sem væri að koma niður kannski á gæðum frístunda hjá væntanlegum nemendum skólans og fór svo líka þá að velta því fyrir mig hvort það væri raunhæft að gera ráð fyrir 600 barna skóla á svo lítilli lóð vegna þess að lóðin er svona frekar, finnst mér, svona þegar maður fyrir að skoða þetta samkvæmt skipulagshugmyndum frekar lítil og kannski verður það þá til þess að því við rættum hér íþróttahús áðan að kannski lóðinni hvort að hún myndi þá í framtíðinu útiloka það að þarna verið sett niður íþróttahús. Nú, það var svona eiginlega tveir hlutir sem við fræðum. Í fyrsta lagi þá fór ég að líta hér í eldri gögn varðandi skipulag þessa hverfis og þegar það sem ég sá í fyrstu drögum sem ég fann að þá var reiknað með þarna 890 til 920 íbúðir sem var gert ráð fyrir í upphafi þegar að lóðinni var úthlutað sem sagt til skipulagningar en nú held ég að það sé að vera að tala um 1260 íbúður, ég held að það sé nýjast að tala, ég ætla samt það er einhverju fyrirvara á því, það getur verið pluss eða mínus. En þessi skóli er hannaður fyrir 600 grunnskólabörn og 110 leikskólabörn. Þegar hann verður fullbúinn þá getum við jafnvel átt von á fleiri börnum ef við gerum ráð fyrir að nýta þær lausu færanlegu kennslustofur sem gert er ráð fyrir að verði komið fyrir á lóð skólans. Og samkvæmt mínum útreikningum þá er væntanlega gengið út frá því að þarna sé gert ráð fyrir að það sé 1 barn á hverja 2 íbúðir í hverfinu. Ég held að viðmiðið svona það sem er miðað við sé held í 0,8 per íbúð, ég held að það sé það sem venjulega farið eftir. Og þá velti ég því fyrir mér hvort að það sé raunhæfur kostur að Helgavíkurskóli í þessari mynd rúmi bæði heilstæðan grunnskóla og leikskóla fyrir 110 barna leikskóla. Bæjarfulltrúi Bryndís talaði hér áðan jafnvel að hún var að veltaði fyrir sér hvort að það væri hvort að hann rúmaði heilstæðan grunnskóla. Og mér finnst þetta að vera svona hugleiðingar sem að vert er að á þessu stigi að það sé menn velti fyrir sér og því ætla ég að leggja til svona í ljósi þessa að bæjarstjórn vísi þessari deiliskipulagstillögu til fræðslunefndar til umsagnar svo hún geti þá látið í ljósitt faglega mat á þessu deiliskipulagsbreytingu og geti þá metið hvað þær þýða fyrir skólastarfið. Ég finnst raunverulega að því við höfum verið að tala hérna um forræði nefnda og það hefur mjög skýrt komið fram í máli meirihluta á hvers forræði þetta er og fræðslunefnd fer það tvímælalaust með forystu hlutverk í þessu forræði fyrir þessum skóla. Mér finnst bara mjög eðlilegt að þessari deiliskipulagi sé að vísa til kynningar í fræðslunefnd. Takk fyrir. Sigrún, gjörðu svo vel. Ég var ekki búin að velta mig. Jú, en það var í öðru mál. Herðu, þá kannski bara rétt að ég gefi sjálfur mér orðið varðandi þetta mál. Nú, varðandi Helgavíkurskólann og deiliskipulagsbreytinguna, þegar að þessi ágæta hönnunarkynning fór fram í fræðslunefnd að þá var farið yfir það að útfærslan kallaði á deiliskipulagsbreytingu. Þannig að það er búið að fjalla þetta í fræðslunefnd og að það væri þörf á deiliskipulagsbreytingu til þess að koma skólanum fyrir á lóðinni með þeim hætti sem að var verið að gera
er gert í þessari tillögu sem liggur fyrir og þess vegna þyrfti málið að fara jafnframt til afgreiðslu í skipulagsnefnd til þess að fá þessa deiliskipulagsbreytingu samþykkta og auglýsta og það væri gengið út frá því í þessari kynningu eða þessari tillögu sem var verið að kynna í fræðslunefnd og þannig að það var útgangspunkturinn að deiliskipulagstillagan yrði að veruleika. Þannig að það er búið að fjalla um þetta í fræðslunefnd að þetta verði unnið með þessum hætti. Að deiliskipulagsbreytingin verði að veruleika til þess að þetta komist fyrir með þessum hætti. Bryndís Gjósvar. Já, forseti, þetta kom nú reyndar ágætlega fram í máli þínu. Deiliskipulagstillagan sem að hérna er verið að fjalla það kom fram í skipulagsnefnd og var samþykkt í auglýsingu, kemur að beiðni fræðslusviðs og þeirra sem hafa með þessa byggingu að gera og ég ljósi þeirra hönnunar sem hefur átt sér stað. En þetta er að einhverju leyti líka bílastæðamálin eru til dæmis komið til vegna þess að það er búið að velta þessu fyrir sér, hvar því verður best fyrir komið, hvernig er best að umferðarskipulagi í kringum þessa lóð og þá er hægt að bæta því við að það var rætt líka sérstaklega hvort að það verður rétt að hafa innstefnugötu þarna austan megin lóðarinnar og að bílastæðin væru aðeins skáskotin í stað þess að þau væru að bakka beint út. En að öðru leyti snýst þetta það að gera einn stóran byggingarheit í stað þess að vera með 2 minni. Og þetta að mörgu leyti líka bara reynslan okkar. Við þekkjum það þegar skólar eða hverfi að byggjast upp að skólinn er stór og það kallar á færanlega kennslustofur. Og það er bara viðurkennt í þessum fræðum. Að þegar svona hverfið er sem staðist að það þarf á færanlegum kennslustofum að halda því svo minnkar skólinn yfirleitt aftur því að hverfið eldist. Og í staðinn fyrir að vera eins og í upphaflegu skipulagi með svona einhvern ákveðin fastmótaðan ramma á lóðinni, þá byggingarreiturinn stækkar svo að það sé hægt að hanna betur skólamannvirkið og lóðina inn í þetta fyrirkomulag og aðlaga þetta betur á lóðinni. Þannig að ég lít nú svo á að þarna séu minniháttar skipulagsbreytingu að ræða sem að fyrst og fremst sé kannski til þess fólkin að bæta kannski það umhverfi og auðvelda hönnuðum að aðlaga þessa starfsemi að lóðinni. Og þessu viðbættu þá eru líka þarna bílastæði vestanmegin lóðarinnar. Þá að bætast við þarna bílastæði sem að í upphaflegu tillögunni þar var plássu að hluta til teikna eins og einhvers konar torg. En þegar þetta skoðað betur þá landhallinn þarna náttúrulega með þeim hætti að það nánast í ómögulegt að hanna það og nýta það með einhverjum öðrum hætti. Þannig að ég held að það sé ekki þörf á að fjalla sérstaklega um þetta í fræðslunefnd að þetta kemur í rauninni að ósk þeirra sem eru að vinna með þessa hönnun. Að því sögðu varðandi stærð lóðarinnar þá þetta sjónarmið sem kom fram frá fulltrúa Samfylkingarinnar í fræðslunefnd og ég verð að viðurkenna það að ég engin sérfræðingur í því heldur en bendi þó á að mörgu leyti þetta einstakt umhverfi sem að Helgafells-skóli í. Þarna stutt í felli beint fyrir aftan og svo niður að Varmáni mikið af opnum grænum svæðum og Sauðholt líka og það gert ráð fyrir svona ákveðnum grænum ástæðna í gegnum hverfið, í gegnum þessa skólalóð. Þannig að ég held að það séu mörg og mikil tækifæri til að nýta þessa staðsetningu og nýta það umhverfi sem óháð því hvort það sé beint skólalóðin sem það til umfjöllunar. Hvað það varðar stærð hverfisins og fjölda íbúða að þá byggist þetta allt auðvitað á því hversu hratt hverfi byggist upp. Ef að hverfi myndi byggjast upp allt 1, 2 og 10 eins og að gerast núna með auga, notabene, bara með auga þar sem verið að byggja fjölbýli. Það að byggjast alveg gríðarlega hratt upp. Ef að hverfið allt með öllum áfengum sem við erum ekki einu sinni búin að klára skipulagið á, myndi byggjast allt upp núna bara á næstu 5 árum, þá ég alveg viss að þessi skóli myndi springa. En ég held bara að sé enga líkur á því að hverfið muni allt með öllum sínum áfengum byggjast upp á næstu 5 árum. Það tekur eitthvað aðeins lengri tíma. Og þá alltaf þetta að leggja mat á það hvað skólinn ber margar íbúðir í hverfinu og
Reykjavíkurborg hefur tekið saman flesta sína skóla, svona skólar í tölum. Og það mjög áhugavert að sjá það hvað eru margar íbúðir bak við skóla. Því þau eru með skilgreind skólahverfi. Og ég bara tek dæmi Austurbæjarskóli. Ég veit að þetta kann að vera absúrt dæmi í miðbænum, ég átta mig alveg á því. En þar eru heildarfjöldi íbúa 8.000 á bak við skóla. Þeir eru reyndar ekki með svona sambærilegar íbúðir. Nei, fyrirgefðu, íbúðir eru 4.350. Íbúðir í Norðlingarholti eru 414, en þeir eru líka bara með árið 2010 undir, sko. Í Árbæjarskóla eru 1.500 íbúðir. Og við getum kannski verið að horfa og við erum ekkert ósvipuð að einhverju leyti Árbænum, að þar er ákveðin kjarni sem er mjög þéttur í fjölbýlum og svo koma svona meira sérbýlum að í kring og þar eru 1.500 íbúðir á bakvið. Þannig að, og ég hef heyrt í fleygt hjá fulltrúum eða sérfræðingur sem hafa verið að vinna við hjá Reykjavíkurborg að það sé ekkert óeðlilegt að horfa á einmitt þetta með 1.500 íbúðirnar. Við höfum oft horft á þetta með 1.000, rétt rúmlega 1.000 og rammaskipulag Blikastaðalandsins til dæmis tekur mið af því að þegar komið 1.000 íbúðir þá þurfum við reyna skólabyggingu og frá grunnskóla, eða fyrsta bekk í grunnskóla upp í 10. bekk. En svo er þetta sem ég var að nefna þetta áðan að það kannski þurfa ekkert allir skólar að vera akkurat svoleiðis. Það má alveg sjá fyrir sér minni skóla eins og við erum til dæmis með Krikaskóla og aðra skóla sem taki við. Þannig að ég held að það sé fullt af tækifærum í þessari stöðu og ég óttast það ekki að við séum að gera þessar breytingar á skipulagi og þessi skóli verði á einhverjum tímapunkti mögulega stærri heldur en gert ráð fyrir í þarfagreiningunni nákvæmlega einhverju 600 nemendur en hann mun örugglega taka einhverjum breytingum eftir því sem að hverfi byggist upp og þroskast og þróast. Ólafur Ingi Gjörsvöld. Ég þakka fyrir þessar útskýringar, ég segi ekki útskýringar, þetta útskýringar. En þegar að ef við að fara með svona tölur, það er náttúrulega, sem ég nefndi hér Austurbæjarskólann áðan, dæmi, hún reyndar tók það fram að það var ekki gott dæmi, með allar Airbnb íbúðurnar í því hverfi. Það er fleiri sem kemur til og þetta er mismunandi eftir hverfi. Ég veit að sumir segja að þróun á milli bæði bæjarfélaga og bæjarhverfa sé mjög mismunandi og það er ein regla í því. Talan sem ég notaði bara tala sem ég hef bara lesið hér í skýrslu sem við erum að vinna með. Ég var ekkert svo sem að nota neina aðra tölu sem viðmið. Það var sagt hér áðan að þessi skipulagstillaga væri að frumkvæði fræðslunefndar og skipulagsnefnd hefði unnið hana og er að setja hann í auglýsingaferli. En hins vegar hefur aldrei verið fjallað skipulagstillöguna per se í fræðslunefnd. Það er að segja nefndinni sem bað ef ég skil þetta rétt. Og hvað er þá bara að því að leyfir bara að fara til fræðslunefndar? Við höfum töluðum hér áðan að það væri reyna að hafa hlutina svolítið svona upplýsta og það er ekki endilega verið að tala um það að það sé verið að gera einhverja stóra breytingar. Það er bara verið að tala um það að halda bara fólki upplýstu. Það er ekki allir. Hvað fyrir ekki? Hún er reyndar að auglýst þessi til. Hún er auglýst, já, en hún er ekki kynnt neitt sérstaklega og ég sé ekkert athugavert við það. Mér finnst það mér finnst það vera dálítið þrjóska og bara þvermóðska að leyfa þessari tillögu ekki bara að vera kynnt í fræðslunefnd, nefndinni sem hefur umsjón með þessu. Bara algjörlega óskiljart þessi þvermóðska. Ekki heyrt nokkuð mótmæla því? Kannski Bryndís gjör svo vel fyrst en svo ætla ég að tjá mig. Já, forseti, við samþykktum þetta í auglýsingu þarna í skipulagsnefnd og ég veit að bara svo fólk átti sig á því að það taka skipulagsferli alltaf mjög langan tíma og eins og við vitum að þá er þetta mjög brýnt verkefni og brýnt að það tefji. Þannig að ég myndi nú leggja til að bæjarstjórn staðfesti þessa fundagerð skipulagsnefndar þannig að það hægt sé að auglýsa tillöguna. En ég sé þá ekki því til fyrirstöðu að hún sé kynnt fræðslunefnd, en ég ætla bara að ítreka það að ég frá fræðslunefndinni heldur þeim sem eru að fjalla og eru að hanna skólan sem slíkan.
En hvort að fagnefndin sem slík hafi fjallað tillöguna, ég ímynda mér þetta séu frekar þeir sérfræðingar, þar að segja arkitektarnir og hönnuðirnir okkar og svo starfsfólki hérna á sviðunum sem hafi lagt fram þessa tillögu eða óska eftir því að hún yrði unnin. En formaður fræðslunefndar getur þá eitthvað tjá sig það, en ég myndi leggja til að við staðfestum fundargerðina einhvað síður þannig að þetta geti farið í sinn feril og það, ég meina, ef að fræðslunefnd hefur einhverja athugasemdir eða bara vill kynna sér tillöguna þá sjálfsagt að nýta auglýsingatímann í það. Já, gefa sjálfum mér orðið. Í fræðslunefnd þá var kallað eftir í því að það yrði gerð breyting á deiliskipulaginu sem að bæði væri þörf á að gera vegna staðsetningar byggingarinnar á lóðinni annars vegar og hins vegar þannig að það væri klárt að það væri rými til þess að koma fyrir þeim lausu kennslustofum sem að forsögnin gerði ráð fyrir að ætti að rúmast innan lóðarinnar. Þannig að strax í forsögninni var kallað eftir því að það yrði gerð deiliskipulagsbreyting og kveðið á að það ætti að gera deiliskipulagsbreytingu sem að leiddi til þess að þetta yrði til staðar og ég gekk alltaf út frá því sem gefnu að fræðslunefnd myndi rýna það og ganga eftir því að deiliskipulagsbreytingin myndi vera nægjanleg til þess að þetta gengi eftir þannig að því sé til haga haldið. Þannig að ég leit svo á að það væri bara eitthvað sem að væri orðin hlutur og ef að fræðslunefnd væri ekki sátt við það sem að deiliskipulagsbreytingu sem væri verið að gera, þá myndi fræðslunefnd kalla eftir í að það yrði gerð frekari breyting á deiliskipulaginu til þess að þessar þarfir yrðu uppfylltar. Það var alltaf minn útgangspunktur í þessu máli að við myndum ekki láta staðan numið í fræðslunefnd ef að við teldum að deiliskipulagsbreytingin væri ekki fullnægjandi og til þess að geta gert það þá yrðum við að skoða þá tillögu eða niðurstöðu deiliskipulagsins. Þannig að sjálfsögðu það bara hluti af því að þegar að hönnunin væri lengra komin þá kæmi það til fræðslunefndar. Það bara hluti af þessari rýnivinnu sem á sér stað í fræðslunefndinni. Ólafur Ingi, gjör svo vel. Örstuð, allir orðnir frekar lúnir já ég ætla að biðja Bryndísi Haraldsdóttur afsökunar ef ég hef missýrt hjá henni, ég fannst hún hafa sagt þetta að þetta hefði komið frá fræðslunefndinni. Auðvitað skil ég þó vel að þetta kemur sem sagt innan með þessu batteríi sem heldur út kannski bara aðeins útskýra ég er ekkert að grípa þetta raunverulega bara að finna þetta upp hjá sjálfum mér að þetta sé þörf á þetta fari til kynningar inn í fræðslunefnd. Heldur bara það þannig að fulltrúi okkar í fræðslunefndinni hann var furðað sig á því að þetta skyldi ekki vera sent inn í fræðslunefnd til kynningar. Þannig að það er svona beint tilkomi frá okkar fulltrúa að fá þetta þar inn. Ég er raunverulega bara alveg sammála honum og þess vegna er ég að koma með þessa tillögu. Kerfið að fara af stað hérna kannski bara ef við gerum hlé þannig að ef að kerfið fer í gangi við hefjum þá fund að nýju. Það er þá áfram umræða skipulagsnefndar fundargerðina. Sigrún, gjör svo vel. Já, ágæti forseti, mér langar bara að benda á að mál númer 8, Helgafellsskóli breyting á deiliskipulagi, það var ástæðan hérna fyrir umræðinu áðan og fulltrúi íbúðarhreyfingarinnar í nefndinni gerði athugasemd við það að verið væri að breyta deiliskipulagi án þess að fyrir lægju gögn þau mannverki sem þarna voru skipulag. En ég var að hugsa að vinda mér í næsta mál. Gjörðu svo vel. Það var hugmyndin. Það mál númer 12. Tengivirki Landsnets á Sandskeiði, óskum gerð deiliskipulags. Mér langar að gera athugasemd við eins og ég hef oft gert áður, en það engin uppdráttur með
þessu erindi. Og ég skil eiginlega ekki hvernig á því stendur að hægt að taka almennt einhverja ákvarðanir þetta án þess að það liggi fyrir. Það hlýtur að vera bara mjög mikilvægt að uppdráttur að tengivirki Landsnets þarna upp á þessu svæði liggi fyrir þegar að verið að afgreiða og ákveða hvort að eigi að leyfa aðilum að deiliskipuleggja. Bryndís, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég þakka bæjarfulltrúa Sigrún Pálsdóttur að vekja athygli á þessu máli. Bjarki kom nú aðeins inn á þetta hérna áðan. En það hefði örugglega verið hægt að setja svona til upplýsinga aðallega þá fyrir aðra kjörna fulltrúa og fyrir íbúa, einhvern uppdrátt yfirlit yfir þetta. En við skulum halda því til haga á þennan fund mættu 3 sérfræðingar frá Landsneti, eða fulltrúar starfsmenn Landsnet annars vegar og svo fulltrúi frá, ég held að það hefur verið verkfræðistofan Efla sem að vinna fyrir Landsnet ásamt Hrafnkeli Proppi sem svæðisskipulagsstjóri. Þetta mjög stórt og umfangsmikið mál og við fengum mjög góða kynningu á þessu máli. Það var, ég held að við höfum örugglega rætt að gögnin glærurnar sem voru lagðar fram myndu fara hérna undir fundargerðina, ég sé að það ekki, þannig ég ætla bara að koma þeim ábendingum áleiðis til skipulagsstjóra og biðja hann að senda þær á ykkur. Þetta var bara mjög góð og yfirferð yfir þetta. En út af því að þú nefnir nú svona uppdrátt, ég ímynda mér nú að flestir viti cirka hvar Sandskeið en það nú eitt af því sem við gerðum samt miklu athugasemd við var að það væri við nota orðið Sandskeið þarna. Því þetta auðvitað ekki alveg á Sandskeiði. En þetta tengivirki sem sagt merkt inn á aðalskipulagsuppdrátt Mosfellsbæjar og hægt að sjá þar. Og þetta olli svona svolítum titring þegar svæðisskipulagið var samþykkt að það hafði ljáðst að merkja þetta inn því þar þetta merkt sem sagt iðnaðarsvæði eða með gráa litnum. Vegna þess að samkvæmt nýju vatnsverndarsvæði þá þetta á grannsvæði vatnsverndar held ég örugglega fyrir Fossvallaklif sem sem maður búin að vera aðeins svo lengi í vinnunni, hvað kallar maður þetta, brunnsvæði, vatnsból, vatnsból, það sem sagt ekki í notkun. Og það urðu uppi mikla vangaveltur hvort að þetta mannvirki gæti þá verið þarna. Þeir komu og skýrðu svona fyrir okkur betur út af hvað þetta gengur og það liggur fyrir núna álit frá 2 lögfræðingum sem meta það sem svo að þetta þurfi ekki breytingar á svæðisskipulagi við. Það var sem sagt fyrsta hugmyndin. Þannig að ég bara hvet fólk til að skoða þau gögn, ég skal sjá til þess að skipulagsfulltrúinn sendi ykkur það og svo ítreka ég það að við erum að heimila að hafin verði vinna við deiliskipulag. Fyrsta skrefið í því svokölluð lýsing á deiliskipulaginu. Þannig að það kemur inn, lýsing á verkefnu og verður þá til umfjöllunar í svæðisskipulagsnefnd, kemur aftur hérna inn í bæjarstjórn. Kjölfarið af því myndum við væntanlega heimila að leggja fram deiliskipulagsuppdrátt ef ekkert kemur fram í þessari lýsingu sem að við teljum að geri það að verkum að þetta sé ómögulegt. Áður en eða samhliða slíku deiliskipulagi þá myndi liggja fyrir áhættumat. Og það í samræmi við annað mál sem að einmitt Bjarki kom líka inn á áðan varðandi skipulag á Víkingabænum okkar, deiliskipulag, hvað það nú, Langihryggur, deiliskipulag, mál númer 7, að þar erum við óska eftir áhættumatinu og þá að heilbrigðiseftirlitið yfirfarið áhættumati og deiliskipulagstillöguna. Og það mun vera í þessu tilfelli að við munum ekki setja deiliskipulagsauglýsingu í loftið öðru sinna fyrirliggi áhættumat og að heilbrigðiseftirlitið hafi yfirfarið það áhættumat. Og metið sem svo að þeir myndu semst veita starfsleyfið. Áhættumat í rauninni skilyrði fyrir starfsleyfi
en okkur finnst skynsamlegt og á ráðgjöf frá svæðisskipulagsstjóra og svæðisskipulagsnefnd að áhættumat liggi þá fyrir þegar unnið deiliskipulag. Þannig að það sem sagt fullt af gögnum og þetta var ítarleg umfjöllun í nefndinni og við ákveðum að hafa líka svæðisskipulagsstjóra okkur til halds og traust á þessari kynningu því hann hefur sett sig mikið inn í þetta mál og haldið í rauninu utan það. Og svo bara bæti ég við að þetta mál mun væntanlega koma hér til umfjöllunar í nokkrum þrepum því nú þetta ferli rétt að hefjast. Sigrún Gjörsvel. Já, ágæti forseti, ég var búin að heyra af þessari kynningu, en hvað sem því líður, það sem að skiptir mestu máli að fólk fái svigrúm til þess að undirbúa fundinn og mynda sér skoðun. Við vorum að tala þau vinnubrögð áðan að það væri rétt að kjörnir fulltrúar sendu inn sínar tillögur fyrirfram, þannig að allir getur lesið þær og mynda sér skoðun og það eru náttúrulega bara sjálfsögð vinnubrögð og eins það með svona mál. Ég veit að þetta stórt mál vegna þess að þetta olli á sínum tíma miklum deilum og ég veit til dæmis að heilbrigðiseftirlitið setti sig á móti þessum línulögnum eða einhverjum línulögnum í tengslum við Suðvesturlínu, ég veit ekki hvort að þetta liður í því eða það, en allavega línulagnir á vatnsverndarsvæðum eru ekki vinsælar og það var þess vegna sem að heilbrigðiseftirlitið setti sig á móti því. En allavega maður þarf að hafa þessar upplýsingar þannig að maður getur undirbúið fundi. Bryndís Gjörsvel. Já, forseti, ég tek undir það og segi þar alveg fyrir ykkur hér sem að ekki eigi sæti í skipulagsnefnd, þá hefur verið betra að hafa þessu gögn. En ég vil aftur á móti ítreka það að fulltrúar í skipulagsnefnd hafðu átt að hafa góða vitneskju að þá geta lagt fram fyrirspurnir ef þeir töldu sig ekki þekkja nægilega vel til málsins vegna þess að fundinum á fyrri, fund nr. 422 sem haldinn var 18. október, þá var þetta sama mál á dagskrá, þar að segja þessi beiðni, og þá bókum við að við óskuðum eftir því að fá þessa fulltrúa á okkar fund til að kynna okkur máli betur. Þannig að ég held að allir fulltrúar í skipulagsnefnd hafi átt að hafa góða yfirsýn yfir þetta mál hvað máli fjallaði og við óskuðum eftir því að fá þessa aðila til okkur til að setja okkur ennþá betur inn í það. Fleiri sem að óska eftir að ræða fundagerðina. Það liggur hér fyrir ein munnleg tillaga. Er hún komin skriflega? Sem að gengur út á að deiliskipulagstillagan fari til vegna Helgafellsskóla fari til fræðslunar til kynningar. Ég reyndar lít svo á og eins og ég held ég hafi sagt áðan að hún verður tekin fyrir og rýnd í fræðslunefnd. Það liggur þegar fyrir að við munum fara yfir það. Það er hluti af því sem að við ræddum á síðasta fundi að við vildum sjá hvernig hlutunum verði komið fyrir þannig að hönnunin yrði með þeim hætti. En ég sé ekki til fyrirstöðu að henni sé jafnframt vísað okkur til kynningar en hún er á dagskrá hjá fræðslunefnd til þess að skoða eða það er að segja útfærsla hönnuðuna hvernig það ætla að koma lausu kennslustofum fyrir og þar með deiliskipulagstillagan sem slík. En það er hér tillaga að þetta verið borið upp þeir sem samþykja gjör svo ekki að merki. Hvað er samþykja? Vísa þessu til kynningar til fræðslunefndar. Það verður samt að staðfesta það ekki fórseti? Jú, svo kemur það á eftir. Takk fyrir, það er samþykkt með 9 atkvæðum.
þá ber ég fundargerð skipulagsnefndar upp til staðfestingar. Þeir sem staðfesta kjósa að gefa merki. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá erum við lokið við fundargerði til staðfestingar og erum komin að fundargerðin til kynningar. Það er fyrst fundargerð frá 295. Afgreiðslufundi byggingafulltrúa sem haldinn var 27. október. Orðið er laust tillöguna, fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðan lokið og fundargerðin lögð fram. Það er fundargerð 10. afgreiðslufundar skipulagsfulltrúa sem haldinn var 27. október. Orðið er laust þá fundargerð. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðan lokið og fundargerðin lögð fram. Því næst fundargerð 11. afgreiðslufundar skipulagsfulltrúa sem haldinn var 31. október. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðan lokið og fundargerðin lögð fram. Næst er það fundargerð 840. og 3. fundar stjórnarsambands íslenskra sveitafélaga. Orðið er laust þá fundargerð. Allir væntanlega búin að lesa hana alveg í þaula. Enda er hún ekki nema einhverjar 7-8 síður. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Þá erum við komin að svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Það er fundargerð 69. fundar sem haldinn var 16. september. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. 70. fundur svæðisskipulagsnefndarinnar var haldinn 21. október. Orðið er laust þá fundargerð. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Þá er það fundargerð stjórnar SSH. Það var 435. fundur og fundurinn fór fram 24. október. Orðið er laust þá fundargerð. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Þá er það fundurinn þar á undan sem var 434. fundur haldinn 10. október. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Þá erum við komin að slökkviliðinu. Það er stjórn þess sem hélt sinn 157. stjórnarfund þann 28. október. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Og að síðustu er það fundargerð 253. fundar stjórnar Strætó sem haldinn var 21. október. Orðið er laust fundargerðina. Ef enginn kveður sér hljóðs þá er umræðin lokið og fundargerðin lögð fram. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Ég þakka fundarsettun og segi fundi slitið.